Hurian itu hata ador mulai parminggota perjulu pabotohon nami tu hita ia napatu behon kor sian dos nirohan yak kaparhalado di minggu tasadarion ima ina kamis dohot ama huria ima napatu beho korak kamang inangate mulai ate mak atong tapasonang ma asa bongot tita tupar minggota sadarion tapuji madebata marede mahita sian bukwede 350 sada ayat sada dohot tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus, namonangido si parulosod dohot akaulos na saksak. Jala dang sesaukku goarna sian pustaha hanguluan. Jala parhatopotokku do goarna di jolo ni damang. Dohok di jolo nyaka suru-suruanna. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan yakanamate dohot akanamangulu. Hodo na punahami. Manang mangulu manang mate pehami, nak pemerdalak kami di rura linggoman ni hamatean, daku habiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami, dang tartiop hamatean manang tanoma behami, ay hodo Tuhan nami, naung humoko pami, jalahona punahami, rohami nuaing tuho mangido, sahat tuho matod dinami dohot daging nami, asa di ho hami manang namangulu manang namate pe, say tiok matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokok mi, asa sata mi Tuhan ngoluan nasora sudai. Amin. Mari dimaita. Sungguh hasrat
Tangi hok kamu ma pati ni debata di minggu sadarion. Ima na tersurat di konfesi HKBP Biddu 15 Parningotan di Namoding. Taha porsiai jala taha tidak kodo. Hamateani ima ujung ningolu ni jolma di Portibion. Maradia maibana siasat do ulaonna. Adong haluau dia kena porsea pabua Yesus Kristus nang heheido panguluho jolmai sian namate. Ibana do Tuhan ni namangolu do namate. Martua do namate di bagasat Tuhani nasatia rodi ujungna. Di patu pahuriaido parningota dia kana moding. Laho padungohon haporsiota marningon ajalta sadiri. Huhut pahoton. Padohoton pakirimod di hamonangan ni Kristus. Manaluhon hamatean. Songoni nang pakirimod di Banua Gijang. Sabulo ni todita. Doho di hadodomu ni naporsiai. Doho Tuhan debata. Sahat tunaro Yesus Kristus padua halihon. Ido sahat na atong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Saya paru gugoi mahami mangulahon nahobar tupatik mi marid de mahita. Tatopote madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolo martangi yang tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asa muba roha doho pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si Pangulo hami. Amen.
Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Humokopita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahet debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasa ngapom ma di debata na digijang. Amin. Mari di mahita. Tani debata turpo epistel di minggu sadarion tarsuran di Jesaya 45 ayat 10 pitu rodi 20 tolu marsori-sori mahita majahasa songonom mahata ni Jehovah ay idama au mamano palangit na baru dohot tano na baru jaladang be ingoton akana parjoloi manang tarsunggul turoha ikon malas ni roha mahamu jala marulok-ulok rodi saleleng-leleng na ana panopa akai ay idama au manopa Jerusalem bahen paulok-ulokon jala bangso isinai bahen las ni roha au sadiri pe marulok-ulok do mida Jerusalem jala marlas ni roha au mida bangsokku jaladang betar begedi si suara partangison manang suara anggu-anggu. Manang bukan nasogok ari-arina. Ay doli-doli pe na marumur 100 tahun lao mate. Jala pardosa si 100 tahun bonahura. Jala paulion nasida maakabagas laos inganan nasida. Sonon nasida mahawanggur jala panganon nasida parbuena. Daktagamon loja somarniula nasida manang manubuhon anak asa tilahahonon na tibu ay pinopar ni na pinasupaso ni Jehovah do nasida rodi tubu nasidai ido sahat na martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Mari di mahita. Tuhan baik, tanah
Tahatidak ko mahaporsiyaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsyawn di sa dok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na so hatudosan na tumapalangi dohotano. Au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhan si Maria na gabi-gabi siya tod di parbadia at dorang so habubuan. Ido tuhanta na tumaon na bernit di panguman ni Silatus. Na tuat tu bertoru dung di tanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargugo na sohatu dosani. Di sima ibai na pai mamulak sugot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsia di tod di parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohok dihasan ni dosa. Dohok dihatai na maddo. Mulak mangulu sugot daging ni halak nang mate. Dohok dihanguluan nasora suda. Amin. Kur ina Kamis.
Salam. Tikting HKBP Serang Resort Serang Minggu tanggal 26 November 2023 naso hujaha hami sia juloon tajahama di rohat tabi napar julo guarni minggu ujung tahun parhuriaun parningotan niak kanamoding topik unang lupa roham di Jahuba. Napa duahon minggu ujung tahun parhuriaun parningotan niak kanamoding di minggu sadarion tanggal 26 November 2023 ima minggu ujung tahun parhuriaun huhut parningotan niak kanamoding laos di jahahod do akka guar-guar niruas naung jumolo monding mamukka minggu tanggal 21 November 2022 sahat rodi minggu tanggal 26 November 2023 patupau maanon acara duksipul tiktingon namangihut mutasi pendeta resort hobar tu surat ketetapan epurus HKBP amatta pendeta Benny Bonaniaik Siagian SSI Teol pendeta HKBP Resort Serang dimutasi gabe pendeta HKBP Resort Surabaya Distrik 10 Indonesia bagian timur jala amatta pendeta Erwin Marbun STH Sian HKBP Resort Ebenezer Kanal Timur Distrik Walu DKI Jakarta gabe pendeta HKBP Resort Serang domu tu ulau ni pinabotohomma naparjulu di hari Minggu tanggal 26 November 2023 patupaun ni huriat tama acara paborhaton amata pendeta Bonaniaik Siagian hobartusi papungupiliat dohita marhite amplop dalatta lao maka mulatehon pakobasion ni Pardita Resort Salelengon namangihut acara paborhaton dohot mangujakon di patupa duksipul jamita naniuluhon ni Preses HKBP Distrik 21 Banten amatta pendeta J. Hutauruk STH duksipul parmingguon udutat tama acara ramah tama bisa sambut paborhaton Pardita Resort dohot mangujakon Pardita Resort naib baru nama ringanan di lantai sada ni gerejaon akan dohot tus ulau ni ima parhalado dohot keluarga HKBP Serang HKBP Maranata dohot HKBP Cikande dohot parhalado naung pingsiun utusan ni ruas sian gadup sektor sian HKBP Serang Maranata dohot Cikande utusan kategorial ama, parupuan, lansia, NHKBP, remaja, dohot guru, sekolah minggu. Sian HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Utusan punguan-punguan HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Saya dipatulis tuhatama akka ulaon pakkobasion ni Huriana. Napalimahon mutasi uluan ni Huria HKBP Maranata Cilegon. Hobartu surat ketetapan epurus HKBP amatta pendeta Hotman TM Marbun MSI uluan ni Huria HKBP Maranata Cilegon Resort Serang dimutasi gabe pendeta fungsional di HKBP Resort Jatiwaringin Distrik Walu DKI Jakarta. Jalainata pendeta Sonni Lasma Boru Sinaga STH Sian HKBP Resort Jatiwaringin Distrik Walu DKI Jakarta gabe uluan Nuhuria HKBP Maranata Cilegon Resort Serang Distrik 21 Banten ulaun bisa sabut di Minggu tanggal 3 Desember 2023 di HKBP Maranata Cilegon Resort Serang pukul 2 WIB di lantai 2 Garijaun. Nomor 7
pakobasion learning calon situa par guru malua pertanyaan sektor dohot PA PHD kategorial alanunga masuk hita tu minggu ujung tahun perhuriaun laos mangarade tu minggu apen dohot pesta-pesta Natal domutusi pinabotohom ma akka pakobasion ni huriatta tu pakobasion tu learning calon situa par guru malua pertanyaan sektor dohot PA PHD kategorial remaja NHKBP perempuan ama dohot lansia mamuka minggon masohot ma di bagasan tahun 2020 tuluon jala pukaon ni huriata mamuse di bulan Februari 2024 naro ruas na tambah mamuka minggu won masuk ruas ni huriama keluarga Andri Susanto Silain inatai Tansui Boru Manurung Pindasian HKBP Aik Tiko Resort Aik Kanopan Distrik 10 Tolu Asahan Labuan Batu alamat sektor Pitu Pandeglang Selatan di pasu-pasu tuhatama Parsora Dohot Nasida di tonga-tonga ni Huriana Moloro Nasida asa jongjong ma di nganana mau lihat ya mah namangihut panitia Natal HKBP Reso Serang tahun 2020 tolu tajahama di tikting nongadong dihita di pertoding ni parmingguon saresot dumu tu pakobasion ni pesta-pesta Natal di Huriata HKBP Resort Serang ala tongon adong di patupa topet di hari Minggu alani pinabotohom matuhita nasa resoton mamuka minggu tanggal 3 Desember 2020 tolu masohot ma parmingguon ima parmingguon Botari HKBP Maranata Silegon pukul 10 pitu Botari HKBP Serang pukul Natal 2020 tolu minggon masuhata ma minggu apen songoni pangaradion tadi pesta Natal naing patupaon ni panitia Natal saresot ma dekorasi Natal pinangido ma tu panitia dohot sude calo situa dohot utusan ni seksi kategorial asaro laho maddohoti ulauni hari Senin sahat hari Rabu tanggal 27 sahat tu tanggal 20 sia November 2020 di Garejon F Natal Parhalado HKBP Seresot Dohot GKPS Serang tahun 2020 tolu. Di hari Jumat tanggal 1 Desember 2020 tolu pamuhai ni Natal patupaon ni Huriat Tado perayaan Natal ni Parhalado HKBP Saresot Serang HKBP Serang HKBP Maranata Cilegon dot HKBP Cikande Songoni Parhalado GKPS Serang G Natal Seksi Sekolah Minggu HKBP Serang Sada Borngin Parjulu di hari Sabtu tanggal 2 Desember 2020 tolu di Patupado perayaan Natal Seksi Sekolah Minggu Borngin Parjulu masuk pukul 10 WIB di lantai 2 Garejon na paduahon Borngin paduahon di hari Minggu tanggal 3 Desember 2020 tolu di Patupado perayaan Natal Seksi Sekolah Minggu Borngin paduahon masuk pukul 10 WIB di lantai 2 ni Garejon na pasappulimahon inganan parmingguan Sekolah Minggu Pak Ciruas di babakit Huriata do tim 10 sian tonga-tonga ni Parhalado lahu paradehon manang manuhor bagas inganan parmingguan Sekolah Minggu manang pak di wilayah Ciruas marhition pinangido maharadion ni Suderuas di ganup sektor asa Parsidohot Patuluson Ulauni jala ganup Parhalado sektor patupahon sosialisasi huhut
mamakulingi ruas ni huria asa parsidohot patulus sonuloni jala anggota tim ima tajahama na adong di tiktikta. Rincian parhepengon bui mata jahabi di tikting nasahat tuhita pangulan nagok dohot parhalado HKBP Serang Resort Serang pasahaton selamat ulang tahun turuas nihuria nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di bagas mingguon semoga panjang umur Tuhan Yesus mamasumasu songoni matik-tik pakubasiot dohot parhepengon di bagasan mingguon sai di pasu-pasu tuhat tamai bahen sangap di guarna jala makoronuli dohot las neroha di huriana. Amin. Kur ama huria.
Nuaing masuk mahita tu acara perningotan diakka nang moding. Amang, inang, masuk mahita tu acara parningotan di aka naung moding. Marede mahita. Huriani tu hatta nahina holongan. Dinaung sahat hita nuaing tu minggu ujung tahun parhuriaon sadarion. Tamado ingotota akadongata nahita hoholongi naung marujung ngolu. Jala maradian siat aka ulauna dihasianganon. Tatangi homma goarna sida aka naung jumoloi. Mamuka sian Minggu 20 November 2022 sahatu minggu sadarion 26 November 2023 Naparjolo Agustina Royani Boru Sihotang Danak Boru Modding 20 November 2022 Umur 5 tahun 3 bulan Sian keluarga Amang B Sihotang Inang Borusinaga Alamat Perum Banjaragung Sektor 10 Tolu Pakuatan di penguburan di Sayar Serang. Napa duahon Masna Boru Panjaitan Sahala Ina Modding 10 Desember 2022 tutup umur 70 tahun. Nama kabaluhon Payaman Simanjuntak alamat Perum Korem Cilaku Blok G Tolu nomor 20 Sektor Sia Cilaku di pemakaman Sayar Serang. Napa toluhon Aura Putri Tubania Mungkur Sahalak Danak Boru Modding 2 Maret 2020 Tolu tutup umur 5 hari. Sian keluarga bergiat mungkur inangi tiurma borusi tanggang. Sian komplek BPP Blok Betolu nomor 10 Sada Sektor 2 Keramat Watu pemakaman Sayar Serang. Paupaton Baringin Simanjuntak Sahalak Ama Modding tanggal 3 Maret 2020 Tolu tutup umur 51 tahun 10 bulan. Nama kabaluhon Inang Luciana Dameria Borusitorus
Komplek BPP Blok B Sada nomor 22, Sektor 10 Sada, Sankyu, Pemakaman Sayer, Serang. Napalimahon, Kanro Sialagan, Sahala Ama, tutup umur tanggal 20 Sada Maret 2020, tutup umur 34 tahun sia bulan. Nama kabaluhon Lamrosita Hokmawati Borusi Mamora. Alamat Puri Anggrek Blok D 10 nomor 7, Sektor 12, Puri Anggrek, Pemakaman Sayar, Serang. Paonopon Nining Rohani Boru Sibagariang, Sahala Ina, Modding tanggal 22 April 2020, tutup umur 45, Amang WB Tambun, Perum Taman Pesona Sektor Onom Legok, Pemakaman di Sayer. Napapituhon Victor Desman Hasoloan B. Sitorus, Sahala Ama, Modding tanggal 26 Mei 2020, umur 40 tahun 5 bulan. Nama kabaluhon Inang Sam Margareta Boru Simamora. Alamat Komplek Krisan Sektor Sia Cilaku, Pemakaman Sayar, Serang. Pawaluhon Ludin Simamora, Sahala Ama, Modding tanggal 12 Juni 2020, tutup umur 66 tahun sebulan. Sian Sektor 2 Keramat Watu, Pemakaman di HKBP Si Jarogong Sada. Pasiyahon Alexander Ivan Purba, Dakdanak Bawah, Modding tanggal 16 Juli 2020, umur 3 bulan. Sian keluarga Tohap Purba, Inang Imelda Boru Hutasoit, Sian Sektor Sia Cilaku, Pemakaman Sayar, Serang. Pasapuluhon Situa Ramses Panjaitan, Sahalak Ama, Modding tanggal 17 September 2020, tutup umur 50 tahun 6 bulan. Nama kabaluhon Inang Ahid Norma Uli Boru Manurung, Siam Perum Korem Jalan Bougainville nomor 7, Sektor Sia Cilaku, Sayer, Serang, dimakamkan. Jam nomor 10 Sada Albiner Marpaung, Sahalak Ama, Modding tanggal 8 Oktober 2020, tutup umur 60 sada tahun sia bulan. Nama kabaluhon Romaida Borusialoho. Alamat Perum BAP Sada Blok H Opat nomor 6, Sektor 5, Bumi Agung, Pemakaman Sayer, Serang. Napa 12 hon Potas Muller Panjaitan, Sahala Ama, Modding tanggal 26 Oktober 2020, umur 84 tahun sebulan. Nama kabaluhon Inang Ros Mauli Borsi Manjuntak, Perum BAP Sada Blok R4 nomor Sada, Sektor 5, Bumi Agung,
pemakaman Sayer Serang. Jadi pungu masude o ama pitu halak, ina 2 halak, dak danak bawa sahalak, dak dana boru 2 halak, jumlah 12 halak. Di ujung ni ajal nasida, di suarahom matuhita na tading dope di hasianganon. Anggiat na marpakorhoni tuha porsyao ta na mandok. Nunga hupasidung paroloan na denggani. Nunga hupa ujung parlojong aki. Ramot hubaen ha porsyain. Diri nama di jolokku, tupal hati goran silehon ni Tuhan paruhum natigori. Diari sogoti tuau, alai dada holan tuau, tu saluhut na dotahe, aka nama kaholongi hapataran nai. 2 Timoteus 4 ayat 7 1 ayat 8. Porsea dohita, Tuhani do nama johita muse, asa masih paidan di labung ni Tuhata, alani rap jonjong mahita huhut marede mahita. Jima debata ala di parade di hita inganan nasonang na adul umoli jala dumenggan sian nasa na adong di hasianganon inganan na hot rodi saleleng nileleng na hudul mahamu marede mahita. Marede mahita los tapasahak mapeliata sada a dohon sada b. Dohon peliat padua ho. Hallelujah.
Nggak ada, dipicit hidup sendiri dia. Horas meta salutna. Barita nauli di minggu tasadarion. Tongon di ujuk tahun parhuriaon di HKBP. Ima natar surat di buku pangukapon. Bindu 20 sada, air sada, rodiet opat. Tajahama Marsikasurin. Tajahama Marsikasurin songono maridok disi. Dungi huidama banua gijang nem baru. Dotano nem baru. Ainunga salpu banua gijang na parjolo. Dotano na parjoloi. Lautipe dangadombe. Jadi hubege ma suara nagogo sian habang sai namandok. Ondo joro ni di bata di tonga-tonga niak kajolma. Namaringanan ma ibana di tonga-tonga nasida. Jalan nasida ma bangsona. Jalan di bata sadiri saor tu nasida. Adong sada suku-sukun siana tu hita sudi. Tongon diujuk tau parhurianon. Sia tongat-tongatan marminggon ise do na adong geleng na maranakon 10 hala. Siapa yang punya anak 10 di sini? Enggak ada. Yang punya anak 9? Enggak ada juga ya. Yang punya anak 7, tunjuk tangan. Enggak ada juga ya. 1 orang. Masih hidup semuanya, Mang? Hidup. Yang punya anak 6, 5, oh udah jarang ya. 5 ya. Neng dohonokku di son, sia dia do di jalo hamu sudi dak danai. Hah? Dari usaha sendiri? Atau dari perjuangan sendiri? Dari Tuhan ya. Molo sia Tuhan do tajalo, mula mesti tu dewata, ada masalah enggak? Masalah enggak? Molo sude dak danahi tajalo sia Tuhani dungi muse dialap Tuhani muse sudi. Keberatan enggak? Keberatan juga ya. Yeah. Di televisi agak pari do tabereng di peristiwa Palestina, Gaza, kota Gaza, galur Gaza. Sampai nomor 10.000 lebih jolma mate, na dipaksaho na sa mate. Dan mati ala ni sahid. Isi do na keberatan di son. Tuhan itu na keberatan. Manang hala Kristen do malah silum, manang sandok portibion. Kita nggak bisa jawab. Ini saya keberatan. Kalau FPI terlalu kecil lah. Kalau di son 2 dong. Di Vietnam darong FPI. Kamboja dah nak FPI kan, ni dong, FPUP dah bilang tu milik ni sion, sudah diakui negara kan, jadi dong. Jadi on sada singon do dihita, akahita nama golu do be, nakininga ende mulai perjul nakin sokona lungun tapi apa ende ini disengaja oleh pembuat acara supaya sedih-sedih semua.
Sampai mulut tabereng altar tawon tutup langgatan non rata-rata do. Aja hijau ya. Warnanya Muhammadiyah. Iya kan? Puasa nang birong. Puasa lumuk kita nak kini kan, puasa tangis. Ada kesedihan apa ini? Nang salpu do. Tanah na perjului, langit na perjului. Nah dimaksud turpuk di jami tahun, langit do tanah na perjului, ni omah di Portibion Sunari. Ala-ala di beritahon do di bagasan buku pangukapon wahyu. Tentu kita harus percaya. Ini benar nggak besok kejadiannya begini? Ada nggak besok? Hari Portibio pe so adung do di patu pajolma jabu-jabu nem baru kan? Rumah-rumah nasopi nauli tanganna. Jadi dari pasingot turpukon do hita pabuat Tuhan debata sito palag sasaluhut maringanan do ibana di langit do di tanah nem baru dari do turpukon. Asa totop kita jadi tahun. Turpoin. Ngalana kurpe dibatasi nak kiningan kan sudi kan. Maradu hatop ma asa bui kita turun tutoru kan. Nah, marlas ni roha. Baburaton amata pandita bonaniaik na burju jala dadinggan mengula di Huriaun. Ido. Ikut percepat sudi. Tano nem baru dot laut nem baru dari dot turputon ima inganan paradianan ni debata parmianan debata dot inganannya kajolma na porsea jala makirim dahangulun sogod marhite-hite Yesus Kristus tuatai. Jadi tano na lama naung leleng Portibion na go arsak go sahid go parukilan go porang go masih bunuh-bunuhan go masih tipu-tipuan Portibion tanon om mana didokna tano na leleng no langit ngasalpui be molo mayu to turpol ngasalpu be dangarong besogot molo tadok jolo kiamat Portibion ndak mungkin kan ikut top pound di Batamu se Portibio salina lagi do tanah laut ikut pajojorhon muse dak dana sekolah minggu non aduk muse panopan yang baru asing ni nang lilingi molo di langit do tanah yang baru dari saudara bisa hanggu-hanggu arsak hira pangoli manum-manum orwan hira orwan manum pangoli hira nomor pesta malaki ada di sini kerinduan kecintaan terhadap orang yang dikasih dan yang mau diselamatkan oleh Tuhan. Dia di tonga-tonga tadon waing debata marhite huriana. Molo langit do banua gijak do tanah nem barui. Ommat model ni haporsion halak. Neng mano-mano haron Tuhani marhite aka ulaun nabe panindangyon nabe, haporsion nabe, aka ulaun sebelum dipanggil oleh Tuhan. Jadi terus do pangukapon marningon akan nauli nadenggan napi natupani jolma adorang so ro panjowon ni Tuhani tuhita. Tidak ada orang di dunia ini yang tidak pernah bersedih. Tidak ada di dunia ini orang yang tidak pernah menderita atau mengalami kesusahan. Las ICP halak na dia sianganon. Las Presiden P. Soeharto dia pernah mengalami penderitaan sebelum meninggal. Las ICP halak batak di Hasianganon tetap mengalami kesusahan kesulitan menghadapi Portibi na Manglison. Tidak ada orang betul-betul ngeri. Apalagi melalui ratu kita persahiton. Marsahik mata contohnya rumah sakit, masuk jarum gantung, masuk diagnosa dokter, di dok museon, ini sudah stadium 4, hampir 5, hampir lewat ini, ngai tiri-tiri mai. Takutnya orang sebenarnya kepada kematian.
Sadia hebat pe sadia gosto pe jolmon ada masanya. Najolo Mekteson sudah ditumbak ko di mana ke petinju-petinju na hebat. Sonari. Narumbe. Hape Yesus Kristus kita kan di Portibion mana? Mangula kasilona godang dodison namaralo. Tudah hina tindak ko ni Yesus Kristus taringo tunggolu sogun. Lumobi mahala Yahudi. Si boto surat Parise na jojot mengintip-intip di mana. Maka di bulan Yesus mah soal ungkapan. Di mana mah husur dohamu. Soal biru-biru tu tonga-tonga di babiat. Maroha mahamu. Soal dalbati. Jala berbisuk mahamu soal ulu. Hamu do diok na biru-birui. Hita doa ke parhala doa ke panditan hidok biru-biru. Napa son di bata? Disuruh doh hita tu tonga-tonga di babiat. Isi di babiat tonga-tonga di babiat. Molo na parjoloi. Dio Yesus menyuntil Parise si boto surat do halak saduki na jujur mengintip mana nama nalahon nak ulau do pakobasion na mengkritik. Jangan nama persilak di mana ima ke babiati. Akasan hedrin mahati hai. Na kejam-kejami. Mula musa itu huria. Isi do babiat di tengah-tengah ni huria. Ika akan nomor sugoni roha. Tu barita nauli na pinasahat ni na poson di bata. Nama ngaleai na poson di bata. Nama ngarekes na poson di bata. Sommai. Hita ala Kristen HKBP di tengah-tengah 2 tahun. Isi na didok diturpo bebiat. Ima hakka halak naso mangaloas jong-jong bagas jor di bata di tengah-tengah di 2 ti. Nah. HP Jerusalem nem baru di son, Jerusalem baru identik doon. Do pandongan di bata di tengah-tengah riai, ai di tengah-tengah taruh di bata, di tengah-tengah ni Portibion do di bata. Marsaur do tita marite-hite huriana. Di son do kehadir di bata. Omnipresence di mana son. Makanya jujur tahat tindak kon hata porsioning. Tiap minggu wajib doi konfesi pengakuan adalah Kristen. Porsi wata anatan perbeda doa kalian nasi ini. Perjemana. Alani dita salutna. Bagas ni di bata. Inganan di bata, permianan di bata. Omma lalau mangarahok kita. Asa jujut kita. Mangulahon, tona, patik, lomorhan di bata. Marhite-hite, konfesi pengakuata. Di anak. Ton di porbadia, nang di bata. Marhite ka pangulaut tabi. Ada orang so, roh pajawon di bata. Dak tabo to. Sadi hari na roh Tuhani. Menopot tita akan porse. Nakiningan pola marningot pehita. Tuaka keluarga ta nong jumolu marujung. Molo mangihutun ha porsiota. Buasa do ganup tahun taingot di taringoti. Di tengah-tengah ni huria. Ala porsia do huria na HKBP. Pabua di bata, ima di bata nama ate, do nama ngulu di mana? Dak kurang di bata nama ngulu do mate, do mana di bata mate. Di porsia do hita ada kiningan akadong atadong jumolo mondingi ngasahat ibana tu tano nembarui, tu tano nembaru nasubui tu horon di jolma marimite hite hepekna. Alai boy do tatu hor tano nembaru lalu nembarui inganan di batai marhite hite ha porsiota. Do pangulau tak saling dingolut hita. Amal ibadah kita. Pangulau tak. Amang inang. Molo ganok minggu hamrotu gereja dibe kamu durung kan. Dakke disukut tuari 2000, 5000, 10000, 20000 pada 3 hari. Molo 3 hari be karanceng nake adu momen 2 hari, 3 hari sehari. Itu tidak perlu tanya. Nah jelas tabunganmu deh. Asa adong deposit musugut.
di tano nang pinara di bata ima tano nem baru na sugut do langit nem baru. Sonari kita di tano na lama dope. Di langit na lama dope kita. Di kota lama dope kita. Nah gua persoalan di son, gua sahid, gua tantangan. Oma, tong-tong seperti di Huriaun. Asa boy kita sakat nu buat ini ima taparari madirita marhite-hite pakateota. Marhite-hite akka pasu-pasu nang tajalo sed di bata. Laho. Pasato ni. Marhite-hite Huria. Jadi dak sia-sia hamu romar minggu tiap hari tu gari jaon. Lam gudak kamu rotu gari jaon marsaru di bata marhite hatana. Lam gurang di patu pahamu. Akka pilihan-pilihan tu Huriai. Lam gurang do deposito muna sugut di tano nembarui. In langit nembaru tano nembaru. Ima sihiri bunia kahara Kristen. Noeng. Bahasa di partiki perpudion sudah di kota-kota besar lam kurang dua kanamora jong akanamora membayar akapa gurupionna donasina sumbanganna tu tonga-tongani Huria bahkan di tonga-tongani akka badan sosial nasing perpudion marhite palang merah Indonesia Yusuf kala ketuana patu pahon donasi tu Palestina. Ala diraju minasida do sude korban Palestina ima tinopan di bata. Senasib si penanggungan do hita do sude joma tinopan di bata. Bahasa marasing pikirata. Tekanan-tekanan politik do tekanan sosial di tengah-tengah ni pertibion marhite masing-masing negara do kondisi-kondisi bangsa diono. Ala dosa. Ala marasing do tabereng do ngata. Dan nasian di bata, adung mandok kafir dohamu, adung mandok ondohamu, ngasara kelas 1 negara kelas 1, adung kasta-kasta kan hita do, membedakan nih, alani perbedaan ini muru pak Tuhan nih, dilema uhuman, terjadi ma adu kekuatan, dan agama be, nam berbicara son, alai dogma ajaran-ajaran na menjurus tu hal-hal na bersifat duniawi. Akhirnya terjadi ma persoalan-persoalan ini. Isi do na menanggung penderitaan si songonon. Tentu akahala na solomo rohana terjadi peperangan. Songoni do nang dihita. Dipanggil diturpo dihita, janganlah kita perang sekarang secara batin. Alat tapai baru marohatta. Marhite-hite haro di bata tu portibion na maritana Yesus Kristus nang to di porbadia di tongah-tongah di portibion. Siaplah kita diperbaharui. Di pembaru marohatta nang pikirata ai Yerusalem na barui dakolan di tongah-tongah di portibion Huria kehadiran di bata di tongah-tongah di Huria ima Yerusalem yang baru zaman sekarang. Alai Rader bata mano hita asa dibuat hita tu Yerusalem nasi sitongna asamian hita di bagasan Yesus Kristus nama rajai salhut imarohatta ate-ateta pakai teru pangularta. Marilah kita berdamai. Na perjolo mardami mano hita sama hita. Na paduahon mardami mahita nasa Huriaun. Ciptakanlah iklim yang kondusif. Napa tu luhur mardame mahita dongot jolma naso saha porsian dotita. Anggo sudeon tahapan-tahapan nga talalui baru ma dijakon di bata hita. Ala si pardame di bata dijakon mahita sona pinaradina na kidingan di tano nem baru dot di langit nem baru. Sonari tababorhat ma panditata. Pandita Beni Bonaniaek siagian siana hutanda pandita tahun pandita na burjulon pandita na burju mangula enggan mangula aka ulonna alai saluhut nai dak nasian gogo rohar pikiran nasida
ala porsia do nasida diurupi di bata nasida manguluhon resoton iban na sampai marujung akka pangulon nasida son yang tinggal na di bagasan dame do dot lasni roha gudang do akka natari luilu di parborat ni pandita tahun alanya aha ala dipakai nasida do hatani di bata bohal lahu mangula akaulon nasida secara kelompok pribadi suaksoninang secara universal umum alani tak angyak koma nasida bauna kita tom saya olong rohat tadi penditata nang pindame mana sunarion abe nakiningan on dadingkan mata paborhat nang masuk tu dengan tapaborhat do amplopi daong ale pinomat tajalak nasida non dijulon nak pesodong amplop na saya borotong olan hebeng di bahen dak pakai amplop wirutong jadi martua mahita musia di son ropa ditata di son pandita Erwin Marbun donga tubuhku don ade jadi pandita tahun murado hitam mekel benon na agak kocak do pandita tahun kan itu jadi nabusun don pandita tahun saya di patulus tuarta mate kadin dengan naulima ulah muna salin di son di pukama kerja sama nadingkan do sudi parhalado nang sudi akka seksi-seksi di tengah-tengah ni huriaon au lasodor haku nak pesipata ulu sahali 3 bulan na marjamita son ade au terus dipanggil marjamita son di jutusan maka ada sa kan itu asugari di jawan non teratok doa ade jadi di hita saluhutna tatomu-tomu mah tuartai mari teh hite ayat sadarion paingotor kita tidak ada manusia yang tidak meninggal semuanya kita harus meninggalkan dunia ini saya tadi merasa sedih juga waktu lagu-lagu tadi itu kan itu saya masih paidaan jangan lungun dua ayo lungun au molo mati au sogo songo do parameter kuda ku botoro be ati na tiki marjamita do mate kan ati nudung pensiun do ati buado ai laguon paingot kita do saya masih paidan do gana kena porsiai mudah-mudahan lah kita ketemu lagi besok kan molo sudah do kita na porsia alemta mau lihat Tuhan asimaroham pasu-pasu mahatam pasu-pasu masudi ruas ni huriam nama nangihon berita naulin na ulu mangulahon akan nadingkan nauli so natinunahommu mariti patikmu do akaturammu ditikyo dari Tuhan lasdo rohani huriaon lau paburhaton do manjakon naposom anaing manguluhon huriam na di resort Serangon asiru hamali Tuhan pargogoi nasida urupi nasida leon habisuhon leon lasni roha asa toktong nasida mangula di bagasan pos ni roha asa barita nauli napi nasahat mulai Tuhan mariti naposomi boy marsaringar jala suan tu bagasan roha pikiran urusni ruyam asiru amali Tuhan di bagasan minggu mangujungi tahun parhuriaonon ditaringo tidak akan jumul monding bagasan tahun oleh Tuhan asiru amli keluarga asa saluhut keluarga natinadikon ni keluargana naturasna gelengna soripadana salut ale Tuhan toktong porsia diho pabu adong dope parjumpangan sugut ari dokor di bagasan dem ale Tuhan masih paida dua kana porsiai totu adong dope ale Tuhan sugut parjumpangan ni akar ruas ni huriam na porsia
asiru amli Tuhan. Gohi mahala suruhan amin oleh Tuhan. Mari tiasini roham. Mari Yesus Kristus Tuhan nama kokop kami. Amin. Hurian itu hatan wang sahak mahita tuna papungu tanda holong tuang paditata padita resol nasa lelengon mangula di tonga-tonga ni huriata di bagasan las ni roha tapasahap mai tujulu dong merpilihat tujulu meri di mahita
hamu amaname dot inanami andorang so masuk hita tu acara paborhaton dot pangujakonon sahalinai alanu koordinasi hame dot amang padita siagian anon di acara mandok hata sahalak mana mandok hata mewakili sudi ruas dot para ladolos masuk maita tu acara paborhaton marede mahita. Hamu ruas dohor parah lado ni HKBP Resort Serangon. Sadarion paborhatot tama amak padita Benny Bonaniak siagian SSC Teol. Do keluarga lahu makubasi tu inganan pakubasyon nembaru gabi pandita HKBP Resort Surabaya Distrik 17 Indonesia bagian timur mangihuton surat keputusan di Purus HKBP atau tabigema di Jahahon surat keputusan Taringot Tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 534 garis miring PDT garis miring SK garis miring 08 garis miring 2023 Epurus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama pendeta Benny Bonaniak siagian SSC Teologi, nomor induk dan seterusnya, jabatan dahulu pendeta HKBP Resort Serang terhitung mulai 15 Agustus 2023 menjadi pendeta HKBP Resort Surabaya Distrik 17 Indonesia bagian timur dengan ketentuan sebagaimana tertuang dalam surat keputusan ketetapan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 3 Agustus 2023. Huria Kristen Batak Protestan Epurus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani di stempel. Hamu amang padita Benny Bonaniak siagian SSC. Nunga dibagi hamu surat keputusan ni Purus HKBP. Nuaing hupaborhat mahamu lahu makubasi gabi pandita HKBP Resort Surabaya Distrik 10 IBT di Bagasan Guarni Bata Ama anak na Tuhan Yesus Kristus doton di Porbadia. Amin. Saya dipasu-pasu di Batama sude ulan muna na selaon di HKBP Resort Sirangon ben sangap di Guarna los marition pinasahat mahata molate tuhamu dia siala pakawasian muna nasalilingon martang yang mahita ali tuan di Batama leate ma di pasar rohanami tuho ala naung didongani ho naselaon amanami pandita Benny Bonaniak siagian SSC dot keluarga makubasi di Huriam HKBP Resort Serangon. Saya pasu-pasu ma nasa pakabasyon nasida naselaon nai didongani jala paragogo di Batama nasida marhobas di HKBP Resort Surabaya Distrik 10 IBT marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami upasat tami tangeng nami Tuhan. Amin. Marede mahita ditiki marede mula matu dulan namang pendeta siagian Roma amang pendeta Marbun. Udul manjak.
kadongan sadarion ojak konon ma amang Pandita Erwin Marbun sarjana teologi dor keluarga di HKBP Resort Serangon mardumutusi tabegi majolo surat keputusan ni pucu pimpinan HKBP dohot ulaon ni Pandita Resort na ikon ulahonon ni nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 533 garis miring PDT garis miring SK garis miring 08 garis miring 2023 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PR Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Erwin Marbun Sarjana Teologi tanggal lahir 17 Februari 1968, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Ebenezer Kanal Timur terhitung mulai 15 Agustus 2023 menjadi Pendeta HKBP Resort Serang Distrik 21 Banten dengan ketentuan sebagaimana tertuang dalam surat keputusan ketetapan ini. Ditetapkan di PR Raja Tarutung pada tanggal 3 Agustus 2023, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani di stempel. Hujahaon ma ulaon ni Pandita Resort. Ulaon ni Pandita Resort na parjolo, manguluhon resort rabdohot parhalado resort. 2. Manguluhon huria sabungan ni resoti rabdohot parhalado partohonan. 3. Manguluhon rapot resort, rapot parhalado resort, dohot aka rapot nama rumang tirket resort. 4. Mamikiri nasa narikot na tao panguluhon dohot paheheon huria, dohot parhalado na di resoti. 5. Maniroi aka huria na masuk tu resoti, laho manggohi tanggung jawab na. 6. Patuluson haputusan ni sinode godang, rapot majelis pekerja sinode, sinode distrik, rapot majelis pekerja sinode distrik, dohot rapot resort. 7. Mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot artani huria na masuk tu resoti. 8. Patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resort tu rapot resort dohot preses. Nunga dibagi hamu surat keputusan yang pucuk pimpinan HKBP ulaun muna soon Pandita Resort atau nama nukun ma au nuaeng di hamu di jolo ni kadongan namar pungudison do di jolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja jalan punah huriai naolo do hamu ojak konon gabi Pandita Resort di HKBP Resort Serang distrik 21 Bantenon jalan naolo do hamu mamelihon diribuna mangraduti aka ulauni molosongoni rohamuna alusamuma. Naulo doau saya di dongan itu ande bata mau patupawon saluhut na ibaen hasangapon di bana. Nuaeng hojakun mahamu lahu makobasi gabi Pandita HKBP Resort Serang distrik 21 Banten di bagasan Guarni di Batama anak na Tuhan Yesus Kristus doton di Porbadia. Amin. Saya di pasu-pasu di Batama sude pakobasion muna tujulanon. Martang yang mahita. Ali Tuhan di Batama uliate marohanami diho. Ala di luasho ojak amanami Pandita Erwin Marbun STH. Dor keluarga lau makubasi di restoran asi maroham lehomaton dimna badiai margogohin nasida mempersahalai do memperbisuhi asa polin di baritaun nasida hatam lehon hahi pason hatoguon dor hiras ni roha lau mangaraduti sude ulaun di resoton tupahi masa luhut na niula nasida asa marparbue di roha dohot di ngolu ni ruas ni huriam jalo matang yang namion marhiti-hiti anak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sini. Mengaduk tujuh lo. Di bereng-bereng rotasna. Hamu kadongan. Ruas do parhalado ni resoton. Jakun hamuma amak Pandita Erwin Marbun STH. Rab do keluarga makubasi dihu resoton.
Hujakon Hujakon hami hami mahamu mahamu amang amang pendeta pendeta Erwin Marbun SPH, Rabdohot keluarga, makobasi di resoton. Saya diparugugoi Tuhan imahamu, mangula di resoton. Marede Mahita. Masih situ, tetap situ, tetap situ, tetap situ. Masuk mahita tu acara namandok hata amang inang anon di acara di Ramatama di Toru Gumajang manon hita patupa mandok hata. Pinasat mana parjolo hata patujolo sian amang padita Erwin Marbun dot inang. Ala parningotan namodingi horo tromoding mikrofonon. Horas madihita saluhutna. Horas, Parjolo sahali alesetta bidenang anom mahomad dokata. Asahato pita sidung jolo sianon. Parjolo sahali madok maulia tema hami tutu hatta ala dipajadi ari sadarion jala dipatulus tuata ulon sadarion mangojakon padita resort dohot na paborhaton manang mengutus amang padita siagian tu Surabaya. Napa dua hon tagan so sahat tata mauliate tu amang preses upasatami mauliate tu keluargaku. Alang ayatim piatu iau jala dang apalah he adope didongani adong dua hali didongani habisi dakyawe didongani odope muse didongani keluarga kami di ulon mangujakot tuaka bapakku dotomaku dison melihat diamu abang dot aka ibotoku laiku nang dohot dia kaberenami mau lihat alani tangyakon alani tangyang muna do bena boy songno na mangihut muse tu dongan sahuria nasotinagam sian HKBP Ebenezer Kanal Timur mau liate na jugulak kamu ngadidokan unang pola dohot tu son lu jahamu ay holan 5 kotak dari para di panganon hudokon tu amang padita resort di son. Ale mau lihat ma, jap daku woto jap 3 hamuro. Mau lihat nong rapak kita di son. Jala anon mahu pikir amang preses rapak dot keluarga di ulaun di Toru. Ala adong dope mandok kata bukan. Anakon nami adong opat au padita Erwin Marbun boru nirajai boru si jabat opat dakdanak dihami di pasu-pasu Tuhan. Holan siak kangani do Rodison adong di Pudian anon mahu patad daun hasian teh di Toruma alamar minggu majolo hita los udut tusi mau lihat pina satu amang preses dison tu aka pangulan nasian distrik aka dong aku padita nasian distrik suang-suang nang dong aku padita pertahunan padita diakones nadong di HKBP Resort
Serangon dengan pertohonan Sintua di HKBP Resort Serangon Mauliate jala mulai natuari nyandang apala sude dope hami hamu huidahami holan piga-piga halak dope Mauliate ma alaina pasti mewakili akana dongan na parjulo pajupang dotami minar rupamuna majupangi hami tarlumobi malua uang makan nami natuari arian dohot borngin sahatuan non di pasu-pasu Tuhan mak berarti au yakin dohot keluarga dang laora paron los Mauliate nang dia kadongan sahuria di HKBP Serang di resort Serang tahe saluhutna di pasu-pasu Tuhan mahamu molosianon buasa becut inang ngasal pu beuloni iya mulai sadarion ojak mahami dison songon minar ni rupamunai majako kami di obason songon minar ni rupamunai mamerek kami di joloon noengon tong ma songoni tujolanon saya tong ma minar rupamuna melutung becut becut mardadi ma saotik alai unang marbadai utabodo songoni aido pabuana namarsi haolongan di tonga-tonga ni huriaon kupikir dang pola gajang be tuama nami amang preses dongan nami padita diakones nang amang situa mohon bantuan mohon arahan ala dakku boto dope bantenon songon dia ai dokon ikon marmocak do dison HP na waktu si holan marmocak kumel yang bogus do. Jadi mohon bantuan bahasa salam tumajuna HKBP Resort Serang tarlumobi gawe barita nauli tu sadok Provinsi Banten. Ima jolo pangiduan nami tu amang preses dongan padita inang diakones nang dohot aka dongan situa. Songoni nang tu aka dongan sahurian nakini nga hudokon be hataku tangya ko kamu mah asa naung di patupa amang padita siagian ditiki nasalpu boy lam tapahebang muse asal lam tutaban na porsea di tuata song lima jolo hata siak kami anor pe tauduti dung di lantai sada hita di pasu-pasu Tuhan ma hita saluhutna horas Mauliate ma diuduti ma mandok hata pertandingan sian padita beni bonanek siagian do keluarga nasati kitu amuama ada rasoh pasahatami hatana ulina dengkan ala nakaning takas diacarai di pabor harap dohot keluarga tu sama anak nami merjas dosiak kangani Mauliate ma di tuhata nama ngaleo partikiano di hita di minggu ujuk tau perhuriaon di paborhat hami marhite uluat tadi distri ho namang pareses molate mang pareses nami molate di aka jajaran sia distrik amang sekdis kabit dohot namang padita simang ucong mauliate situ tu disudiakan dong aku pangulan agok tiki na marhubas di Resort Serangon rap hita liling ni 2 tahun 8 bulan mi jojot laho mamikirhon buasa dengga mardala pekobasion di nasa resoton diaka amanami situa rap dohot naung pensiun mulai godang
alabui nakaning punna di paborhat tami di saluhut nama tahe hamu akamanami nanami asa mangidu partikia sato kitu inang lau madoko kata alai cepek ma doko dainang. Horas samang inang. Kini saatnya amang inang, kami akan bertugas di tempat yang baru. Doakan kami agar tetap menjadi pelayan yang takut akan Tuhan. Amang inang, 2 tahun 8 bulan lamanya kami melayani di tempat ini. Memang terasa singkat, karena seperti yang Amang Inang dan bilang sebelumnya di perpisahan sebelumnya, lung dorohanami nahamu. Kami juga merasa Inang sangat bersedih karena waktu yang begitu singkat, mungkin selama 2 tahun 8 bulan masih ada jemaat yang belum kami kenal karena singkatnya waktu. Demikian juga jemaat mungkin ada yang belum sempat mengenal kami karena singkatnya waktu. Karena itu Amang dan Inang, terima kasih atas kerjasamanya di HKBP Resok Serang ini. Kami keluarga meminta maaf Tuhamu jemaat yang ada di Resok Serang jika ada kesalahan kami selama kita melayani di tempat ini. Kami mohon maaf. Tarlumobi tudong aku perempuan. Kita sering bersama Inang di PHD, kita sering bersama Inang di latihan-latihan KOR. Mungkin ada sikap saya, perkataan saya yang tidak berkenan di hati Inang. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Doakan kami agar kami kuat untuk mendampingi Amang di pelayanannya yang baru. Sekali lagi terima kasih Mang Horas Marihita. Iya, ada rasa huduti mohon izin Amang Padita Resok nami. Amang Padita HKBP Serang dohot inang upake maju partikia sati night. Mulai di keluarga di sodo abang dohot Anggi Parumain Rosiap Bogor madongani hami di acara pemberangkatan non tanggal 21 Maret 2020 sada mahami diojakon gawi Padita Resort di Huriaon. Hati-hati di masa pandemi sangat terbatas. 1 tahun pertama memang terbatas siado hami bui marsaor dohot tamona. Jadi molo 2 tahun walu bulak kami mangula di son boy dohonon nami tungapala jepek go huhilala hami partikiani alai ba ido pangatur honni tuhata. Sebulan dung disok kami di sada partikian takas hupat orang hupar siajari lapatan ni hata Serang sian kamus lapatan ni Serang hauma goarhu bonaniaik tangyaku tikini anggia mamornohi persauran
nina saresoton haroronami. Ai masih tomua mahauma doho bonaniak inan rohaku. Alai dung lemasita danau husukum ma tokoh ni Serang Haji Embai. Idok nasida tuau lapatan ni Serang dakolan hauma. Idok nasida seerang. Lapatan ni seerang sajoput. Gebe narohaku maduku padumudumu berarti pas do. Sajopuk do bertiki aku di sone narohaku. Seerang. Alai ikodohonot tado mauliate itu debata. Hudok tikini anggo gerejaon ngasongoni situasina. Alanikon humusor nama hita orientasi pelayanan ikut di sektor nama. Niku mahati-hai. Jalaido tangiaku tu debata nobalga. Puji Tuhan memang tikini tahirim ikonadok sia sektor nahian na ikot tabba. Alai guarna masa erang. Holano pak dope bui sia-sia. Udah tani abaku manoni. Alai laho memaksimalkani ngata uji tabaik kajian jala 20 manuaing calo situa asabui terjadi pemekaranon. Alai di ujungi pakubasion nami na seerangi mauliate di debata buido memuka tanggal 10 September tahunon tapatuba per minggu di Pandeglang. Ima pengembangan ni sektori. Anggoro hatahia kola pertanyaan sektor petinaban ape bamuliate di Tuhan per minggu ope ngagabe tamba. Siat tulu sipian hagabe peserangon ngagabe 5 sipita. Gabe adok pukul 10 sia borngin dohot taba per minggu di Pandeglang. Anggota ringot tu pelayanan program fisik memang dak sanga hula hamia giaha. Guarna ma seerang. Ido mabainira. Alenga ta coba hiat ta uji bohama sa adong bugas niba secara fisik alai ba dang tuk gogonami alani partikian na JPH. Ima jotaringot tu serangon. Di Maranatha Cilegon apalapas di sabuku do majuwa banggo tu padita taon. Ala umur nasida dohot tohonan nasida digijakku do. Alai rarak maboto do hita saluhukna di paluas Tuhani do rapami dohot padita taon hobar tu ulaun nami ulaun songo padita resort madongani nasida di pakirimota asa jongjong gereja di Cilegon Merak. Ba ternyata dang ditikinami boi jongjongi. Guarnama seerang. Alai anggua memaknai songonon. Memang dang boi jongjong gereja di partikian nami songo padita resort. Alai hubigi gudang gua ka pakorhonion tu akan humaliang. Adong do di piga-piga pemerintah aku bagi hami ala nong virali kejadian na di Maranatha Cilegon. Gabi pemerintah setempat do memfasilitasi pajong jokong gereja. Ala memang doho do negara bertanggung jawab tusi. Ala ni dihamuaka amanami nanami ruas ni Maranatha doho parhalado mangido mapa mi molutuk sopala di partikian nami boy jongjong garejai. Alai lasroha boy do dihubasi uluatta doho panitia pondasi ngajongjong disi. Ngaipagar nasida alai babenon itu tuh masyarakat dalat tusi. Imajo taringot tu Maranatha Cilegon. Di Cikande moliate madi tu hatta memang anggona paje ho Cikande ima amat tapat dita
siahan na di julo nami do ate. Alay ti kini danga palabui do peding gatiur sungod dia pajay honon. Mulai ate madi debata dangadong pola ka persoalan dinggado di pajay serang nasida dohot di peralihan ni lahan ngabui tipak nguaing disan. Anggia ma ano marhite pakobasyon di padita resok nami boy dinggan merdalan pembangunan ni. Husa dari hami do gumudang go na subuhi hula hami sian na tuktarula hami di Huriaon. Alanima mangido mapami di hahurangan nami tangya ko kamu mahami di Surabaya. Anggo hubereng di peta hirasa jok kaldo bagia barat tu bagia timur Pulau Jawai jonok gohita. Tanya ko kamu hami di Surabaya, jala hutangnya ko kami pehamu di son manguduti aka pangulota. Iko kuhamolateho do tu debata naguda ngakiep persiajaran na dapo tau saliling mangula di HKBP Resort Serangon. Luar biasa. Jadi molo pe jepek tiki anggo persiajaran gudang goda po tau marhiti-hiti hamu saluhuna marhiti-hiti hamu katokoh ala memang songonima situasi tadi Banten Baraton gabi modal naib baru may jalama cerga pakyon nami saliling di parar Tuhani do hami mangula di Huriata HKBP. Alanima kamanginang permohonan maaf nami jala ditoru manoragu majang hupasahatami akahata naulina denggan di tonga-tongata tangiang masih tangiangan mahita saluhuna horasma Pinasaat matiki lau pasaton hata paboraton dot hata panjakonon ima na mewakili sudi ruas dot paralado amang situa RH silalahi. Los nasida mana pasaton cindra mata pinasat mamang. Horas madita saluna kamanginang. Na kingson na tabigi titing hami mapasahaton utusan ni ruas parhalado sudi hita di ulat sadarion. Mauliate manang dituhata pardingan basai. Boy hita marsaor di tongani huriau di bagasa las niroha. Alanima tukolak kami penon na pasahaton hata perpisahan do hata majakon dos maro hata te. Tarlmobi ma di dong aku parhalado nang natua-tua nami nang pensiun di bagasa las niroha mahita. Na parjolo mo liate mani tuhata, na parsangabi hami amang pareses dohot sudi pangulan utiki na dong siya distrik di loto sa darion mo liate mamang tulus maralo denggan. Sosoni manang pangulan utiki uluan ni Huria na tolu Huria siya Maranata Cikande dohot Serang mo liate ma mardala dohot denggan. Tarlumubi ma di amang padita bebe siagian. Bukan pertemuan ko sesali, tapi perpisahan dalam hati yang tidak bisa kuterima. Amang nunga bagas jala bolak tadalani di Resort Serangon. Cukup luar biasa ate. Alami pos marohanami. Tangyang masih tangyang mahita. Tujulanon lam sehat tamu hame pelam sehat. Secara khusus di Resort Tahun songo burjumunai mabek kamu di Surabaya. Wah tidak kau kami doi. Nak penuaing gudang dope program tak. Alai di parborak munon las doro hatta. Secara mutlak jolo sanga do tapayes gari jauh nasa borok hatta muni. Tapi reng majolo tacak do sudi. Asayas do baga joroni tinggal lo kamu. Ima motivasi nami parjolo siap parlo resort. Na padua di ulamu amang dak kabilangan bagas na doho tibona doho bidang na naong pinalomiamu di haun di Resort Serangon. Alani pos marohanami. Sudi huriaun nuang marlas ni roha, alai lungur roha. Alai nya katugas doho tanggung jawab na pinasa ni huriata margogo maamangate doho keluarga. Molo di Surabaya nuang jonok do bodoh hita mo saya pajupang. Alani pos marohanami selamat ma di tempatnya baru. Horas mamang
tunga diga pe boy borhat maka tapi musia hita tujuh lano nate. So ni manang dia mang padita eurin marbun. Mulai te mamang selamat datang. Boy pe hita musia makataya teh dia akan hobar di ulauta di resoton nang di tingkah huria. Buti maha atas ya kami mulai te ma Tuhan tama nama masu-masu kita saluna. Alani pinasaha ma tu para do resot do sian huria hakabe serang lau pasahato centra mata. Doho ma inata soribada molo isod don waing inata soribada nasa resot doho MPA doho bendahara ni huriata. Pinasaha ma tu bendahara resot sahala mana makatahon. Surat nang lupa. Moliate Madita Salutna, Marede Mahita Sian Buka dan nomor 724, Roma Tujolo Parhobas na mamake baju toga. Mau tundulan. Tatang yakun ma pilih tamar tang yang maita. Ale di batama namin di wano ginjang, hodo harwan selalu silan lehon na ringgan do naso libasa na malutus. Upasat tami masya na lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo magabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu me jalara moti, asal parasya kami pilanon. Patimbulo na rajam di tunga-tunga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutan dahami godang ni silon lehon mi tuhami. Asalam gir-gir kami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lazana di lehon mi
be Tuhan di bata nasian nahinan jalan nama ngulu ro di saling nilingna. Ingat kami sadarion akan amate siak kami. Nang pajolohon tu lambungmu. Di hodo anak kicu ni banua gijang jali rukap hodoi dia kana mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dorhai heheon ni daging diari sogot. Moleate marohanami tuho. Ada di tuboko hami tu pakirimon na mangolu. Gabi partoha pami di hangoluan na surasuda. Dada na mandeli hami diari parningotanon. Ale na malungun do hami di sambulo ni tondi nami. Nunga torop dengan nami nong nialap mo. Tau si paingot do ujung ni lakana sida tu hami. Baik pakirimon mida ton Yesus Kristus di ujung ni lakana mi be. Saya sungguli marohanami membahen tiruan naringgan dia kapinopar nami. Saya puli namarsak roha dor akan amatian asa unang mangedungi jalan mandeli hami. Saya taiti marohanami mamereng dopak gijang. Saya lehon tondim, saya lehon matondimi tuhami. Asa takas dihatindakon tuhami. Naung dohot dohami anakmu jalapanian diarta na di banua gijang. Saya padao maganggu ni roha siya kami. Asa hot haporsion nami maniot Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubolus kami rura linggoman ni hamatiani. Molo homur mata nami be. Ukap mata ni roha nami. Asa takas ni ida dalam tuha sodangani. Molo halang dila nami. So binoto be makuling. Pargogoy mahami. Marhite-hite tondimi. Asa terjoh kami. Ale amang. Satu tanganmu ma tondiko. Sebati ruhian roha nami. Asa hobas lakanami. Jalasonak kami lahomate. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang. Saya pinorbadi ya maguarmu. Saya roma harajamu. Saya saut malomo ni roham di banua gijang. Di banua tongaon songona di banua gijang. Leo matuhami sadayun hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu kami. Unak kami togion tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disondakan Tuhan di batama buhina tuho jala sima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaur homa damena tutodim. Amin. Jongjoma tujolon pandita ya pandita bunan naik do inang soalnya pandita marbun do inang di lambung na sebelah kiri ya jadi Roma hita amang sianom mahita manjalang mula ma sianon boy sianon mula ale sianon mahita masuk tajalang mana sida ono ma parpudi nasida di son tajalang mana sida ya dimulai mas sianon ma ya jalan kamu mah ya, mulai senon. Ya. Ya jalan kamu mana sida. Nang udah pola lu jauh maglu di amplop. Tanpa amplop ibu itu Romamu.
Atau mahita, songoni pangulan otiki sa distrik doho sian huria uluan ni huria na tolu dos maruhata ya nasacikan deh utusan nanay pasahaton na tuto nami na pensiu parhalado ya kami itulah hamu na mewakili na mewakili ya kamang ya baik songoni mana upar sangabi hami di hamu amang padita nami besiagian amang marbun somahamu asa rohami manda potok kamuna tu somahita parado resort parado huria sada silo paubi dua silo pagarong mah nu kami pasat nok sudah iman taruh lihat mau lihat mah oras masalah gabi dos maruhata isi mahita pasahaton ido ya mau lihat manang di tuhata pardingkan basai napatongong uluta marlas nirwahita di ulau sadarion boy hita mamuji pasangapon guarni tuhata di hari nauli di hari nadengganon di hita nasareso serangon tarlumu bima dihamu amang padita nami padita bebesi agian doho tinang soni nang padita Erwin Marbun naong diojakon doho nang penaborohat ni huriata salilingon nasadarion marhiti amang pareses uluan di distrik dua Pantenon. Di hari nauli na dingano lasroha nami, lasroha tasalu na. Alai marhite ulau tasadarion. Go las niroha hita, boy mardalan ulau ni doho dinggan di bakas joron itu hata. Anang udutat tama tutu di ulau tasadarion. Tangyang nami, pabrohaton padita bebesiagian doho mangojakon amang padita Erwin Marbun. Alani dison di pasah huriat tanah sareso serangido. Molo dito baon turu-turu ni si panganon na tabo maun. Molo di hala si malungunon tanggo-tanggo na bulun. Alani mamang las marho amuna. Molo tuk sonop penabo di pasah huriat tanah sareso serangon. Sai las niroha ma tujolanon. Molo tung borha pe amang padita bebesegian. Tuinganan na baru borha ma di bagasan las niroha. Naksongoni amang padita Erwin Marbun. Di namangula di huriat tasadarion saya di pargogo itu hatta mahita. Alani horas mahami na pasahaton. Horas mahamu na majalo. Didok na tua-tua habang mapidok sipigo pahihut-hut bulan. Suriak kana tapangino saya hatok mali patulus Tuhan. Songoni ma jalang ma. Iya. Pinasama satu protokol. Pinasama tu amang padita panjaitan. Mabahit tangyang mamuhimangan. Marsi panganok kita di bagas setikian. Jadi ala naung dapok mati kina lau marsi panganom mahita. Adorang so tapar saulihon si pangano sinumon naung radin waing dia dapat tabi. Asa jumolo mahita tong pasahaton tangyak tatu debata. Martangyang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata amanami, Tuhan nami di bagasan Yesus Kristus Raja ni Huria. Hupuji hupasanga pami museho diop bason, disude dengan dibasam, na toktong mga ramoti ngolu ni Huriami, sahatro di tikyon. Takasdo Tuhan, dengan dibasam do na toktong, mian, di tonga-tonga ni Huriam, secara khusus Huriam HKBP Saresot Serangon.
Tuhan di botohodo ulaun nami sadarion. Ima dina manguduti akka ulau pakubasion. Di paojak do sadarion. Amanami padita Erwin Marbun. Gabi padita resort HKBP Resort Serangon. Jala di pabor do amanami padita Besiagian. Lahu manguduti ulaun na tu HKBP Resort Surabaya. Nung nga sipul be ulauni diuluhon pimpinan nami amang preses nami Jehu Tauruk. Jala dingkado mardala Tuhan. Dinong sipul ulaun pabor hato do mangujakon na posomi. Nuaing marpung do hami di bagason. Naing manguduti akka pakatayon nauli na denggan. Pasahaton akka hata nauli na denggan. Adorang soy Tuhan, naing jumulo hami mangalap gogo. Marhite si panganon sinumon naung rade. Pinarade ni asin ni roham di tonga-tonga nami di tikyon. Adorang sohu pangaka kami Tuhan na si maroham. Tupak pasu-pasu mai. Asa gabi gogo na baru hahipason las ni roha. Di pamatang ng partodyon nami. Sahat di ho mahami, di namangato si Panganonon, gok dame las ni roha mahami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, jalo matangiang namion. Amen. Si titikma siopa golang-golang pangarahu na, tuksongoni pe naboy pinatupan ni Huria, digohi tuhatama pasu-pasuna. Ima tutu. Marsi Panganom mahita. Marsi Panganom mahita. Mau lihat mak, dia magpadita Panjaitan na maumahay. Boru ni Huria. Boru ni resort nama tuh son. Buat tamu sakala nih. Akamang do tamu inang molo dang adong di Jolota si Panganon adong do dua meja prasmanan di siamun di gedungon asatu si mahita mangantri. Godang do hobar tugok konido di pinatu pani panitia. Ya, selamat menikmati makan siang. Diingat todo ikidak dana najo Ucul narap dope audo totahe di hutan mata sonando mata yulido tunga hape soaro masa unido dihitabe ingot torope gareja bolong dia luna-luni jolo naima parbe amata na dua marsi gotilang marsi ngotan rame kelbe soadong nahurang dan jupang marang dihitabe gabe asik dong moluki muse dukun matuaan tunggok do barang tunggok do barang
gabe masih holau tu tai muse do tu masih holau tu tai do tu Ingo torobe Dikidak dana Na joloi Borlak naima Parmea mata Na dua Masih goitan Masih gotilan Rabe kelbe Suaro nahuran Dihitam de Habe asido Ngoluki muse Dukon matua Tunggok do bada Tunggok do bada Naruh tua Gabe masih holau Tu taki muse Do tuho Masih holau Tu taki Do tuho Masih holau dohot Tuhan. Ya, selamat menikmati makan siang di hamu amanami doho inanami parhala donami nang sudema hamu tahe amang pandita nami Narosian distrik dohot Narosian Huria. Ci. C ya, satu dicoba C. Iya, sambil menikmati mengiringi makan siang, asa tabu tong ngatabu si panganu ilap tabu mah di pangan mata pandita Sitopul. Do habis onan lo nasarak maredih itu jolo doa. Doa mata pandita mangusong lumubi mata pandita butar-butar. Unak saya hapai di tiup pamu mah mangam majo lumubi di hamu amang pareses nami. Rupana tung matayuli
songgoku bunganai Dina lawau nai membuang Ui datang di sibei Mulak botiau jalan marsang Pasari-sari bunganya Fly hurah nabi humalia Angoni Hatbe dinaso pakiriman Hui daho dilampuki Paretorang mudolo Aka tabu Semona tabodo Parmangan niya mata preses Beri kamu jo kaidahan Radidobe Pasari-sari bungai Saihura nabi humalia Mengaluluisi songoni Hape dinaso pakiriman dilampuki saya dumbot hari baju pangau goto sena sogot sayur roka niton di daito dia lau mengi rokau niton di hasiam iya baik dia karena marsipangan dobe adong dobe na antri dipersilahkan. Gimana? Lebih ngersang suara gibah.
Cianci. Masihkah kau ingat waktu di desa bercanda bersama di samping gereja? Kala itu kita masih remaja yang polos hati bercerita. Apa pendeta? Waktu tak lama berlalu, sudah 10 tahun tak berlalu. Entah di mana kini kau di mana limbahnya nakwe barumbangan. Hanya satu yang tak terlupakan, kala senja di gereja Serang. Waktu itu hujan rintik-rintik, kita berteduh di bawah atapnya. Kita berdiri begitu rapat hingga suasana begitu hangat. Tanganmu ku pegang erat-erat, kenangan itu selalu ku ingat. Waktu kita lama berlalu, sudah 10 tahun tak bertemu. Entah di mana kini kau berada, tak tahu di mana rimbanya. Hanya satu kita berdiri begitu rapat hingga suasana begitu hangat. Kenangan itu selalu ku ingat, walaupun saat ini kau telah berpulang. Itu bukanlah kesalahanku, ku hanya ingin dapat bertemu. Bila bertemu puaslah hatiku, bila bertemu puaslah hatiku. Ya, amang doh tamu inang alamardala do suauna kapartikian hulala rohanami molotukpe adong do pe hamu amang do tamu inang na marsi panganon tauduti ma marsi panganon alai tatutup majolo na marsi panganon marhite tangiang lahu marhite tangiang panutup mangan
Pinasaha matua mata padita silalahi tang yang sipul mangan baru manon tauduti aga acara ala tung macai gudang do acara tadi bagasan sadarion cukup padat sian natolu huria marnasian sadarasod HKBP Serang. Iya, kamangenang alanang sipul parmanganota tatutuk ma asa taduti musya kolota martangiang mahita Moliate male Tuhan Jehovah debata di sude asini roha dok dengan nibasam natakas di lalahami mangiring-iring jalan madugunogo lakanami tarlumobi madongani hami patupahon ulaon sadarion ima lapaborhaton naposomi tu ingana pakobason nebaru padita B siagian tu HKBP Resort Surabaya lasongoni Tuhan mangujakon naposomi di pakobason na nebaru di inganan namion ima HKBP Resort Serang Banten Tuhan asima roham siakodo di jalohami saluhuk na tarlumobi nasida hagogon pasu-pasu ng tohonan na pinasahak mula humangulahon na kaulahon. Alani pas dorohan nami Tuhan, di kainganan na baru muse si hobason nasida. Urubi jalarongani, marhite todim to di perbadia, asa setotong margogo siya na hagugon na siya kodo, bisut na siya ko, pakon na lao mangula akolani. Alani ale Tuhan las ditikyod do bason, rapami sudi somarpung akaparhaladom, akaruas ni uriam. Parsidohot manangyak koordinasida di lau madapoto na kolon na baru totong maramoti hami sa luhuk na anggiya sude akan nanulon nami di manabagogo di nasida nang manaba semangat songoni nang manaba haporsiaw di hami be sa luhuk na las ni roha may di hami jala hamuliaw di guar muna bade si pangano do sinumon nang sude sa po kami la Tuhan pos roha nami di pasu-pasu hokoy hobbar tulang mani roham asa marhiti pasu-pasumi dapat agugo nebar nang hasihatok kami. Lapak kon nami muse mangulak kolon nami. Atong sahak di homa hami sahak tu na mangujungi ulang non. Olat tu bagasan tangammu Yesus Kristus Tuhan nami. Martangia kami teropamu. Amin. Mau lihat mah dia mang padita silalahi nama nutup tang yang sipul mangan. Pinasahat mah tua mang situa silalahi lahu pasipulhon diaka tudu-tudu ni si pangano namar saudara nau pinasahatmu nama sipul kama boleh ate mah di protokol anggo tudu si pangano rora anggo sang tua mang padita nabor hak mak namar hodong do nakano partusi tuha suhutom mak ate asing hita nasare sotos hita japar mahita teh nasare soton boleh ate mak diatur hon boruni huria mak. Iya, anak muda. Boruni resort. Tolong dipindah hojo meja panitia. Tahu bijo tangkap apa? Meja sian joloon. Dong apa lo resort? Amak situ nami. Pinasama tu protokol. Mau lihat emang dia mang parhala resort nami. Nau menyelesaikan dia ka tudu-tudu sepanganon namar saudara. Nani taulahon di bagasan sadarion. Atar solong mah hira-hira rundown acara di hita di bagasan sadarion. Napa jolo non sambutan sian ketua panitia. Napa dua hon langsung anon napa sahato nakahata nauli mardonga nakatangiang. Ima sude punguan kategorial. Anope udah kami secara detail. Kemudian baru anon menyusul punguan kor saresot. Kemudian utusan ruat sian natolu huria, sian sektor sada sahat 10 sia, sian sektor sada sahat 10 sia, cikande sian sektor sada sahat sektor sia. Di somanon tikina. Kemudian masuk manotu parhalado dohot keluarga, HKBP Serang, HKBP Cikande, dohot HKBP Maranatha. Kemudian apa limahon pegawai gereja, keluarga situa na pensiun Saresot. Kemudian masuk mamuse itu pandita mangna emeritus dohor keluarga. Baru pangula nagok tiki dan keluarga Saresot. 10 hon punguan nagok dan keluarga distrik Banten.
mangapu amak padita na niojakot dohot keluarga padita na borhat dohot keluarga. Kemudian kata penutupan non siana mata praises langsung ditutup ma musai dohot tangyang. Songodi ma hiraran daun acara di hita. Ala adong do hubereng di son. Naro siana ka keluarga siagian. Dohot naro sian amata na baru sahat ima amata padita marbun sia keluarga non pangidon nami do tu hamuna. Baik dia ka pangapuran non rak mahamuna non di sona kama. Songoni ma hira-hira ala dang masuk di konsep narasahat tuhami alai ima tabahan sia kami. Mau lihat ya mak? Baik, pinasang partikian kata sambutan sian ketua panitia amatan situa in nainggolan tujuh loma damang. Oras madita saluna. Parjulo mau lihat ma dituhatta disaluhu dengan ni basana nong madongan hita mulai san nasugot sa troditikyon boy mardalan ulaon pangujakonon do paborhaton amang padita siagian do amang padita marbun suangsong nima mau lihat ma rohanami tuhamu amang parises nami dohot amang sekdis songsong ini amang sitopul dohot amang simangusong dinaro hamu mengadopi ulaun ima pangujakonon do paporaton amang paditata songsong nima dihamu amanami na tua-tua nami amang padita na pensiun dohot na tua-tua nami parhalado nong pensiun mulate ma dihamu amang diharoromuna di narapitan waeng di namang ujakon amang paditata na baru do napaporatok kita tarlumobi ma dihamu amanami pangulan nago tiki nadong di HKBP Resok Serangon tong dodohonon nami mauliate tuhamu suangsong ni manang dongakku parhalado sa resort dohot amanami nanami ruas ni HKBP sa resort Serangon diulota sadarion rakmarlas ni rohaita sayang dia ma di pasu-pasu tuhata ditupak debatama parpungwata di Bugasan sadarion secara khusus ma di amang padita nalaborhat amang padita BBC agian selamat martugas mamang idongan itu hatta mahamu diulaun naik barui anggia ma totong tot di porbadia nama jaluani saluhuna lakamuna di Bugasan hai pason nang song ni manang amang nami amang padita resok na baru amang marbun selama bertugas ma di Uria HKBP Resort Serangon song nima sidahono tu hamuna amanami nanami tuhita saluhuna na pungudison rap tapay hutihu ma ulota mulubui sa tu nasipul mahita mulak sian ingananon song nima hata sak kami sautik mauliate horas madita saluhuna oras ma mauliate ma dia amang ketua panitia nak pasah atau sambutan secara singkat tu sedia kagokon nadong di Bekasan Tikion di Bagasan Gedungon adong dohata ni penyair mandokon bukan pertemuan yang kutangisi tetapi perpisahanlah yang ku sesali jala di sono manta pandita resodoho keluarga lau pasahaton lagu-lagu terakhir lagu indah pinasahan matu keluarga pandita resort. Jadi amang tubing on na mga latih mentalnya kada dana hoddo jo.
asa C. labarani na sida tampil di luluan na torop. Si Dias. Cek, 1, 2. Cek. Iya. Amang Pandita Nami, izin. Amang Preses, izin.
Hira imana boy huguru ho kami sa lilingon. Hira dumingkad do siya tikilatihan na magtubing mula tigudang ma. Say malo-malo maka paho pumunon tuak katiki neneng ro ajar-ajaran nami di pasu-pasu tu hatta. Kupasa mas itu amang. Iya mulai tema dia mang paditari sodohor keluarga nang rap dohot akayan akon nami. Gabe. Di vasonang toktong rohakon dakumurdi nasida nakpe di Babida Huriata atau pusat nasida tu Surabaya. Jadi selamat untuk melayani di Surabaya. Alanima masuk maju hita tu acara berikutnya ima pinasahat matu amang preses. Tujuh lima damang. Ala nakingan memang adong di acara di Pudi itu amang ta preses di Pangidohon nasida di Jolo pinasama tu hong partikian mamang. Ya, Dita Saludna. Sebelum mula kami Jolo Marende menjuami. Jadi Romamu sudah non magulupulo pende nami. Alai non hepengna dak tuhami tunasida do laborhat. Dah. Nah, kami holan penyaluran do. Marende kami non Romamu sudah menupahi. 100.000 be jadi. 10.000 be jadi. Asal mas sudah merupai. Itadi nama gugunami. Kan itu. Sorong lebih masuk setoran kan. Ya. Lagu apanya? Ini mana? Lagu be. Ya. Lagu gereja tua aja ada. Ya gereja tua. Cik, tes, sama aja. Cik, set. Ayo, ya, suara 2, suara 3 ya, refrennya. Masihkah kau ingat waktu di desa bercanda bersama di samping gereja? Kala itu kita masih remaja, yang polos hati bercerita. Waktu kini telah lama berlalu, sudah 10 tahun tak bertemu. Entah di mana kini kau berada,
rimbanya. Ya masuk. Hanya satu yang tak terlupakan, senja di gereja tua. Hanya satu hujan rintik-rintik, kita berteduh di bawah atapnya. Kita berdiri begitu rapat hingga suasana begitu damai. Tanganmu ku pegang erat-erat. Perhatikan, kenangan itu selalu ku ingat. Keranjang. Lama berlalu, sudah 10 tahun tak bertemu. Entah di mana kini kau berada, tak tahu di mana rimbanya. Hanya satu yang tak terlupakan. Di sini diam aja semuanya. Majulah. Di gereja tua, jalan. Itu hujan rintik-rintik, kita berteduh di bawah atapnya. Kita berdiri begitu rapat hingga suasana begitu damai. Tanganmu ku pegang erat-erat. Kenangan itu selalu ku ingat. Habis itu kau oleh hatiba dia kamanami nanami dapat santun. Lanjut lagu. Waktu kini telah lama berlalu, sudah 10 tahun tak bertemu. Di mana kini kau berada, tak tahu di mana rimbanya. Hanya satu yang tak terlupakan, kala senja di gereja tua. Waktu itu hujan rintik-rintik, kita bergabung di dalam tidur. Kita berdiri begitu rapat hingga suasana begitu damai. Tanganmu ku pegang erat-erat. Kenangan itu selalu ku ingat. Masih banyak. Ingat waktu itu hujan rintik-rintik, bersuara tolu, tak berteduh di bawah
Tatapnya kita berdiri begitu rapat. Tuinang baru pangaribuan. Hingga suasana begitu damai. Tanganmu ku pegang erat-erat. Kenangan itu selalu ku ingat. Putar lagi. Mana Amang Sinaga itu? Sinaga siapa namanya? Amang Timbul Sinaga, ada pulang. Amang Timbul Sinaga. Mana? Amang Timbul Sinaga. Atapnya kita berdiri begitu rapat hingga suasana begitu hangat. Tanganmu ku pegang erat-erat. Kenangan itu selalu ku ingat. Ada 10 juta. Loh kok masih 8 juta setengah nih? Belum ada 10 juta nih. Waduh gimana ya? Luar biasa. Soalnya manggia mana tolak gogo nami. Multi talenta doang Mang Nasib nasib nami sangonon. Toleh mah anggira. Ya, ya. Nah. Oke. Selamat melayani di tempat yang baru. Ya, nanti kita ketemu lagi nanti. Mana tahu kami nanti datang pergi ke Bali singgah Surabaya. Kan begitu. Atur mai kan? Oke. Kalian tadi nggak ada nyumbang. Ima lah di marin dia lupa mandok kata. Amalatan duit wata di Hamuna. Nah dua mah. Do amata penita yang marbun. Sada do tona si buana muna. Lau makubasi Kuria KBP dia sianganon. Ingot tamui Lukas onom ayat 30 sada. Moloi na pinangido ni roham. Naing bahenon ni halak tuho. Baik kamu masoni. Apa yang kau inginkan orang lain perbuat kepadamu, perbuatlah demikian. Taruh pun roh, unak kolak kita, sonala barat kan, take and give. Dakolan take ya, lagi. Iko perjolo do hita membandingkan. Unang perjolo harap kamu ruas lu situ yang membandingkan tuh, mudah dapati. Iko kamu do perjolo membandingkan tuh sudah jolma. Roma Tuhan yang non. Di leoma Tuhamu gogo, di leoma dipakulingi maka sudi paralo ruasi, gabi burjuma Tuhamu, mari dipakawasi. Mulai nih dong. Nah, jadi selamat berangkat bertugas Surabaya, selamat lainnya ke Serang. Surabaya itu sama dengan Serang, sama. Orangnya kayak kita juga, orang Batak juga semua situ. Di ruasnya orang Batak juga sama, ya kan? Ada yang baik, ada yang kurang baik. Semua bisa jadi baik, dah. Oke. Jadi nggak di pasar Tuhan itu Tuhamu. Serah terima ya. Nggak diserah terima mohon betuamu ruas ni huriai. Dak kolan arta ni huriau diserah terima kon mobil inventaris gereja bangku sude termasuk program nanggarana termasuk jolmana. Ale dohot do diserah terima hon di bata Tuhamu pangalahon ka parhaladu do ruas do sude. Orang ruas na marasak marbinggu bain ngabe rajin. Akan nahorit ruas ni huriai bain gawi burju mangalian. Jadi kok akan sejud rohana kalau makata tedongan na bain gawi makata ina denggan. Dotong orang balosok kamu najat alos najat. Marang bo HP ruas di Tuhan itu sudah. Tiru kami usong kami. HP nama seperti itu tetap dohai mangulau na denggan. Dak hui ngotingot kami asa no denggan sina kejolma. Imahami nasian distrik. Horas manita salutna. Alate man. Harus jalan kamu dulu, aduh.
Mau lihat mah di mantap preses dohot rombongan nasian distrik talanjut mah musia acara tah masuk mah dina pasahaton hatanauli hatana denggan sian sude punguan kategorial nadong di resort Serangon. Kategorial seksi sekolah minggu, kategorial seksi remaja, kategorial seksi naposo bulung, paropuan, ama, lansia. Maju mahamu tujuh lo kamang doh tamunang. Sahali mangkoraho mahami senon. Tuhamuna nadong di resort Serangon. Ima kelompok kategorial dina tuluhuria nadong di resort Serangon. Tujuh lo mahamu amang. Diuduron ketua Dewan Natoluhuria mak asat torhato pitama kategorial mulai sa sekolah minggu na poso remaja ama ina sa lansia Natoluhuria tuson mahita sian toluhuria tuson mahita manginang na sian Serang na sian Maranata na sian Cikande ison mahita. Ol, dang joloroma. Tu somai ta manginang. Roma ita kamanginang. Tapahisa inang dah sautik. Sian ama Serang, ama Maranata, ama Sikande. Tuhita saluhut, punguan kategorial sa Cikande, punguan ama, punguan ina, remaja, naposo bulung, sekolah minggu, raptusom mahita. Masa hulak ketua dewan nadison, saluhut sahalinay hugorok kami, kategorial sa Cikande, remaja, naposo bulung, ama, ina, raptusom mahita. Dihita ka kategorial, tapahisa manginang. Iya. Ama, ina, lansia, nasiat tulhuria. Utusan di sekolah minggu, utusan naposo remaja, dohot naposo bulung. Ya, nasian tuluhuria salinai on kelompok kategorial. Kelompok kategorial. Ya, na dibawahi koinonia. Anope bunga kor setelahon. Ya, anope bunguan kor. Kategorial doon nakama. Sekolah minggu remaja naposo bulung. Paropuan ama dohot lansia. Jadi, dipersilakan. Hupasatai Iya. maperjolo tu ina. Mauliata maritu hatta hamisian kategori lansia. HKBP Serang Resort Serang. Jadi songoni muse na sian Maranata. Jadi di dongal lansia na Rosiam Maranata te. Hami ala di Serang do. Enggo komunikasi dohot hata borat ungahu pasat tami na dia di Jumat na salpu tua magpadita resort. Jadi dohoto pinasa matu ketua lansia Maranata Cilegon. Pasahaton hata nauli hata nadenggan hata tangiak tu amak padita resort dohot selamat datang tu amat tapadita marbun. Pasahat damang mak. Mau lihat ma di abang anda ketua lansia Serang. Jadi mau lihat tong di panitia nama ngaleo pertikian dihami kategorial saresot. Tapi nasangapan amat tapades dan adong be. Jadi laku bereng bison ba amang inang padita nagotiki mak saresot Serangon na pinasangapan. So ni amang parhala do saresot dohot amang do inang nadong di ingananon. Mula ate maritu hata alabulas do pehita marahay pason jupang diok bason. Jadi na parjolo tu amang padita Erwin Marbuma inang boru si jabat. Hamis sian tonga-tongan ni lansian ni resort
Madokon, selamat datang Madiamang. Panggiduan nami di Perhugu itu hata Maamang do inang mangula di Huria Manang Resort Serangon. Jalaro panggiduan yan, balumelang Maamang atong dinas di Serangon. Una kola 2 tahun, 8 bulan. Molo 5 tahun do SK ni Perdita, mudah-mudahan haboy 5 tahun. Amang mangula di Resoton. Jadi di Perhugu itu hata Maamang, jala roroha mutu Maranata. Molo PHD hadual lansia. Moliate ma, molo songon di Kanal Timur, adong di si Akasitua, mang nabar kapajaitan, pay isopelong kapajaitan. Mungkin adong si majuta, adong lusi jelus dua mangate. Selamat datang ma di Amang Solat Nari. Jadi huriata huriah kabina pulunon, las roha, ala di kemajuan dah. Nah, terlumobi ma, Dukon Gabe, distrik 21 Banten, saya pinai hutihu ma. Padita 2 tahun, 1 tahun, pida. Ngaupat, padita Resort Serang. Adong na 1 tahun, adong na 2 tahun, adong na 2 tahun 8 bulan. Jadi awasi aku mangida persikola rusada. Napa 2 tahun, tutu kos adong do tuson. Jadi adong do na 6 tahun. Sampai tu pensiun. Alai dang adong inata. Dang adong inatai mendampingi. Alai sampai 6 tahun, 1 na pensiun. Ima di distrikta 20 sada. Sadanai muse. Isoldo pe huboto ba adong dotong na ama ina mangula di Saresot. Jadi auta songon suku-suku do di Perhuriota distrik 20 sada. Anggia ma Lam Tulina distrik tahun songoni khususnya Resort Serang. Jadi dihamu amang padita siagian dot inang borusyahan. Anggau menilai kini roha mutu ingananon tu Resort Serangon, hupikir roh di kijang 5 tahun, alat kini sebelum hamu tu son, hubege beritanya sia tahu mengula di sana. Sia do mana ngualu? Hah? 10 sada tahun, 5. HP memotaku sia tahun di sana, bui sada huria. 10 sada tahun, ujungan di 10 sada tahun. Mulai tambah sonari 2,8, 10 tulu walu. 10 pak indahi tamak berarti rata-rata 7 tahun Maamang mangula dina 2 resort yake. Alai di son holan 2,2 tahun 8 bulan. Jadi imana horokon nakin suku-suku roha di distrik 20 sada. Wase sabui 10 sada tahun, apa iso kolan 2 tahun 8 bulan. Alai posraku amang. Dunia pe molo mas tetap mau mas. Alana buti. PHD di Maranata rodo amang sa Serang. PHD kami di Serang amang menguluh 2 hali. Di Maranata sehali. Di Maranata asingi amang menguluh kami PHD lansia amang Situmeang, Padita Situmeang, amang Padita Sidalahi, calon Padita si Hutagalung ma nujut-jut. Jadi mulai ate godang Madiamang ala bola samu mengatur partikyam muna bola samu saha tu Cilegon tu Maranata marjamita manang PHD ni lansia diujui di tahun sebulan setahun Mei. Jadi kurang leleng ku benalang go perasaan amang dan ala na hula-hula ku amang daw. Alay memang molosongon de tutuy na jolo Padita Resort Serang, marga siagian, tersong ini biasa na, dang marga perjulu. Jadi sonari pe, Padita Resort Serang, Marbun, tersong ini mah, molo di HKBP. Jadi posor aku amang, molo mangula pe kamu di Surabaya, batar lumeleng manalung ngapala 2 tahun song-song orang rion, nanggo pala 5 tahun. Ima pangidoan, jala di Perhugu itu kan Maamang do inang song-song inang
para manon do menibon di paso-paso tuhata na sida dileho bisuk hapisaran ni sa tuhata. Ay odo artata na sumurong di Portibion. Aba ano mo si Jerusalem mamusi hujung na. Alay pangiduan tang arta hepeng alay para manon dohot mainon gabidat dan hasyama tujulan nerion dileho tuhata na sida bisuk hapistaran. Jalani amang pedo inang margogo mahamu dilo tuhate kamu bisuk dohok burjuni roha na sa ilaon sungon na sa lingon burjuhamu binereng tuaka ya turuas tu dia na orang liling do pehita sa butul na marsaur. Jadi saudara nari selamat bertugas mamang dalam mudah-mudahan ma adong nanggo pada 5 tahun kamu di Surabaya unang pitor pida hadua sada tiki mungkin adok tiki na uli na lehet roro hamdu si madalani mulai ma Tuhan ma na pasikoper sudi pangiratay boti ma hubasat kami mamusi tupunguanina Ina saresok na mo? Manang marsada-sada do? Saresok mate. Tole mamang. Horas madihita, horas madiamang padita nami, horas madihamu sude amanami inanami na di naro di bagasan sadarion, ima di acara temu pisah ni amang pendeta resort, bebe siagian dohot amang pendeta Erwin Marbun. Adison kami amang sian seksi paropuan sa resort, madok moleate tu amang pendeta bebe siagian inang borusiahaan disude pelayanan muna selama 2 tahun 8 bulan di HKBP Resort Serangon. Molohami amang tung maselas dorohanami di pelayanan nyamang di HKBP Resort Serangon. Godang do aka gebrakan-gebrakan di bainamang naso mungkin di rohanami alay mungkin di bayan tuhatai marhite amang padita siagian. Na parjolo me amang imahita na patupa ibadah raya di alun-alun Kota Serang. Pesta Perak. Baru muse godang dope akan nasing molo di Serang adong do tolu punguan kor na tubu ima punguan kor Sola Gracia, punguan ina Cilaku, punguan ina Esther. Lanjut muse ima tu posko permingguan di Pandeglang. Sahak muse godang dope akan asing naso haruboy hu patora kami di son. Alay na paling unik amang di setiap adong ulon ni Huria na papungudana holan amang pandita bebede pe na parjolo madokon sianaw nason. Nasa lilengon amang apiga pandita nami wala dong ulaon si papunguon laho partu Huriai dakya pe hubege hami amang sianaw ma parjolo. Jadi seselalu do di namang pabuana padita resort amang sebagai contoh sebagai panutan tusude akadongan na pangula akadongan na sepelayanan sebagai contoh yang baik terboy mabayan akagebrakan-gebrakan naso hiadepe huberek kami di HKBP Resort Serangon. Benar-benar matutu amang diutus Tuhan tu HKBP Resort Serang dinalau mabayan aka perubahan-perubahan akan nauli di pelayanan di HKBP Resort Serang. Sonare petitu amang omma terakhir hita pajupang di gereja tahun. Selamat melayani mamang di HKBP Kedongdong Surabaya. Las dorohanami amang pida amang tu Surabaya. Ala memang na lebih bagus, na lebih baik dopena huriata na sida potonomuna di HKBP Kedongdong. Selamat melayani maamang disan
selamat jalan madiamang dohot inang sudah sekeluarga. Totong ma di rongani Tuhan amang di nabangula di san. Di ben amang musi aka gebrakan-gebrakan nauli naboy aka panguluhon hapor siaw ni aka ruasta na adong di san. So ngonima tu amang pendeta resort do tinang pendeta resort napurat tano-tano men narangging marsiranggongan tungpe badata padaw-daw todita ma marsigonggongan. Ima tutu. Tu amang pendeta Erwin Marbun, selamat datang amang. Selamat melayani di HKBP Resort Serang. Anggiat ma boy dilanjut tonamang aka program na tertunda naso selesai dope dipatulus amang pendeta BB Siagian di tabay tuha di amang hahipason. Ido no porlomang iko sehat do alana hutanamyon jangkauan pelayanan panjang jauh. Jadi memang ikon harus selalu fita ke makanya. So ini do inang pena dang pola kajang dohono namin nang selamat bergabung ma di HKBP Resort Serang. Boy mahita muse marsirarian di akarina mangihut. Selamat datang, selamat melayani ma di HKBP Resort Serang. So ini ma hatasian hami melate. Jadi melate ma di punguan ina pinasa ma muse tu punguan ama nasihat tulu resort tulu huria. Ina masude. Melate ma jadi sada silop pagarong, dua silop pauwi maratu tu amang. Jadi mamang permusik nami. Naing borhat mahami majalang amang padita siagian na law borhat. Suyoksongoni law majalang amang padita Marbun na diujak ko di huriat taon. Badamang majo musik na hobartusi. Holi ate.
Mulai tema hubasa kami di punguan kategorial nadong di Tolu Huria di HKBP Resort Serangon. Pinasahan ma partikianon musetu punguan kor nadong di Huriau. Punguan kor di Tolu Huria. Tujuh lebang hamam kamang. Punguan kor mulai sian kor ama Huria dohot kor ama na adong dope. Dina Tolu Huriaon, baru punguan kor perempuan, punguan kor lansia, punguan kor naposo bulung remaja, punguan kor gabungan nadong di Huriaon. Tujolom hamuna. Ya, anom pinang idoma, ala memang alani sobit ni akapartikia nakamang dohot tamu inang muluboi maksimal madua napasahato naka hata mardongat tangyang punguan kor Saresot. Kor na adong di resoton di Tolu Huria. Olo. Punguan kor ama kor parupuan kor naposo bulung kor remaja dohot kor lansia soksoni nang kor gabungan. Pinasahan matohmu amang simatu bang. Mulai tema di protokol nami di hita saluna punguan kor nunga digorahon amang protokol nakin di dongan kor ama Huria AKBP Serang tusom mahita kamang dia kadongan kor ama naksoni kor ina remaja naposo tusom mahita sa tapasahat akka si pasahatota dia kadongan kor ama tusom mahita tapahatop sautik tabereng akka partikian sa nayo koro kami, dia kadongan kor ama HKBP Serang. Tusam mahita kamang. Dang holan HKBP Serang amang, do mana siya Maranata, Oh ya, do mana siya Cikande. dohot siyan HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Tusam mahita kamang. Na siyan Cikande, so na sisod depe hubereng. Siyan Maranata. Na siyan Maranata. Dongan kor ama na siyan HKBP Maranata. Tusam mahamu amang. Songoni nang remaja naposo ina Tolu Huria. Tolu Huria na sa Cikande nung adison. Siyan Maranata nung adison, remaja naposo. Boha sa Cikande. Nung abe mang. Nung abe. Jadi mulai tema parjulo ma upasahat kami tuak kayanak kon nami remaja dohot naposo sian Tolu Huria Cikande Maranata dohot Serang hamu mamarsiaturan tu sama hamu ka yanak nami tu sama hamu bang Cek. Jadi shalom, selamat siang semuanya. Puji dan syukur kami ucapkan kepada Tuhan Yesus Kristus karena diperbolehkannya kita berkumpul di sini di acara yang penuh sukacita ini. Pertama-tama kami ingin mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada Amang beserta Inang karena sudah memberikan pelayanan yang terbaik di Serang. Kiranya tidak pernah putus semangat dan juga terus-menerus untuk menegur kita, Amang, menaungi kita. Kami juga ingin berterima kasih atas perhatian Amang yang sudah memberikan kepada kami, kepada remaja dan Aposo.
Kiranya Tuhan selalu memberkati untuk hal-hal kedepannya. Kiranya Tuhan tuntun terus untuk di hal-hal langkah selanjutnya yang lebih besar nanti. Mungkin itu aja dari kami perwakilan Naposo, mungkin sedikit ditambahin oleh pihak remaja. Sebelumnya aku mau ngucapin selamat hari Minggu untuk kita semua dan pastinya mengucap syukur atas kasih karunia Tuhan Yesus Kristus yang telah memberikan kita kesehatan dan sehingga kita dapat berkumpul di acara ini. Aku sebagai perwakilan dari remaja ingin berterima kasih banyak untuk Amang, Inang dan keluarga yang telah memberikan pelayanannya di gereja ini. Semoga pelayanan Amang, Inang dan keluarga bisa diberkati Tuhan dan melalui kesehatan dan sukacita menjadi kemuliaan atas nama Tuhan. Aku juga meminta maaf jika ada salah kata maupun perbuatan yang dilakukan oleh anak-anak remaja maupun pengurus-pengurus remaja ya Amang, Inang. Dan aku juga berdoa dan kami juga berdoa remaja Naposo semoga Amang, Inang dan keluarga di tempat baru, di rumah Tuhan yang baru bisa diberkati Tuhan di setiap pekerjaan Amang, Inang. Dan untuk Amang Pendeta Marbun, selamat datang di gereja KBP ini. Semoga dapat melayani di gereja KBP besar ini. Sekian dari saya, terima kasih. Ini masih kamu kena nami remaja Naposo nasian Cikande dohot nasian Maranata enggak dia remaja Naposo yang nak nami nasian Cikande dohot nasian Maranata nungabe iya mak gabe majalah Horas jadi anon rap merdala manok kita ate sada manon godak ta ate jadi boy majo mundur maju hamu namuse lo mundur maju hamu sada manon godak ta na mangihut pasatay matu punguan ina kor ina nasian HKBP Serang Cikande dohot Maranata. Holak kita mah. Mau lihat tema di Amang, na mga leo partikior di Hami, imasian horong ina. Mau lihat tema tadok parjolo tutuhata pardinggan basai ala boy hita marpungo di bagasan hahipason apala di Tikion. Parjolo ma dokonon nami tu Amang Pendeta Bebe Siagian. Mau lihat tema Amang di Pakobasyo muna di Huriata nasa Lilingon parsaurata tung masay denggan jala godang doa ka pembaharuan naboy di ulahon Amang do denggan di Huriata jala adong do pakorhorna tu akan daulina denggan nabinaen ni Amang di Huriata mau lihat Mamang do di ina jadi donon nami ma selamat bertugas ma di Surabaya Mang sehat mamu di Pargogoy Tuhata lam di Tabay Bisuk lau pararaton hatan itu hata tu lihat Portibion tarlumowi ma tu Huriata na boloni HKBP jadi dokonon nami Mamang saya sehat mamu na doho inang nang tua kapahopu nami saya lamar taba-taba ka pasu-pasu jala dohonon nami ma napura tano-tano main na rangging marsi ranggongan tung badat tape pada udao alay todita marsi gonggoma ma di bagasan Yesus Kristus jadi tu pendeta Amang Marbun do inang dohonon nami ma selamat datang Amang do inang nang sudai keluarga selamat melayani ma di HKBP Serang molo tuari namang ihut boy depe musehita marsiraria namang di punguan ina Kamis terutama jadi harap rohanami rap
makobasi mahita di huriata, jala hamo mape di leonaka pasu-pasu, jala kesehatan. Tuhan tama nama masuk-masuk, Botima. Tong mainang sada manon kodak tate. Ah ya. Jadi namang ihut upas hatay matukor ama Immanuel. Amo mamarsia turun namang. So mamang manik dohot amang sianipar. Mulai tema tadok tutuhat ta berdenggam bahasa. Ala boy do behita marai paso di bahasa tikiona teh. Suang songoni tu amang padita be siagian. Selamat hati amang. Boy do sehat amang saat melayani saat tusadarion di dongani Tuhan. Suang songoni mah tang yang nami sian kor amai manel tu amang dok keluarga. Sehat-sehat amang di pelayanan yang baru dan makin bertambah berkat-berkat tu amang ate. Saya totong mati berbisiui Tuhan amang mangulahon nak kaulonnya amang ate. Jadi tungpe kalau piga-piga halak kami Rosian Koramai Manuel las marwani amang. Jalan di bereng do pelayanannya amang selama 2 tahun 2 bulan ate. Molo secara hadagingon siak kami terlalu singkat dobenan pertemuan ton, terlalu singkat ya. Molo sian cara hadagingon. Ale sian haporseaon, mertaba-taba do haporseon nami selama amang mangula di ruas ton. Anggiak ma di tempat muna na baruan non. Songoni ma tong berkat-berkat martaba-taba haporseaon ya ke ruas muna. Na inda potom muna di san, dengga persawarom muna di Surabaya. Imarana boy tapasat tami tungpe marhurang malo kami pasaton pasikop amang may wagatorane amang imarana boy pasat amang mulai ate ma imahata siya kami Koramay Manuel mulai ate ma di Koramay Manuel anong dope naasing sian Cikande songoni nang sian Maranata jadi mulai ate ma adorak so tu ina nam muse mulak parjolo ma muse jo tu kor ama anon ditabay ala amang mamusia penasihat mate. Mulate mak. Tapuji matu tutu hata disarut akadinggan di basana naung sahat tu hita dia pala retikyon. Di hal amang pandita siagian didokon amang nakin 2 tahun 2 bulan singkat ya betul-betul singkat. Alai hami secara pribadi di wilayah Ciruas. Imajona huati dak namang adorasian korama teh. Di musim banjir nauk salpui huingot do amang terjun langsung. Saumara aiki bahkan lebih mungkin ate mang. Huingot deui amang terjun langsung itu satu hal yang luar biasa. Namang ihut di 2 minggu nak salpu de berahita berjuang jalanunga di patorang di Tikting. Bogas na dengga mayamang nong tinenggal homuna di Serang terlebih may di Hami anggiak matutu di pelayanan na mangihut hamuna di Surabaya diajari Tuhan kamuna jala di Pargogoy hamuna mangula akka ulaw muna bogas na dengga nong tinenggal homuna anggiak matutui bohi partahatok kami jala boihu pature Hami tu akka ari na mangihut selamat bertugas maamang molotong isop pedo inang do pedo hot yana kota anon di namang urutak kapar sikolana anggiak matutu tong diramoti Tuhan. Selamat bertugas di tempat nabaru amang dah. Soni nang sian korama be tung halap piga be hamil nang ison amang napasahaton dang dison amang ketuata tong do buanan nami di bagasan tangyang asa didongani Tuhan hamuna di pelayanan naksoni di perjalanan marsugot haduan diramoti hamu sahat tujuan di bagasan hahepason. Songni donang di amang padita na baru, amang padita Marbun. Selamat datang amang Omma Huriata natulu huria di soddo maringanan amang huria na penuh tantangan ngai patorang amang padita sige nakain betul penuh tantangan. Alina pastro hanami na pargugoy ni Tuhan halak amang na ajar-ajar ni Tuhan halak amang di namangulahon namanguluhon huriat taon anggiat tutu
dia kabogas nok tininggal honni nang diula ni nipukan ni amang pandita siagian boyan non rap tapadinggan tu aka ari na mangihut molotong dosma aka tahita. Jadi sian kami mewakili kor ama ni huriata amang memahami kor ama ni huriata dalam pastor hanami tu akar na mangihut natong parmudu-mudu muna hami kor ama ni huriata. Selamat datang ma na mangihut tu hamuna naksoni tu inang pe na pastor hanami na dohot hamuan non di napawuli-wulihon aka ina ni huriata. So ini mana buyo pa sa hatami tugtuhat tama na mamasu-masu. Jadi di hamuna pargos sinami. Boasa ya. Ikon pajumpa Hape ikon marsira Boasa mahutanda dan terdokau sudei nang padita Orngin so ada dong aki tadi sasada audisi lagi pono maki tunggao dao hosiana Rurus tarsomon bulu rusur gulang tutoru soni manang rohaku mereka ina bahasa Boasa ikon pajumpa Hape ikon marsira Boasa mahutanda dan terdoha sude amang harima Dan boy Tuhan lupa hon Dan boy Magosian roh hati Holan ho Doni rohaku Nepekun dao hosiana Ikon berjumpa Olang musik Holland musik Holland poti Rurus tarsomon bulu rusur gulang tutoru soni manang rohaku mere
ikon majumpa hape ikon martia kuasa Mahutanda dan terdoka sudena Horas. Iya, oke. Mau lihat tema di Hamuna, amanami dohina nami nang yanakon nami na poso bulung remaja di punguan kor na dong di huria tahun mulai sian kor ama kor parupuan na poso bulung remaja dohot lansia suak songoninang na adong di tolu huriaun nang akakor gabungan pinasahat mamuse partikian lahu pasahaton hatanauli mardonga na katangiang utusan ni ruas na barjolomai utusan sian HKBP Serang bergabung Madison HKBP Serang sian sektor sada 110 sia HKBP Maranata sektor sada 110 sia sok songoninang HKBP Cikande sian sektor sada sahatu sektor sia utusan ni ruas nadong di HKBP Resort Serangon di Tolu Huria Serang sektor sada sahatu 10 sia Maranata sektor sada sahatu 10 sia nang Cikande sektor sada sahatu sektor sia 7 lomah mamang tapagira otik partikian mardala terus Piga halak mau namang nama dokok kata Naman dokata dua mas, ada masian ama, ada masian ina. Songonima. Tujolo mahamuna, ka Roma amanami doh ina nami utusan ni ruas nadong di Resort Serangon. Serang Maranata doh Cikande. Dipersilakan. Jadi alasan sektor namaon. Ya. Bolodos rohat tamang taliam ma waktu sian na tolu huriai. Mewakili ale taboto ma pertikian. Jadi saya ada masih Cikande, saya ada siang Maranata, saya ada masa baik, Serang. ya. Nah siang Serang ngadison, siang Serang, siang Maranata, ngadison. Dang adong na siang Maranata, adong do mang. Nah siang Cikande, adong do, oke. Pinasahan matu hamuna, pertikianon. Roma mua manginang asa sa top pita ngai so beta sude nunga be on nama hira-hira adong do sia Cikande Roma mua manginang kupasata mima tuhamu amang dang nama ngorui sangak muna doa kapakatayon hata holong
boloboi singkak matawain pinasa matua mamang maulate Mauliate dihita nasahuria sektor 1 sahatu saplusia disom mahita mamang halo Serang sada sian bukan sada maksudnya Serang sada Cilegon sada Cikande sada jadi sada naking hidup permintaan di motor naking asado saja alian no majalang mahita nang songoni sian Huria nadong sian Cikande nang sian Maranata rap di somah hitamang. Okay. Jadi sian hita isi mahita nama dok hata. Mau lihat tema tutu di tuhata, mau lihat tema di perpungwata di bagasan tikyon. Madok mau lihat godang hami tutu hata padenggan basai ala asi dohot tolong ni rohana di papungu hita nasahuria resort Serang ima resort HKBP Serang, HKBP Maranata, HKBP Cikande, ima amang di nalau pisah sambut sian huria nabalgai ima huria HKBP Serang. Napa julu upasahat kami mau liate jala selamat datang di amang pendeta Marbun dan keluarga Margogoma amang anon bertugas di huria nabalgai Tuhat tama na mga lehon aka pasu-pasu dohot aka hipason. Nang songoni betutu dihala amang pendeta BB Siagian nanayang maninggal hok kami di Huria Serangon sian hami sektor 1 sampai 11 sampai 19 Serang holan sadado sidohonoku tuhala amang. Nunga piga-piga amang pendeta membuka hami talumobi hami sektor 19 nunga piga-piga pendeta naeng memekarkan sektor 1 jadi sektor 19 alai puji Tuhan di bagasan tahunon di bagasan satahunon di bagasan amang selama bertugas di resoton terbuka rohani jemaat sektor sada na adong di Ciracas gabe sektor 10 sia mau lihat tema di Tuhan mau lihat tema di amang selamat jalan maamang di Huriana Baru tamba Margogo maamang sayang giat matutu tuhata namang alehon aka hagogoon dohot aka pangajarion tuamang say diramoti Tuhan maamang di Huriana Baru ima HKBP Surabaya nang ya kadak danak pe lam mermisuk maamang lam tu malona ma tuhata masudi aka namang alehon aka hagogoon dohot aka kesabaran diaka hamaulon diaka panggulmiton say dipatulus tuhat tamatutu aka dalan nadumenggan tuamang. Jadi mau lihat matutu diamang masai ada rasa sedih ada rasa senang alai tuhat tamatutu na patuluson aka sakap-sakap nihuriai tabba margogoma tabba dapat masudi aka sakap nauli tujulanon ima hata sian hami mula dong hata tambahan sian sektor 10 sia sebelum tu Maranata manang tu Cikande anon memang upasahat kami amusai tabba anon sian HKBP Maranata. Mau lihat ya Pak Horas ma dihita saluhuna kami jong dison songon na mengwakili ruas HKBP Maranata Cilegon. Perjolo hubasahat kami tu keluarga amang Pandita Marbun naro madapotok kami tu resort HKBP Serang. Las rohanami amang majakuk kamu di huriat tahun posdor hanami dia karena bangihut dia kapar saurata lam tu une terlalu mobi tuhami dihami ruas
hudam bahuk kami dua mang pelayanan turuas tu akar nambang ihut jala hupoto hami doi yakin dohami prasaurata lam tu unena. Jadi Tuhan amang dohok keluarga. Selamat datang ma di keluarga dohot amang padita marbun di tonga-tonga ni huriata. Pedek do hata si pasatur nami Tuhan amang di prasaurata lobi godang busehita bergaul mulatema. Tu amang pendeta besiagian dohot keluarga. Sian hami ruas out suranian boy hami mangidohon ulele kamu dison pangidohon nami doamang. Buasa dohon nami songni. Ala tuk songni ma ulina denganna pelayanan muna nahubakilah kami sebagai ruas di Huriata di Nasalelengon. Apalagi kami sian tim pembangunan huboto kami do songo dia waktu pemikiran tenaga nadi beliamu tu kami madongan kami dan diberi kamuna arian dohok boringen udan lasnyari di tau kamu do yamang hubakilah kami do na tamajo hasilna songoni do pe dang do pe boy berhasil secara penuh ale yakin do kami sian semangat nang nilon ni hala amang tu ruas Cilegon yakin doau arna mangihut berhasil do yamang jadi pos baroha mamang dipang doroha nami dipasipas mamang lebih utama muse di tempat na baru saya tuhat tama nama dongani hamu doh keluarga. Saya ditabay maaka bisuk doh tahay pason gajang ni umur di hamu amang soni dela inang soni manang di keluarga. Sono pehami na jongjong mewakili ruas sian saluhut sian resort ba unang mapakurangi di hamuna ale sudedo hami ruas pabor hatok kamu amang di bagasan tangyang. Songoni mahata sian hami sian Cilegon muladong hata tabaan sian donga dope boy pen sesatiki. Songoni mah pasatay mah sesatiki itu HKBP Cikande mulate mah. Oleh tema di Tuhan, wilalah kami do amang siagian, tunggu dia, pabenamuna tu kami, huria Cikande, apalagi kami, huria na baru itu budo. Selam tu sehat nama amang, selamat jalan madi amang, selam tabay tu amak kapasu-pasu, pas berkat makin berlimpah, jala hahi pason dalam godang, ati amang selamat jalan madi hamu. Jala tu amang nami, amang Erwin Marbun do keluarga. Selamat datang mahamu amang di huria nami, huria Serangon, Resok Serangon. Selamat bergabung mak. Godang silayana jala dau-dau. Selam kuat mak amang melayani di sana ti amang. Boleh hati mak. Iya, amang permusik nami. Ala naing Roma nasida majalang amata berdita. Na dua, mereka mau musik nah bartusnya mang. Iya, dipersilakan. Iya, berdalam. Dengan mi tobuon amotan nahu ayo sore kami nang ladi pohon sinar
totong domandi urupa maho apulang maho sonang ho totong di dalam mi mandao tahe si tuju mi dan maho korupsi ipari maho omuron maho tungsonan do di lambung maho. Oke, mulai tema di Tuhan ta di hamunang amanami doho ini nami utusan sektor nadong di HKBP Resort Serangon nok pasator hata madong atangiang tu amang padita na dua saya di pasu-pasu tu hata mahatai adorok sesahat tu kaparhalado pinasahat maju partikian adalah undangan khusus ni amata padita siagian tu amata timbul sinaga amang timbul sinaga melodong dope nasida di ruangan on dipersilahkan amang timbul sinaga molo nong mulat nasida mau lihat emang horas ma jalagabe di nasida di haror nasida di bagasan ulo tasadarion saudari pinasahan ma partikian tu hamuna amanami nang dohot inanami parhalado naung emeritus nani uluhon ni tua emeritus nani uluhon ni amang padita naung pensio rab dohot amat padita emeritus dipersilakan sama-sama na pensiun iya, Romamu dohot inata soribada do inata bola dong dobe iya baik tujuh lo madamang somadamang amak padita somahumang Pajero kauma. Tujuh loman salhud nadong di resoton ima amang situa dohod padita naung emeritus. Kalau nona mahita? Iya. Pinasaham berarti kia tuh muna. Sudah mahita mendukata teh. Iya. Sudah mah lagi kan salah. Sudah mah lagi diwakili salah. Au mendukata riba, adong nama nambayan non silakan. Dang dibatasi. Oke. Pakai pandita dong mada. Parpuni mah pandita. Jadi mau lihat mah di Tuhata. Hita akan dong pensiun na sudah gogo di HKBP Maranata dohot HKBP Serang. Mau lihat si kande darong dopiate.
Mudah-mudah dope secekande. Gugu Bagus. dope. Jadi di amanami pentas yagian. Sara mandok kata mambege mehita nasing nei. Unang mandok kata sahala nasing nei makata tong. Mulai ate madi amak pentas yagian ate. Aku secara pribadi dung hubege hamu neng pindah. Pertanyaan pertama, kenapa pindah? Itu terrotur hakko. Alai dung di kadongan nunga songone dia turhosian kantor pusat ba mulai ate mak gabi men di dokon tangi. Alani dia amang molo hubereng perbandingan Serang dengan Surabaya resort dengan resort. Holan beda nara di Ruasido amang. Di resort Serang hampir 3.000 keluarga. Molo di Surabaya dalam mau salut 3 resort Surabaya. Kota Surabaya. Orang Batak di Surabaya HKBP tidak ada 1.000 keluarga. Dibagi 3 resort lagi. Artinya jemati memang berkurang. Alai status tidak ada berbeda. Alai keuntungan namang hamu di kota besar kedua di Indonesia, Surabaya. Surabaya mah kota besar kedua di Indonesia. Jadi molo tung morupe jemak muna di san, alelas maruhamuna hamu tinggal di kota besar kedua di Indonesia, yaitu Surabaya. Molo tuk pindah pe kadana hona nong gabe kuliah di si sangat banyak universitas yang ternama. Sada nahu bereng dung 2 bulan namang di resort Serangot tiki, hea 200 son jam 9 pagi. Dang ditanda amang ondo piau. Roma amang edi juluat dope tiki masa kopi dope neng habis kopi di. Aise do hamunin na Roma si Giuseppen, situ emeritus Marbun Cilegon. Isi do kami masih tandan. Jadi duk sahat kami di sisi husukun ay marhua hawa mang jam 9 roy kotu gerejon. Ido amang. Molo ahu jam 9 paling lambat setengah 10 sudah berada di gereja. Ada yang saya kerjakan, tidak ada saya kerjakan, saya hadir di gereja. Jam 3 mano namang mula neko. Biasanya jam 2 atau setengah 3. Ime dokut tahu. Jadi lasir haku. Jalarotur haku. Ngatolu 55 tahun au di resoton. Holan ondo pe amak pandita resort. Nah selalu berkantor tiap hari. Adong diulah manak sudong diulah rodo amang otu gerejon. Asing mah molodong tugas. Dang dijabu. Jadi honok tu amang pandita Marbun. Ay maranak do to pandita Marbun onate. Ayaw nomor 15, ay mana nomor 16. Tiru amang pandita Siaganon. Jangan selalu di rumah. Gereja itu banyak yang kita kerjakan. Mulai tengah kok kamu hamil ruason, sian gerejaon, jauh lebih bagus tengah kok kamu hamil sian jabu. Ala anak ondo parpunguan dangi. Jadi contoh hamu amak siagianon nate. Jala yakin doa di Surabaya pe amak siagianon selalu harus naik kantor masuk kantor. Jala idolas ni rohani Huria, idolas ni rohani Kaparhalado. Molo saya diberek kamu di gereja. Ya, memang dang boy setiap hari alanya ke ulaon. Ale begitu tidak ada ulaon, ya kita harus hadir di gereja. Hadir di gereja. Jadi leleng doa wamangate 10 tahun di distrik, jala gudang dosa ini pahutihut hamuaka pandita nami. Hiya doa udohok manangi-nangi, dak kubotan no sitong na hudok kono manang daong, hamu manimbangi. Di Tangerang Kota, ima rapot pendeta Sebanten. Ala au petugas distrik, bodo manangi-nangi, ala dang buwe makatai. Seluar. Jadi di dok Eporus Emeritus WTP Simarmata. Di dok songonon, molo nungalaw manutup ninna parmingguan ninna. Dakku boto tikos ni hamu manimbangi ate. Dang dohonon ni panditibe ninna amen. Amen na ima tuluhali amen amen ni Huria. Alay ko dang dohwerek versi. Didok panutupido amen, baru amen amen Kuria. Dang naman dok orsitong onsala. Alay dakku boto manang dia na sitong
menurut tahu apapun itu nggak masalah. Alai menang dia pedito nahok kamu di sekolah, dung di pabor hatamu pandita, ba ima padalah kami dan kudokon. Apa yang dipesankan dalam hal itu, itulah dijalankan. Unang diurui, unang ditambai. Di Maranata peseneng-nengan doa mang pandita resort. Ijaha mampatik, ima sahak na ninna. Hudokon, berekamu ujo di agenda, adong doi menang daong. Agenda dang boy si tambahan, dang boy si hurangan. Oma podani pandita nong mendiang si tukir tuhami tiki marguru. Dang boy nina tambahan agendai. Molo ido si jaha agendai, tutup saya tuturanna. Jadi Roma kadongan di Maranata, ijaha mampatik. Ima sahak na ninna, berkamu ujo di agenda adong do. Dia kui dudang adong, alai tidak mau merubah. Tidak mau merubah. Nah, dang pola salah rai, alai mungkin gabe hurang do tuhami kaparhalado, nahubo tuhami, HP ditambahi, turuhani ba turmarala do. Kenapa harus ditambahkan? Kenapa enggak dibacakan saja? Jadi dang naman dok, dia nasi tong, dia nasi salah mangadak salah persepsi. Alana saya nunuk dawate, nunuk do manghututoni. Jadi soalnya narima dia mang pandita resort siagian, ba marlamba si roha mamang. Memang saya yakin dia kecil nyamang, kenapa harus saya pindah 2 tahun 8 bulan? Yakin saya itu. Alenak pesoni marla si roha mamang. Pindah ke Surabaya, ngai pengatur ni uluan ni huriata, puye porus, ba tidak ada yang perlu disesali. Ale malas sama roha nyamang, molok tu pindah pe tu Surabaya, molok tu parpudi pihak ke keluarga, alannya ke persekolahan, ya apa boleh buat. Itu mungkin yang terbaik. Itu yang terbaik. Jadi bahasa narima mulia tema di Pasatami di Pakobosian Nyamang selama pandita resok di Huriaon. Songonima Mang Marbun non, semoga bertambah jaya, semoga bertambah baik, ya, membuat gagasan-gagasan yang baik, menghimpun natolu Huriaon ate. Hampir 3.000 keluarga, lebih 120 perhalado, ada pitu pendeta, sada bibil pro, iko si pimpinom muna. Diakonis. Ate, diakonis, adik diakonis. Diakonis dong. Diakonis. Ate, jadi walu hamuan non dison namar skapusan. Jadi tungbalga do resoton. Tungbalga, jaladang buih walan di serangok kamu. Itu luhuria kan? Itu luhuria. Jadi ngaji patorang amat tanak amat siagian, amak siagian, bahwa Cilegon berjuang mendirikan gereja. Roma nonuluan ni Huria tuhami inata Bursinaga. Ikon bantuan nyamang do. Bantuan nyamang do di Maranata soal mewujudkan gereja ini. Songon dang mukira bui holan hagogon ni inang Bursinaga non mangaluluyon. Ikon do amang pandita resotate. Songon iha mo kapandita nami. Alana songon ima maolna nunga 30 tahun kami marukil mulai tahun 85. Satu sonari marukil. Sudah mungkin 2 miliar uang habis. Mulai dari awal sampai sekarang. Tetap gereja nggak bisa berdiri. Alania halani situasi dan kondisi. Alani dia mang pandita resort, jamak mahamuan non, songoni ma di Huriata di Serangon, songoni di Maranata, songoni yang Cilegon. Mulai atem di Tuhata, selamat jalan ma dia mang pandita siagian, selamat datang dia mang pandita Marbun. Horas Madita. Kita mbak kadongan. Tu amang pandita mak. Unang oray kamu juga medok hata, enggak pensiun. Jadi dotong, jadi mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema di ulaun di Bagasa Sadarion. Nah perjulu dohonon tu amang pandita Marbun ma amang doh keluarga. Dan yang dohonoku selamat datang, selamat bertugas. Saya ada doa HKBP. Tak perlu susah-susah. Malau kamu merbisu kamu. Holanon. Huriaon ada uniknya. Unik. Satu gereja, 4 yang make. Jadi merbisu maamang. Lumubi inang ate. Jadi anggunung merbisu kamu maka tahun hatani Tuhani. Pasu-pason na dohamu. Itu neng dohonoku. Salinari selama bertugas mah di Serangon, di Resok Serangon, pos rohanami, marsitangnya kita, songoni maronon nami,
di amang marbun inang doho keluarga. Namang ihut tu amang padita siagian. Ja mulai tema di Tuhan ini. Anggau madok perjolo selamat berbahagia. Saya senang, saya berbahagia melihat dongan naking. Kenapa baru 2 tahun pindah? Kenapa saya tidak? Tuhan yang menunjuk melalui secara matematika. Secara matematika, saya kira ruas nangion hatani amang di distrikon kurang lebih mulai dok naking 1.500 serang 1.500 salak keluarga, jadi 3.000, 6.000 tambah sekande 500, 4.000 orang manangihon hatani Tuhani merhite-hite amang. Itu harus kita pikirkan. Jadi beda amang. Siapa yang mendahkan Tuhan? Jadi kon pos rohani amang lebih dari 5.000 orang nanti di Surabaya manangihon hatani Tuhani merhite-hite amang. Itu nabaranya umat dok. Selamat teman, jangan Tuhan yang menentukan. Jala Tuhan dona manot Tuhan kamu marhite-hite uluata. Imam mulu secara matematika. Alaihu bereng amang ma dukuta dahamu. Naking ngadipat orang COVID pada saat ini. Ijolo do hita marsitadan. Ijolo ni katoron. Horas amang. Bahoras mamangin nama kolaku babua. Helaku marga siagian. Langsung amang tulang. Jadi lupus sampai itu dari odak ya amang da madok lae amang boru tidak. Terus tulang. Alani au be tekas di amangon porhot nei dakola tutuhania be di barada itu be lupus sampai itu di tikon saya totong do amang madok tulang bah tu ini mata jadi soalnya au be secara pribadi menghadapi amang tang baranya au selalu do amang toh deh memang masuk kamu tuson au nggak pensiun kurang lebih 2,5 tahun merak baru masuk. Jadi memang di awal naik dan apa lebih noto. Anggo aktif kami, ba labatanda anggo aktif songoniba di resoton. Artinya melorot pihak berita-berita songoni ba sebulan sebelum ngabi noto. Alain anggo di parpildan yamang, etang adong elarang aktif beba ngabi pensiun. Jadi neneng rohono disi salinari. Terus kamu mak, au yang gak pamu sengok keluarga, yang gak pamu dau tulang muna, upa tangi-tangi itu siya luar, akan dauli do sudia man, akan dauli do, au cugari adong nasuhuli UBG pasti do paingotok ku amang, alana ngahupe tuyut amang, jala, dan apala pabuok ku sudi, malu pabuok pun domar sada-sada. Jadi punta nasi kande amang yang pejadihon. Jadi per mingguan di Pandegelang amang do banyak sebetulnya banyak. Ledak pala au peu patangi-tangi di amang, patangi-tangi di nang, ba ulah kamu ma ala siat Tuhani do juga son. Jadi mau wetong-etong nak irban nabarane o madok secara matematika ba kurang lebih 10.000 orang sudah mendengar hatani Tuhani merhite-hite amang di daerah Bantenon. Mudah-mudahan dengan waktu yang singkat di Surabaya be ala belgaduh bereng huria-hurianion saya ba utangnya kami be amang asa marsaringar hatani Tuhani di Surabaya. Gudang doa dong aka keluarga di sini. Sebetulnya dohono kudo tu amang. Hutahi kami do secara pribadi keluarga neng do menaruh di tanggal sia. Habe dong ulau nami nasubuh tinggal kami
di Jakarta. Jadi posmaroham amang ya katiki naro lumubi sungo kelanami be saya sering do tu mungkin ke Surabaya pasti mungkin akan ketemu. Jadi Pak Salinari dohon nami selamat jalan ma, selamat bertugas, Tuhan memberkati amang sudah lumubi ma akaulaun. So ini mana boy pasat mau lihat itabai amang empe. Arang kope nasi? Abang Padita? Itu? Ina? Joon nama terakhir. Jadi song nido, bolo na pansium madok hata, pasti ro gajang. Alam memang ngagurang asam garam doh dalan dalani. Bisa berpahamu hati. Ayamang marbun penakaning jatah ni rapok Padita namay nerok ngai. Sabutul na alay bayi majo siya namangi. Jadi mulu siya nau singkak pehubain buhama sama juhuriat tahun. Ante. Jadi na perjolo di amang Padita siagian. Sebenarnya belum mengihutkan kebutuhan di huriaun ikut songon selera muna dosa betulna dohot gaya muna napas dison sesuai dohot perkembangan di huriaun alana takas do hadapi persoalan siganop hari persoalan siganop minggu dohot bulan jala tujolo pe akan semakin jelas tantangan. Jadi non asa manang nadia pe huruf kami mungkin sauti do alai di bayi namang ma rekomendasi ini tu amang Padita baru amang marbunan nong asa umur amang imang ula sesuai do kebutuhan. Bila perlu ngajelas sudah tinggal manarucon nama. Jadi amang, dong sah amang tu soon gurang na diulannya amang. Gurang naung selesai, alai gumurang gopinaso selesai. Alani waktu, termasuk manong gerung serbaguna. Dangarong, nang penong grade sudi, sertifikat doakan asing, alay dang saha do dari pikiran nyama. Ipa saha tamang way. Ke depan dang sonok kita terus. Sebelum terjadi persoalan sesama kita, nang peri Surabaya terus amang menggelian barita. Boha saha top. Arong gerung serbaguna. Hubotoro dari pikiran nyamangi. Alay mang nabuh HP ima pangatur Tuhan, termasuk pembangunan. Mungkin ayang guna na resmi satau doh amang, habis hingga pensiun. Angkorak do pe doh amang mungkin boy doh ada pasudi. Alai bayi majo maulate mak, mang nasongo dia pe nataulai, tongko madok maulate hita di palos Tuhan mangula di huriaon. Napa dua hon selama COVID dengan merdela suri manang nasongo dia bei terus terang huria serangon atar otik gona moding otik gona materison jadi itang yo Tuhan itang yang tak kalau di huria nasing mbak aronggo lumayan tentu kita bukan berarti lebih disiplin, alai mungkin ditanggung Tuhan itang yang tai. Bui mardala suri, ay molorang marminggu behita, dang denggan dipaksa, bahkan dipaksa honamang, ay marminggu mak. Alai kinatan na sehat do hita, ay molo so marminggu hita nang arang bewang operasional di huriaon. Terpaksa mardala do denggas sahat tu dikion. Suang-suang ni nang dia alun-alun, mungkin mulai sejak bulada saha tu tikion
ditikin amang do pebo hita marminggu di alun-alun na sangat dibenci halak FPI dohot agak ulama-ulama na radikal. Alai kenyataanna bui da marminggu 5.000 halak di alun-alun. Ope tongko sipa rekomendasinya mangon tu akka pandita na berikut. Asa boyan nong om masih ulaun. Angko persoalan nggak pasti kurang. Belum najulu sebelum amang pandita si Jawa di son, holan naik tu gereja be, ngau dia jol malau tu pasar rau. Ala ni memang sopi nga. Roh amang manukalik di pature, roh musi amang pandita si Mamora di pature, sahat tu amang. Bolo di amang, nggak boleh berkembang keluar, ala hita nggak bebas di somar minggu, molo tungpe, ono peli pitu heli mar minggu, ma nggak terbiasa be si manangit tahun, marjamita di san, marede dangdu isom maredah nggak terbiasa be dihitai. Berarti hita nama toleransi yang paling tinggi di HKBP on. Di seluruh HKBP toleransi yang paling tinggi mungkin di Somba di Serangon. Jadi ope tonggo cerita hono muna non, aidang arong di seluruh HKBP marang di dia pedang arok song non. Dang arok song non. Jadi molo tujuan nong dang kerja keras akapandita na berikut memikir honon, berarti hita dang marsoal itu halaki alai sama-sama hita mandang masih gaoran. Jadi sebelum terjadi hamina pensiun nunga hubay kami na nasa gugo nami. Hima jo na buhay dapat tami. Alay bolo di jo hamu hami manubah kepikiran nami songa namang silitongon manang nah nagitor di tanod ibo todo. Jadi bodo suku nemu suatu ngasali jamai tiangi hape gawe atau sombay. Jadi bolo tersigok tu keuangan tu somba mulai sanda jolo. Yang go audo amangon songor rel kereta roh hamid hoto. Dua reli alai anggosara do dak kereta relot dan gue satu tujuan iko dua do. Saya terus sudah hamid marsoal alai sadala do hamid di ujungnya. Tersongi makana pensiunon. Jadi di amang segian pengalaman narong di son dipakai amang medisan alai dan mungkin lepas pikirannya amang ahana masa di son. Direkomendasi hon amang matu baik itu perhalado resort, baik itu amang pandita marbun na baru di son. Asa ay molo mang nambahua hita nong di son. Las ido dalam dihalako manglili hita asam nang buibe hita war minggu. Ay holanod do gereja na manghada alun-alun di seluruh Indonesia. Yang gue rohani alakon hitanya di pinggir-pinggiran mah hita, unang arang manghida. Alay ngasongi pangator ni Tuhani. Jadi martang yang mamang asa terus kita bahagia ala bahagian ni HKP Serangon nama amang dan mungkin lasaha penong amang tu parese satu eporus anggo kejadian narong di zon tuk so mungkin belu baca pikirannya amang. Jadi berkarya amang di HKP ima tangyang nami mulai san padita resot satu parese satu eporus ima pangiduan nami. Jadi unang marnaloja amang memikir ho kami tarlumubi berkomunikasi itu padita resot do tu padita na baru. Ima jo temang, ai bolo sehu torucon halakon dang sayur rasa minggu. Anggo nang maret terus sabutulan nak kanang diro amung manurungon alai bawa be bae. Jadi itu amang padita marbun doh inang boru si jabat do keluarga. Margogo mamang manggula di Huria mulai do istilahnya menglibong nak kaning unik, memang tohoro unik. Alana mungkin raamang dakyara pe mangula di Huria nasong non. Alay mang nabuhape
harus toleransi yang tinggi ba. Dapat amang manong sian pandita siagian. Memang sulit. Alai kenyataannya sonang dope hami sude, dengkat dope sude, jala tetap koordinasi hita, nang peka pensiun tetap dope huboto hami songo dia sude noeng posisi ni garejaon. Sang songin angaka bolon jolo istilah di son, sada dua sada, sanari, sada tolu sada, bahkan sada opat. Jadi Mbak Moloda Jolo belas semang karo sudi pembagian di hepeng doh dia alai sonari nggak berbeda museh proporsional mah bah nina jadi kebijak gua hamu dong mamikir honon ada emang dah alana ekonomi yang sarupa zaman di ekonomi perang sarupa naik turun do jadi selama mah di amang bertugas di Serangon asir rohani Tuhan di pasu-pasu ulon nyamang marparbue tu aka hari namang ihut boy cita-cita namang pandita segian tabba gereja di Cikande di Cilegon doho aka gerunggu bawa amang manong amang segian ngai woto anak sude jadi horos mamang Butima Jadi ala narung wakai natta beda tu kolak kita ama makata ina mazo Ay nga siko biamang nga mantap nga mantap biamang iya mang mantap be iya amang pandita naman mau lihat mari tu hatta ala budu pitikiku di hatutua ni pamatakon pabor hatto nama tapadita siagian tu enganan baru sada do kucina manang tu dia pe disuruh tu hatta do nomor suri manang 2 tahun peho di so 21 tahun ko disuruh tu hatta siap Tuhan jala ingok ma nunga di PT Yesus di Surabaya jala molo nunga di PT Yesus di Surabaya hubasi dengan jala las rohani Yesus baik di Surabaya songon na di Serangon di pargugu itu hatta hawang gada margugu ho alana asing do Banten asing do Surabaya alai manak tu dia pehita disuruh tu hatta ma sayau do ngamu manak tu dia peholau dona yaitu hatta ma jadi ho di hawang gya anaha anakku nama ho borat do ulomu di Bantenon songon nani dok ni akarongan nakin tolu huria taban waing Cikande jeda harupe Pandegelang jadi lau mengembangkan on di laut tuhata tu solak tabba botak mi alani ingok ma tuhata do manuru hoto so tung marmem po so di lopeng jadi di pasu-pasu tuhata udah anah dah do inang dah bergugu hamu jala las do hamu nano di Serangon asal ma dengan dihobasi hamu las do rohani parserangon molo tikos taulahon di tonga-tonga ni hure Tuhan akan memberikan berkat bergugu inang mendampingi ibana songoni manang di sudut keluarga jadi selama jalan ma anaha tu Surabaya dan anak-anak juga adong kamu na ulon nagharu pandita on masih pabali-bali dong nah ingat terus ingat jejak Bapak itu yang melayani ya jadi lastoro hakku mamerekong melayani ho posodo pe marhite talenta nanilon di Tuhata jadi Tuhata memberkati kamu di Surabaya Tuhan selalu hadir di dalam kehidupan. Songoni manang di hawana hata di pasu-pasu Tuhata makubasi huriaton. Ima. Iya, mau lihat tema di hamu nama nami. Situ ada perdita nang emretus. Jadi dang yede muna. Ido. Alang ngagurak kamu lupa kanong metua. Bayam maede lupa. Lupa. Masuk.
lupa lupa subesian roha aku tunggi upikiri doi diamo so om sinau jui judi haposota judekan hubungan anggo tunggi tu solu badoi masih holang saya naik ulang tusi maulo matua HP dagingan salpu sudena haposo oni burkuk tangguru sapu dan sude nunga matua HP ni pina masuk kunota manang behati rohata anggo tunggi tuk solu baroi tu bahopu tak siap pudari anggo tunggi tuk solu baroi tu bahopu tak siap pudari ora tema mau lihat tema dia kanong emeritus saya gecang mau berumuna kamang do tamu inang ya ada orang serta lanjut mohon perhatian mobil A1772 UI Nissan putih B1629 KRU Alia dan B1639 CVI mohon digeser dari depan kantor pos nunga adong nama negosian anak kamang minta tolong untuk digeser A1772 UI B1629 KRU B1639 CVI mau lihat talanjut masuk nari acara masuk matu parhalado nato luhuria dohot keluarga Ado ngamang sautik dongat tandas yang GKPS dia mah perjolo benota watong soni dihamu amanami ala sida. memang sahuria dohita tapasaha maju partiket tunasida temang ate dos marwata aka sahitan no penutup iya anggini huriaon ima sian huria GKPS tujolo madama tujolo madama pos ni hurman ya boto jadi ubani hita akan upan Majelis Jemaat GKPS Serang Banten ujom maita ujon na siam arah ko na siam inang deba inang bain papodas dita saluna parhalado huria GKPS Serang Banten tapahato ma partikya sama tu ita alana ngajam obat Halo. Jadi horas madita saluna perjolo mauliate tepasaha tutuhata di siala asid do tolong nirohana do dilihat tuhita boy ding gambar dalan ulot tahun di Bagasas Sadarion ima dalam acara pisah sambut tu amang Pandita Resort HKBP Resort Serang. Jadi naparjolo dohonan nami mau lihat tema godang pasatami tu panitia ni acara tadi Bagasas Sadarion alana ingo dohamu tuhami yang gimuna. Jadi hatanin natutu dokon gokos si paimaon jojo sialusan. Di sialan itu tuh rodo hami anggi muna digokom muna tuh hami diulota pala di Bagasas Sadarion. Asa tohoma itu tuh bulung ni rating na do tuh bulung ni dakana. Ulon yang gina do
tung pe ulaw ni hahana. Jadi di haroro nami apala di Tikyon no pasangan pihami amang padida natolu huria do takaparhalado resort HKBP Resort Serang nang songoni di amang padita resort nami parjolo dohonon nami masian GKPS. Selamat datang ma di amang pandita Erwin Marbun imana gabe pandita resort di HKBP Serangon. Jadi om mahami amang anggi muna sian GKPS. Naujui sadado hita nang peditikyon tong do sada hami dohot hahanami ima HKBP Maranata HKBP Serang dohot HKBP Cikande di Tikyon. Di sialani amang tetak ma ikon jakok kamu hami di HKBP on terlumobi ma di hasadaw ni rohata di akan naung denggan naung taulaon saleleng naon. Jadi selamat datang ma di amang doho tinang doho keluarga, selamat bertugas ma di HKBP Serang. Nang songoni tu amang pandita nami pendeta BBB Siagian. Saleleng naon namang ihilalahami do sian GKPS songod dia dengan ni pabay muna tu hami huria GKPS. Jala terakhir amang marjamita di GKPS ima di tanggal 12 na salpo. Jala denggad do di bay namang hatan itu hatta nagabi si ingoton nami. Di sila ni mungkin makilala do hami amang hirana satu kikiad do parjupang atta. Alani songoni madenggan ni parsaurani. Alai sudenai Tuhan do na manutuhon di dia pe amang di tempaton pos do rohanami nauli na denggan do di bay namang dia ka pelayanan ni amang terlubumi ma di tempat na baru di Surabaya. Jadi saleleng naon namang mungkin dia ka parjupang atta godang do hata na hurang. Godang do pangalahon na sotipak, godang do ka pabahenan na sosuman, marado po tu amang apala di Tikyon, hami minta maaf ma. Adong do pa sa si malungo madokon, anot tu terjemah kope. Anggo adong hordong na helpat, ulang ma ipandurdurhon. Porini pe ipandurdurhon, ulang ma hubonan ni suhat. Anggo adong parsaha pakon parlahon Pori ini pe iparuhurhon ulang madokah tu pardingat. Artinya anggo adong akka pabahenan pangalaho do pakatayon nami na hurang unang malelek tu pardingat ni amang padita. Salbuhod damang may siya pagasarohan ni damang. Jadi siya kami GKPS madokos selamat jalan madi amang menempati tugas na baru pelayanan di HKBP Surabaya. Sehingga matutu tambah sukses pelayanan ni amang disan gabe tambah godang na marlas ni roha dia ka panggulmiton ima pelayanan ni amang di HKBP. Dan pola godang si dohonon nami amang jala di son di bok kami do songon cendramata itu kok kami alai nakilau kami tu mol HP tutup sudah amang. Jadi non amang manuhor media mana denggan media mana suman otahe siang GKPS dot ingot-ingot nami mon jala ingot-ingot madi amang asa unang lupa amang tu kami GKPS asa molotung songonop di kami amang alai sian lasmi rohanami do pabor hatot damang di tempat pelayanan na baru. Jadi asa si titi pa si kopain na golang-golang mapangaruh na molotung songonope na boy tarpatu bahami siyang GKPS. Say godang ma pinasuna. Ay, jadi mungkin hata siya kami amang alana marsi jalangan mahami perlu man yan asa di baim ma musik. Jadi amang padde nami. Neng Roma kami madapoto namang padita nami asa beda mang ma ida gambiri topi pasar. Jadi mulai tema diamu aman nami naros yang GKPS
anggo hamulateo nanon takasma na mga apu amang paditata. Alay unang majumulak kamu adong do si panganon, jolomar si panganon makadamang asa mulak. Mauliate, Song nema pinangidot tua muna. Amang Mauliate. parmusik nami, torosok kamu ba? Ya. Onin gambiri topi pasar, molotung misir pe amang padita manar, saunari mahita marjabat tangan. Ayan. Maulia tema di damang larusian Huriata GKPS natong dohita sada gedung di parminggu ata sigani minggu. Maulia tema di Aroromuna tu acara di Bagasan Tikion. Ada orang sotokin nai di Hamuaka Makparalo nami. Adong dobe di zona tertadik stokin ima pegawai ni gereja. Otik dona sida alai masuk do di Bagasan acarata. Habing duk saya non hupas hatai matu hawa Makparalo nami na tuluhuria. Pinasahat matu aka para pegawai ni gereja. Aduh bahasanya teman sejabat dong. Aka na memang Bapak maka perlu dia ka ahon di Bapak Sajim siagian. Adong amang nababan, adong amata si Hobing. Di orang amang Sajim. Bapak Sajim siagian. Alana otaknya nama marganya mata Sajimot siagian. Margati nama nong gabe marga marbum mamuse si Sajimon. Ido mang. Jadi perlu asa tong ditadamat tapat ditaresok na baru dewa. Jadi bolo si Tata si Hani. Sama mula mang, amang nababan, amang shopping. 7 madamang, 7 bang. Dohod amata Sajim, amata Tata security. Ondo ganupari na halahoma na ganupari adong di huriat taon. Ya, buat damang ba. Oma dongan ni amang onate. Amang lubat teruan, amang si Hobing, somaho mang. Sajim. Iya. Amang Sajim, tu somoho amang siagian. Otak nyo na marga mo siagian damang. Mana habis Pak kontrak. Sapam? Sapamnya mana Sapam? Tata. Iya. Ibu Tata. Satua. Sajim Ibu Satua. Tata. Sini Bu. Iya, sini. Iya, sini. Tata sini, Tata. Jadi mau lihat tema perjulu tu panitia na mengaturkan partikiat tu pegawai nadong di gereja. Nang sonima di hamuna sude kamang pangulan agok do parhalado HKBP saresok serang mau lihat tema. Jadi sonima dialah amang padita naborhat doho narok. Ate, asa julma syaturat johami.
disampaikan dulu sama Satpam sama cleaning service. Siapa yang mau mengucapkan sepatah dua patah kata? Terima kasih banyak Amang Pendeta Resort HKBP Resort Serang yang saya hormati, dan semoga Amang Pendeta Resort juga walaupun pindah dari sini tapi tetap kita juga sangat mendoakan, maupun di mana berada tetap saya juga mendoakan. Kita juga alangkah bahagianya selama bertugas Amang Pendeta Resort di sini, baik manis ataupun pahitnya, selamanya Amang Pendeta bertugas. Saya minta mohon maaf sebesar-besarnya sama Amang Pendeta. Dan mungkin juga Amang Pendeta sama saya juga selama bertugas di sini merasa bangga dan merasa kehilangan kita juga sama Amang Pendeta. Tapi berbahagialah kita sama Amang Pendeta. Semoga Amang Pendeta sehat dan panjang umur, diperbanyak rezekinya semua dalam keluarga. Kita juga sangat bersedihlah dalam hari ini dan untuk selamanya. Mungkin ada suatu saat ketemu sama Amang Pendeta Resort, selagi ada berkunjung di sini, mungkin kita bisa bertemu lagi. Kita juga ya hatinya senang-senang, sedih juga lah sama Amang Pendeta ini, karena yang sangat kita akrab, ya termasuk apra. Jadi semoga Amang Pendeta juga berpindah dari sini, tenangkanlah hatinya, ya karena masih demi menjalankan tugas sebelum masa pensiun maupun di mana berada. Jadi kita juga sama Amang ini rupanya udah sangat berat. Walaupun kita sebagai orang kecil, tapi dihargailah sama Amang, diakuilah sama Amang. Ya mau gimana mungkin juga tetap Amang sudah tahu dalam keluarga saya, hatinya di rumah saya, ya mungkin juga Amang juga sama saya gimana rasanya. Tapi ya karena itulah mungkin sudah pada waktunya bertugas di sini karena mau pindah. Ya saya juga sangat mendoakan selalu. Dengan panjang kita tidak panjang lebar lagi lah karena waktu berjalan, saya ucapkan terima kasih banyak. Jadi hutabay masautik to Amang Pendeta nami, Amang Pendeta Siagian dot keluarga, selamat bertugas di tempat tugas na baru di HKBP Kedongdong Surabaya. Mudah-mudahan di sana lebih ringgas musaya Amang mangula dihuriai songon na dison lobi sian na dison. Kuikuti kami do Amang pangula munai luar biasa do. Kami sendiri nang boy mangihutton songon dia carana boy hamu berbaur do taka ruasta. Terlumubi dia akan menikir na marsahid. Luar biasa, mau lihat ya Mamang. Jadi di rohanami niyan nang kapala 2 tahun naik alai molutungotik kina tang yang mastianga mahitaki Amang sa sehat kami di son dengan merdalan akaparsauran di kantoron alana selama isok kita ulido parsaurata lewat kopi pahit ate Amang ate lewat kopi pahit nasong ni di inang molutuk pedisonan non terak masayro to kantor sel-selia kenang so ni masih doon nami untuk Dias ya lebih giat lagi lah Dias ya belajar sama adik Theo, Jerry ya Jerry walaupun nanti udah nggak di sini tetap ingat kita walau di Surabaya lebih giat lagi belajar ya adik ya. Di masih doon nami tu halak Amang selamat bertugas sama Amang. Nah so nima tu Amang Pendeta nami
na baru diojakon amang padita marbun. Anom marsugot moloro hamu pajupang mahitamang. Di gereja on alana isod do kegiatan namin setiap hari. Selama bertugas sama mamang, biasanya kami tahu do parsaurat di son. Napos do rohanami parsaurat tamu se lebih domenggan di haroroni halak amang. Selama bertugas sama mamang, ima siap kami. Pinasa ma tulay. Ido. Mau lihat mak. Jadi dapat lagi jang bete mangate. Parjolo majo tua mang padita marbun naro. Jadi amang molor hita di resoton kebersama do na terutama. Jala nati ninggalon amang padita siagia pe do takana sebelum ma urasau kami do na parjolo komunikasi yang sehat. Alana moldang komunikasi yang sehat. Gabi olo terjadi non ribut rukun, sipata ribut, sipata rukun. Jadi kebersamaan madita mang. Kita sebagai tim, molo hamuna siap pertohona padita rupanya kamang doa kepangula, kami sian staff. Ahana ulau kami tetak do acuan na siap kamuna. Jadi alani mang pos rohanami dia ka parsauran nauli tujulan naryoma taulahon dapol gajang. Tua mang dah do diinang. Buat kami nang tong do pegawai si Jokowi ya teh. Jadi las doroha. Jadi selamat datang mamang dah, mamang pendeta do keluarga. Tua mamang pendeta BB Siagian. 2 tahun 8 bulan namang sesongon nasa bulan do perasaku do pe. Ate. Alana komunikasi ta luar biasa. Jalaido nasai walasus namangon. Manang na tu dia pi amang pendeta Siaganon selalu marbuah-buah. Manang na mardapol pe ibabua doi. Mardapol lawah. Nina. Manang na pe diula selalu komunikasi. Baik melalui WA, manang telepon langsung. Jala pos roako mang molosong nido tongan non parsauran nyamang di Surabaya. Yakit duau manang ICP idapot namang di Surabaya pasti berhasil. Jala di Parsoriota di Resort Serangon gudang do hita curhat-curhatan termasuk ke masalah na diadopi aseu dokon tu amang paditaon. Bohadu amang padita asa tu surgu tol mosude. Ido na terutama ido seu dokon tu amangon. Ai molo marminggu bezolman wayang marpungu teson anggodang adong tujuan tuahai niku kan. Alay amang songborak ni rohani amang ido na tuari di ulau ni. Sangat kecil sia do perasaku. Sian walu pada resort nong borak sanon na tuari pe hubereng acara sertijab sesongon manuk na sohadong idunga. Mangam maison. Alay noro isi dang napola mengecilkan amang. Na jelas songon naidok na mangido ikut tuhatar na marsangap di sudi ulau. Ate amang ate. Pos maronnya amang. Anggo secara tipe naik kelas do. Ubal ke Surabaya sa Banten. Ay Banten paling 10 tahun do be provinsi. Surabaya udah kota perjuangan. Jadi diutus Tuhatta do amang tu kota na lebih besar, tantangan yang lebih besar. Nang songoni matu tu siadopan di Surabaya pasti berhasil amangate. Jadi nang songoni petu tu di Inang molo pesong indokon nyamang di sodope sementara alani parsikolaan ba tong dope hita mungkin pajupang setiap minggu. Tetak matu gawe petong mar minggu nangate. Sotong gawe tu KPS samanon. Ate nang da ala dang sob biamang gawe bilau tu KPS. Tetak dope perari Kamis nengom mak. Jadi buat anak-anak juga ya, giat belajar biar bisa berhasil seperti Bapak nanti, ya. Jadi soni mamang, dang adong na tarbaik kami, usuk naka donganon, damu kita goni habing lobuin nate, nangi, ay ngebot amang noang kedapatan nyo sude, nangi,
Olan sadani rohat taima alas sunamang. Nangi alay tung songod dia pe nau batu pahami asa balgarang si pujion mek dang sia taon. Adama. Las marwani amang majalo siya kami. Jadi asa dok si tua-tua asa napura tano-tano rangking masih ranggongan. Tung badat tapi amang pada udau toditai hotma marsi gonggoman. Emmat itu asa mangerbang mabunga-bunga mangerbang tongon di hosniari. Selamat jalan madiamang pendeta bebe siagian. Selamat tinggal madihami. Saat di Solo masa mati wotian nunga saat cek kami hata nauli doaka silas ni roha. Saya saha mahito saluna tupang gabian saha tupang horasan. Matutu. Dihamu pada nami. Alan yang korak mahal majalang amang narodo nalau. Bekamu majo nungalau. Nungalau romuse. Oleh tema dihamu, ama nami do ina nami petugas-petugasan di handal hon di tongani huriat tahun. Anggiat lain lam tudengkan kapak kubesio muna di tongani huriat tahun. Sonari upil sahat matuhamuna parhalado nami. Imam parhalado nasian HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Rak mahamu tujuh lomang. Dohot Soripada. Dohot keluarga. Tujuh rumah damang. Songoni manang dihita. HKBP Resort Serang natul huria. Laos tabuam ma akan ang tabatu pa marihite huria ta masing-masing. Tusom mahita. Ruas ni huria HKBP Serang, HKBP Maranata, HKBP Cikande. Dohot ina soribada. Ina soribada na tuluhuria. Tapaliling ma, tapahitsa. Alasanga ita maredde, sadia ma parjolo. Bonana rating na ujung na. Tusom mahita kamang. Dohotina soribada. Sudi mahita parhalado na tururia. Doho ina soribada. Bendara huria na tulu huria. Lau sison nama sudah naik sipatu bota. Jadi dos marwata amang situa nami, amang situa silalahi. Anggo dibuka satikyon, tapasaha ma turungatan nasya kuria. Hita dipuri mahita. Nasida mamakatahon hatat tajo. Asa margati. Nasian huria marsada-sada. Hita dipuri mahita. Jadi ma, masih aturan ma natulu huria. Upasatai ma tuhamuna. Wah dos surata
ala tulu hurion onggo amat dok masing-masing huria madok kata alai boy ma simple tapi padat. Dosro marata pinasa majolo sian huria maranata. Siananggina ma perjulu. Siananggina ma perjulu. Baru supaya tonga. Berarti sa cikan de ma perjulu. Dihita paralado na sa cikan de dot. Ina sorry pada. Isi mai tapa satu kata. Sara silap pagarong do silap pauli, sara peda kata sudah mai tada dapat uli. Perjolo sahali maulai ate mata fasa tutu hatta. Merdalat dopedo enggan satu sadarion ulu hatta. Nah hormatan sude parhala do nago tiki do inang diakones. Pala samu majolo dihami tiki molotung pekajang sayur mahamu. Perjolo sahali tuamang padita bebe siagia do keluarga. Molo perpindahan on doamang kalau ada pertemuan pasti ada perpisahan. Ngani alama nih. Molo diba songon di instansi pemerintahan olo do jam 12 malam ro SK besok harus berangkat. Ilaksana doy. Alai molo dihita HKBP on di huriaon ima lapatan na namar huria tingkat dope direncanahon nape sederhana. Diamang padita bebe siagian do keluarga. Mola tema amang di pasat hami. Terlumubi ma huria HKBP Cikande siap pudani jalan amek meti. Gudang program muna nasalilengon anggia ma sisa datangnya kita boy tulus tujuluanon. Melalui statistik daerah Surabaya adalah kota nomor 2 di Indonesia. Jakarta, Surabaya, baru Medan. Ai dangna alai dangna biar hona memang. Ai dang ajarakku deke merlangi. Di sape tong do halak Batak si hada pemuna. Di supe tong do halak Batak ditinggal hok kamuna. Di si pemikiran cuman beda-beda tipis. Di pargogo itu atama amang do keluarga di Nambangula di tempat na baru di Surabaya. Jala tong masongoni tong mariban amang di wadah amang tangyang sude program-program muna naso sahak dope talaksanaon di resort Serangon asima ruan itu hatai di Batulus ma tujulanon. Serinari di amang pendeta BBC Gian selamat jalan, selamat bertugas ma di tempat na baru. Tapola godang gejang persorat tapi nasalilingon nahurang lohi dia nadenggan ima peo amang buan tu tempat nai baru. Selinari selamat jalan madihamu selamat tinggal ma dihami. Diamang padita marbun na baru diojak kosadarion melodidok bantenon artina bantahan. Alai hualangguar dia mah. Hualangguar ni bantenon de artinya banten itu bantahan. Tong do songon nahudok penak kini ngani halak Batak do di tenggalah kamu di Kanal Timur. Tong do halak Batak di Siaomuna Tujulanon. Melo prinsip pu amang padita marbun alau ngabiasa iba di organisasi. Anak buah yang menyelesaikan kepada pimpinan. Itu prinsip. Beda pimpinan tentu beda masakan. Alana ngani alamani nasalilengon. Diamang pandita marbun na tari nunga serah terima di amang sian amang PBD sagian. Na jelas nunga godang disi tertulis aka program nasalilengon
dohot nanangsi ujahatta di HKBP Resort Serangon. Nah kini di dong aku 150 mah parhaladu di HKBP Resort Serangon. Alai dokonok tu amang molo pak ngalaho doh pabayanan doh pak kuling doh disifat pasti beda dari dan lebih daripada 150. Olo do sahala parhaladu dua pabayananna asing disan asing disun. Sidok konokku molo 150 parhaladu si hadapun di damang disun minimal 200 ma parroha odisi. Song ini manang di harwason. Molo 3.000 nak kini kurang lebih ruas. Buidok konon hali 2 pei bilin tentu sada parrohaon ni ruason. Asing dotong parrohaon ni inata. Asing dope tuyanak konna. Berarti lebih ma 3.000 si hadapan muna. Jadi di parbogu itu hatama amang padita marbun 7 lanon dinarak mangulah hita di Resort Serangon. Natari dope hamu serah terima, iau yakin 75% ngadi boto hamu buah situasi buah keadaan di Resort Serangon. Apalagi songon natuari sermon perhalari natur sudan di Resort Serang ijo situasi naga natuari pe tong songoni situasi naga ba dia marahunakku dia nadenggan dia na boy tabai tu huriai di dongan itu hama damang do dainang di namangula di Resort Serangon salinari rokonon nami selak da matang madi amang padita marbun 7 lanon boy do hita gudang nan laho koordinasi imasian HKBP siap bulan pinasa matu HKBP Maranatha ma molo sabunga parpudi me na wala tulu halat nok kan makatai. Jadi di hita parhaladu Maranatha. Di sema hita. Amang mapagajakon. Jadi mauli ate ma di tuata nunga sepakat kami mana pasaton hata borhat do hata pajakonon tu padita resort nami na lama do naik baru kebetulan MPA nunga mulak mauliate ma di tuata mauliate ma di hita saluhna huria HKBP Resort Serang di bagasan sadarion nunga maradala do dengan ima pangujakonon dohot paborhaton amang padita nami na 2 padita amang bebe siahan do keluarga laborhat tu Surabaya o siagian berarti inang borusiahan ate oleh mau lihat ma minta maaf songoni manang di padita nami padita marbun dohot inang jala sahat tu partikyanon di na pasahaton akahata borhat dohot hata pajakonon sahat tu partikyanon maradala do jala mau lihat ma di tuhata ala denggado komunikasi sian panitia marurut sudi aka nabad kata gabe saat ma noaing tu parhalado na tolu huria na saresot nakingan nung nga di pasah sa Cikande aka naung taulahon di Resort Serangon tu amang padita amak siagian do inang jala takas niakuan do sian hita HKBP natuluria toktong partisipasi dot kegiatan dot aka ulaun na pinatupan ni amak padita nami atong say maparui may disudi ruas ni urata mulutuk pe soda rupiah na talului khusus na matong di Maranatha lay posroha nami sian aka naung dipuka hamuna boy ihutonon niya
na dipudian non laho patutat soni saluna. Marpos niro ita tutuhan pasti do pasaton na kanadumeng tok tu huriata HKBP Resort Serang khusus tu Maranatha pe na sa itarpay maima hajongjongan ni gereja di Maranatha. Mauliate ma sayang giat ma tu pelayanan na baru tong hamuna semangat jalabuy mabay naka tiruan tong di Surabaya jalabuy diuluhok kamu na tong resort tadi si asatong martaba paspasuni Tuhan di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni Huriata. Mauliate mas selamat jalan mari hamuna, selamat tinggal mari hami. Akan nauli narengan ditinggal hokau madi Huriata HKBP Resort Serang. Mulutunga dong amang akan nahurang lobi di Parsaurata so khusus na hami kaparhalalo songoni manang ruas atau akan nahurangi lupau namang may lupau keluarga may narenggani ma buat kamu na tu Surabaya asa gabi tiruat to kamu na di san mauliate ma di Tuhatta songoni manang di keluarga padita nami padita resort na baru sahat tu Resort Serangon padita marbudo inang anggo siak kami rupani ba rap mangulahom mahita anon belajar di dalam asal dengan komunikasi sudiro ikut tuntas komunikasi na peti ala kami Maranatha noeng di Cilegon mungkin lamboto muman non situasi ni Resort Serangon Cikande tu Maranatha adong Serang radius ni macai bolak alai ba didongani Tuhan ma muna di lehon Tuhan ma kagugu dia muna do pikiran asatong boy hita mangulahon aka tugas-tugas narong di Huriata HKBP Resort Serang. Alani selamat bergabung ma di HKBP Resort Serang atong sa Tuhan mana parguhul kamuna nang di hita saluna bilehon hasadaw ni roha nang ruas asaboy tercapai aka natasakabi tongdo ikut tuan hita marpangucadean asa dilihan tu hita aka gogo no pasu-pasu hai pason lau mangula di tongani huriana mauliate ma di Haroromuna di Resort Serangon matutu songoni manang diamang padita siagian ate di pelayanan muna di HKBP Maranatha adong do di patupa Huriata song tali asi na naik si pasaton nami tuhamuna sa tokin nai atong unang berek kamu sian aka gurang na nilai nomilan na alay berek kamu partisipasi ni ruas makamolete sudi pelayanan muna di tonga-tonga ni HKBP Maranatha posro nai pasatame alay harong kope naso sahatan non melalui rekening mamang ima minggu sore dang mardala dope sian Maranatha dot akan hari kotusi na biasa di bulan 12 supas hatami melalui rekening ma amang ate boy manon huwai tong aka data-data na Tuhan mo na jala hukiri mate songoni ma Panginoon namin Jesia kami HKBP Maranatha selamat jalan mariha muna songoni manang padita marbon selamat bergabung marita saluna songoni mahata siya kami HKBP Maranatha mauliate ma horas ma ita pinasa horas mati tidak horas nasa matu serang mauliate ma di halakamang jadi songoni ma dihita parhaladuna sa serang Jong song mama na pasaton hata adok siya kami na suri pada adok sa tuhami ama oh ni pasama tu amina mauliate ma di ama nami parhalado na mga liat tiki tu hami sorry pada siya kita sorry pada isema kita madok hata atik boha adong nata rojar rohana na yung mandok hata dipersilakan jadi sa hata mahita mauliate ma parjolo tadok mandok maliate mahita tu amat tapardenggan basai mulai sian na sugut sahat tu botarion sude mardalan denggan dohot bagak ulaunon jala sonak kita sehat sonang maribu-riburan
Parjolo mahu pasahat tami tu amang padita marbun dohot inang berjabat. Selamat datang madihamu amang padita nami dot inang dot keluarga. Selamat melayani ma di Huria HKBP Resort Serangon. Molo ahanan non boy mahita marsidarian di Arinengro. Jadi molo songon sori pada serang dison tu inang dison inang padita nami inang padita resort berusiahan ido mengajari kami kur. Jadi harap rohanami tong inang boy mengajari kami kur. Agenang. Molos tung soboy setiap hari, kami marguru setiap hari Selasa pas sermonan. Roma inang ate, asa semakin erat hita. Maliate ma ol ina ma hudok kutu amak padita dohot inang padita naro. Maliate. Mauliate. Sonari tu amang padita nami, amang padita BBC gian dohot inang. Maliate sude amang inang. Aka pelayanan muna selama di Huria HKBP Resort Serangon. Tung macai uli, tung macai bagak ulau ni alaidang sikop. Oloma amang padita na baru pasikop ni. Alay selama hita marsaur di son, tari dado perkembangan na jala erat parsauran ni amang dohot inang turuas manang tupar halado. Cuma sayang 2 tahun 8 bulan lagi sayang-sayangnya diputus gabi songol jagi hera dang sikop ulau ni dang sampai tuntas. Jadi alay dang lomot tam olongar ro surat SKI ba iko siap do memang itu. Jadi selamat mangula melayani ma amang padita nami di Huria HKBP Kedongdong Surabaya. Akan na dibayan amang do inang di Huria Serangon ba lebih bagak ma baik kamu di HKBP Kedongdong Surabaya. Songani mahata siak kami sori pada. Mauliate ma. Mauliate ma. Pasat matu ama. Pinasa matu parhalado Serang. Jadi buhat hita, sia Serang. Isi mahita napasatun hata. Sada silopagadong, 2 silopapuli. Motuk sada pita na makatahon. Sudi mahita napasatun ulit kamang. Mauliate ma. Parjolo mauliate ma. Tapasahat tu amat tabardingkan basai. Di parsarata apola di kion marhite pisah sambut manang na ula paborhaton doho na majakon. Parjolo hupasatay ma tu amang padita bebe siagian. Dihamu amang padita nami molosian sisi umur bodope dohonokku termasuk na posoro pe hamu anggo na mangula di tonga-tonga ni huriat tahun. Alai sadahal nasi selalu huingot na saya didokon amak perdita di pasata mu tu hami moloau dang mangula tu jolma mangula tu Tuhan itu. Seima nasiring hata na pinasa ni halakamang tu hami. Jala marhitei domang pos ni rohanami jala na huidahami perbuih na niulamuna di Huriata dalam waktu na sangat relatif singkat. Mula-mula dohonokku ala masa COVID 2 tahun, jehola 1 tahun 2 bulan dosa sitonga hamuna pul. Lau mangula di tonga ni Huriat tahun. Alai ala marhite na mga sahon holong na siya tuhata molotukpe posoro pe hamusya sisi umur alai las marhiteima gabi dia jari tuhat taruh hamu bodoh hamu masuk kubereng tusudai kalangan mulai sa sekolah minggu remaja na poso ama sudia kaperguru kur di Huriat tahun
suaksoni ma sahatu lansia. Tentu ala marhite serep nirhani halakamang mangula di huriat tahun ala mangula tu Tuhani diajari tordeni Tuhani rohamu lau mangula di huriaon. Jala marhite amang nunga takas huberek kami akka perbueni na diulamuna. Moloso kami mamerek sadiri mana piga-piga hal na diulamuna di huriat tahun anggo so menurut pemikiran nam sadiri dang ulamuna nian anggoi. Ulaon ni pareses taro sa sitonga anggo ulaon mana piga-piga na niulamuna dison. Aka patupahot pendekatan terobosan tu pemerintah setempat seharusnya anggo nahuboto kami ikon ulaon ni pareses do. Alai sahatu tikon anggo nahuberek kami doh berbagai pendekatan di patupa amang do kehubungan-hubungan na sangat baik tu pemerintah manang tu pemuka-pemuka agama setempat nadong diulat tahun. Huberek kami dong perbuena jalan dengan do persoramuna sahatu kiai ustad nadong di daerah Banten Baraton. Las marhitei memang pos ni rohanami alau ngagudang akan nauli nadinggan nong niulamuna di huriat tahun di HKBP Resort Serangon molo tu pidda pihawan non mangula hamu di Surabaya asal mahot tamu mangula tutuhani sai napaturan itu hattalo jala perguguan hamu mangula di Surabaya. Totua kadia makan nauli nadinggan na pinatu pamuna di huriat tanah sahon torocok kamu mai di Surabaya matewang. Porsero hami jala yakit do hami la perbisuhan itu hani hamu mangula di Surabaya. Lahu patu pahon akan nauli nadinggan di Surabaya asalam gudang akan porsea di Surabaya temang. Jadi molo tunggudak pe aka program-program noaing nauli nadinggan naso tuntas dope sa setong amang ba pas masong nero kani amang sinakaning alani singkat ni waktu do dang masalah nasuboy ulahonon muna ang kumamereng pamerengan nami alay ni waktu na sangat terbatas imara gabi adong mana biga-biga hal program tanuaing nama seuli nekositor conotahian dang tuntas dope abaladikon ba pos dorohan namin non dia maperdita marbun boy manorconi akan nauli nadinggani. Jadi si don nami memang ba selamat bertugas ma, selamat melayani ma halakamang di Surabaya, mana diga peworat halakamang tu Surabaya, saya di Patiur, di pas-pas tuhat tama saluna sakap muna. Horas ma halakamang mangula di Surabaya, horas mahami na tinggal di son. Ketua mang selama persarata di namangula hamu di HKBP Serangon. Tentu gudang doa kahaurangan nami meropok kamu. Alani dia kana hurang lebih pabayan nami. Dia ka nama kubasi di uriat tahun basal pok kamu ma sebagai sarwamuna. Dia makan uli naringgani ima bawa kamu tu Surabaya akan hurangi tinggal kamu ma di Serangon. Asar honom mamang songayok na tua na purat tano marangking marsiranggongan. Molo tung badat tapi pada udao anggota ditay sehot ma marsigonggom. Batutu. Suwaksoni manang dia manami padita Erwin Marbun dohot halakinang. Selamat datang mamang di HKBP Serang, di HKBP Resort Serang. Selamat melayani mak. Harap mahitan non makubasi di huriat tahun. Alaga ison na mahamu lau mangula tentu gudang dope ka nanay si ulot tadison baga janggo pia katiki dihita lau pauliulihon padi dimuton aka pakubasion di tongan huriat tahun. Aka dia ma program-program nauli nadinggan naun niulan yamang padita BBC agian naso tuntas dope postor hanami ikobono ni tuntas bahinota selama amang mangula na di HKBP Serangon. Jadi ma sidonon nami salinai selamat datang, selamat melayani ma di HKBP Serang. Buti masya kami mau lihat ma. Oh, las di sana mang sian ruas ni huriata. Merhite hamolationnya ka ruas ni huriata di pangulaw ni halakamang nasa laon di tonga-tonga ni huriaton. Rap manupahi do mang mulutong otik so sadia pen non na pinasa ni huriata HKBP Serang ba unang mabrek kamo siyan nilay na alay adong do pedison catatan ni bendahara nasosahat asaroholong mamang si titi masiopa golang-golak pangraw na tungotek so sadia pe na pinasa ni huriata HKBP Serang songo pala soroha muna segodang ma pinasuna. Matutu. Jadi nama terakhir
Oh paling terakhir nama, songon nidok niak kadongan kalau ada sumur di ladang, bola kita menumpang mandi. Kalau dikasih Tuhan umur panjang, kita bisa bertemu kembali. Dak sudah tina pudung ya sesakok palia, dak sudah tina hum nang pesosa dia. Ima sidok konon nami, mangerbang mabunga-bunga di manogo niari. Selamat jalan madi amang pendeta BBC Agian, selamat tinggal madi hami. Amang pada nami, naing jalangon nami ma, amang padita BBC Agian song yang padita na baru, pada amang ma naho bartusi. Maju Maida, maju Mak. Lihat kamu dalam, sambil merdalam Maida. Terlalu sedih dikenangkan setelah aku jauh berjalan dan kau ku tinggalkan. Betapa
Selamat jalan Amang Pandita. Selamat bertugas di Surabaya. Jangan dilupakan Gereja Resort Serang ya Amang. Betapa hatiku bersedih mengenang kasih dan sayangmu, setulus pesanmu kepadaku, engkau kan menunggu. Semua. Andaikan kau datang kembali, jawaban apa yang kan ku beri? Adakah jalan yang kau temui untuk kita kembali lagi? Bersinarlah bulan purnama, seindah serta tulus cintanya. Bersinarlah terus sampai nanti. Lagu ini ku akhiri. Andaikan kau datang kembali, jawaban apa yang kan ku beri? Adakah jalan yang kau temui untuk kita kembali lagi? Bersinarlah bulan purnama, seindah serta tulus cintanya. Bersinarlah terus sampai nanti. Lagu ini ku akhiri. Jawaban apa yang kan ku beri? Adakah jalan yang kau temui untuk kita kembali lagi? Bersinarlah bulan purnama, seindah serta tulus cintanya. Bersinarlah terus sampai nanti. Lagu ini ku akhiri. Malapoti. Jadi sohon hatan itu tua madok konon. Kalaulah ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalaupun kami punya salah, jangan disimpan dalam hati. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Horas kami. Mengenang kasih dan sayangmu, setulus pesanku kepadaku, dan kau kan menunggu. Jawaban apa yang kan
boleh ate madihamu nama parhala donami na dong dituluhuria. Mohon perhatian, mobil A1238 EG tolong digeser dari depan kantor pos. A1238 EG. Tolong digeser dari depan kantor pos. Terima kasih. Ya, kita lanjut mamusi acara. On nama naparpudi adorakso dua nai teh ya, adorakso adok pangapuan anusian amat tapat di tanah dua. Pinasahat matu parhala do resort dohot panitia malam peduli kasih. Pinasahat partikan itu hamuna. Mau lihat ya mah dia mang protokol amang tu hita para do resort songoni tim serep maroha nak songoni di panitia ketua secara khusus peduli resort tujuh lo mahita dia kapartikian nama wakili boy mak tong ate amang gultum dang boy samaranata para do resort ya tu som mahita amang uta barat amang sitanggang Alalau si Sodo kebetulan ketua ni tim peduli malam kasih resort pinasaha maju parjolo tu amang ketua songon pabahon holong nirohata sukses ulau ni marela doho denggan on nama partika parjo pangato doang padita resort pinasaha maju ketua. Jadi mau lihat di itu hatta nasi totong dari nang kita satu di petik kianon jala hokas madi kita seluhuna nawasang api hami amang pendeta nami amang pendeta resort naneng meninggal hok kami mau lihat mamang mula noeng di petik kianon ba sian luas doa mang. Jadi sebagai buas negeri ya, tunga bala takas, hubakilalah kami do, bujunya amang, haydedu amang, jala toho tu song ke netu inna, molo hawi, hayden minadenggan, dang nala ni belga ni bolana, dang nala ni gudang di bulungna, alai sen perbuina may dohot manis na hayden. Jika kalau kami memang kami sebagai buas, jalan memang saya suku-suku dotong rohanami bahasa sohong ni hatok ma amang pidasian buas tahun di sada sisi takas do huwet kami sungguh dia ide ni amang di huwet tahun nabu peringatan huwet tahun alai bedia memang songon kami do sebagai buas amang batung sungguh dia na Furuyai dalaton na miri iro mula kami sebagai buas. Alay sana na pasti mula kami sebagai buas noaing ay mula paeses noaing nabuy magatiro dohot uluan satu ifobus nabuy magatiro. Alay mula kami amang kami wason saliling ningulu nami anggo holong kami tetap do tuhuya hagabipi. Jadi to song dia be di pamasa uluan tuhuya tahun. Anggo kami tetap dang na mangoy holong kami tuhuya hakabibi. Jadi do makasuk-suk ni belalu may songon sendiri na jala do maka ulat tay na mga lusi songon dia tikos ni sa luhut na nakiningan arong do hubigi kami arong do hubigi dakro na sudah kita manangihon nakiningan sada kesaksian di son na menurut aku pribadi sebagai penghakiman na masabutul ni na mewasa na baling benaw na baling tikos alay ba tuhat tama na menutuh ni sa luhut na ay dia sudah pengaluan non sonet na ini tua songon pede tiro kadang dikejang kadang dito bahipas-hipas na ito sa luhut na jadi dia mau amang pendeta nami molo amang pendeta manangyak konwas hal na biasa nami setiap hari, setiap minggu, setiap bulan
selalu ditanyakan amang pendeta was na hal na biasa di. Jadi mungkin Tuhan ipe manang ini gabi hal na biasa na may. Alay mula sa halak ruas manangakon amang pendeta na mukit Tuhan ipe abal tinggil na mapinggol ni mungkin. Jitang yang nami mamang madongan mo hipas mau mamang di Surabaya non maguguha mo mamang bulas sa mga ulas ulo mo di ba sana hipason doon las negoha doon gugo na siya tuhatay. Nakakadanak pe napinasaan ni tuhat tatutong-atongan ni keluarga ni amang di paso-paso tuhat ta masaluun na si bumagudang manasida gabi anak-anak siya di masugot anak si babagaon si buwan las negoha di tong-atongan ni keluarga di tong-atongan ni negabata si uli pulay na tuwa na talumnya pulay ni tuhatta. Jadi hokas madihamu amang selamat jalan madihamu. Dia na salpo mang adong do takas taboto sada kikitat tadi hugat taon imata bayan go na malang kasih peduli esot jala takas taboto siani sebahagian hasil ni ulaut tay ima natapasahat di batik yanon ima natulahon di batik yanon. Jadi pemang bahwa untuk penon sebagai simbolisasi sebenarnya non bahwa pasahat tayo yon sesuai tu naung tahatahon. Sosok memang di amang nami amang mababun. Jadi selamat datang ma di amang, selamat datang maninang dohot sudah keluarga. Tong mata yang nami madongan amang dohot inang. Alau hidahami di titingi. Godang do program-program di huyat ta nanik sidalat tonot tarbe. Jala godang dobe nasubed dalat dobe. Tanyang nami madongan hamu amang di bago gitu hatta maha hamu. Gabi bulas masudi tercapai aka program nong di canangkun hiwata gabi lem tumaju nama resort sebang na bulunon. Jadi basoni be na bulas supasatay bagat kenon tuhat tama masuk-masuk ta saluhut na butima. Songon ni maramang songon buah-buah ata mau lihat sian panitia malam peduli resort ate. Margogo mama anggo hamira siya para lo resort nunga takasita mangula di bagas alas ni rohana sa lilingon. Alay pos maruhani amang mardapo do petod di tubadan bodo behita makatay ati amang ate. Mulati ma horas ma naborhat horas manong niujak ko nate. Songoni ma muli ate ma pinasama tu musik. Iya, marhatwa si hami soti tamang. Sian tim serep marroha. Buhama bolong nga tim serep marroha. Serep marhoba sate. Ah. Pos marroha niya manghoro naking mardobo matod dito badan. Makatabe hita muse. Tuksong dia penunulinan non naong hudung do kami. Mabesiol ni roha nami tu padi teresot. Las marroha niya mangate. Las marroha to dini keluarga. Mau lihat mak. Horas mak ditikina paju pabe hita muse. Permisi nami, lanjut mamang. Mau lihat di hamuna manami parhala do resort dohot panitia peduli kasih naong di laksanakan di huriaon 3 minggu na salbu. Saunari pinasahan mapartikia tu hamuna manami dohot inanami parhala do nagok tiki na adong di HKBP Resort Serangon.
Tujuh mama, amak padita nami, dohot inak padita, dohot keluarga. Yuk, yuk. Upasat hami ma tu amang padita pajaitan mangatur hon. Jadi di Sommahita, Pangulan Nagok Tiki, dohot keluarga. Jadi di Hamuna, ruas nihuri anak parhalado na tading do pedison, song ni manang dongan nami sa ulaon, Pangulan Nagok Tiki, amang padita BBC do keluarga, amang padita Erwin Marbun dohot keluarga. Jadi dang disok kami sudinuaing alay kon melayani di permingguan. Inang padita amang padita Marbun melaw melayani manon di sore, so ni inang diakones. Jadi holak kami ma disonuaing dohot keluarga. Jadi dohonon nami matutu hatana uli hatana denggan di tonga-tonga ni parsorata. Adorakso hudoko kami sian Pangulan Nagok Tiki dihita na jongjong dison jumolo mahu pasatami tiki tuhamu keluarga ni Pangula Nagok Tiki. Boleh kami matiki tuhamu. Horas matutu dihita sude. Mulai ate matutu acaraon mardalan denggan saat tu acara terakhir ate hitam terakhir. Selamat datang untuk inang pendeta dan amang pendeta Marbun. Inilah kami nang tim pelayan Seresot Serang. Saya Nyonya Pendeta Silalahi, inang di samping saya inang pendeta Tumeang. Jadi tapi kita beda tinggal inang. Kami di Cilegon. Selamat datang, selamat bergabung nanti kita ya Inang. Begitu juga untuk kakak kami. 1 tahun 2 bulan. Nggak ada kesalahan kakak ya untuk kami. Tapi selalu adiknya kayaknya yang banyak salah. Untuk saat ini kita berpisah karena beda distrik ya kak. Dipisahkan distrik. Kakak di distrik di Teh Guarna Surabaya. IBT, kami distrik Banten. Jadi matutu kak, selamat melayani ma di sana, lebih semangat lagi mendampingi amang, lebih banyak berdoa lagi, pasti di resort yang baru banyak tantangan. Semoga kita terlebih kakak menjadi ibu yang lebih baik lagi. Dan selama ini untuk kami selalu bisa mengayomi adiknya. Begitu juga lah kak di sana untuk di pergodungan nanti. Untuk Amang, selamat melayani Amang, sehat selalu di tempat pelayanan yang baru. Begitu juga dengan adik-adik kami, ya si Dia, si Jeremy, dan si Theo, mana si Theo? Ya, dukung pelayanan Bapak selalu ya. Sama kita anak pendeta. Jadi harus bisa lebih baik lagi. Kalau Bapak sedih atau dalam pelayanannya capek, jangan dibuat lagi susah di rumah ya. Lebih berprestasi, banyak berdoa, pasti Tuhan akan kuatkan. Ya, terima kasih untuk semua dukungan Amang yang saya lihat untuk keluarga, merangkul, bagus dan baik. Kebersamaan terjalin selalu untuk keluarga dalam bentuk biarpun itu katanya seperti arisan, tapi sebenarnya untuk merangkul kebersamaan. Ya kak, inilah kami, maaflah atas segala kesalahan, kekurangan kami, yang baik-baiknya lah kakak ceritakan di sana. Ada adikku gitu, siapa tahu ketemu kita nanti di pelayanan yang lebih baik lagi. Melihat yang matutu, selamat tinggal Madi Hamid, selamat jalan kakak. Kalau ada nanti yang perlu kak, hubungi kami kalau kakak masih di sini. Iman tutu mulia tema imasian hami keluarga.
Iya, jadi imasya keluarga nuaing hitama pangulan nagok tiki merdus nyiruha mahita isi mahita merduk hata. Jadi nilai matinang padita. Iya, sepertinya aku sangat sulit mengutarakan isi hatiku, tetapi saya harus katakan supaya aku bisa tidur dan rasa ini lega. Pertama, kepada Amang Pendeta, iya tidur. Amang Pendeta, saya di sini bulan 4 nanti 2 tahun. Tapi sebelumnya saya sudah mendampingi Amang Pendeta Marbun, walaupun sebagai istri dan studi. Saya sangat, apalagi sudah kita bersama menjadi tim yang solid. Banyak kenangan. Ketika kita koordinasi bertiga, kadangkala berbeda pendapat itu, apalagi saya kalau sudah tidak nyaman, pernah saya langsung mengutarakan. Tapi saya lebih bagus begitu daripada diam tanpa sikap. Untuk itu Amang, saya salut. Apalagi kalau kita bertiga, diskusi plak jalan langsung begitu ya. Dan saya suka begitu Amang. Artinya bisa menerima masukan dan sepanjang kita pikirkan itu untuk orang banyak baik, kita lakukan. Ya memang tidak semua apa yang kita bilang itu mau disukai orang, tidak apa-apa. Tapi apa yang kita lakukan itu benar di mata Tuhan. Seperti prinsip kita melayani Tuhan, kita hamba Tuhan, bukan hamba uang kita. Bukan hambanya Eporus, hambanya distrik tapi kita hamba Tuhan. Saya pribadi seperti itu dan saya yakin Amang juga seperti itu. Dan saya yakin pasti lebih baik di Surabaya nanti dengan dukungan keluarga dan terutama kita pendeta ini ada satu yang kurang di kita. Kita bekerja tanpa ada hari merah. Kadangkala kita meninggalkan keluarga demi huria ini, tapi itu tetap saja kurang. Tidak apa-apa. Walaupun ya kadangkala kita harus menahan perasaan, kadangkala harus mau ya tidak bisa diutarakan, tapi kembali lagi kita ini hamba Tuhan, bukan hamba uang, bukan hamba manusia. Untuk itu saya salut kepada Amang, tim yang baik kita dan kita ada kurang lebih 7-8 orang ya. Apalagi kita yang sering, kita bertiga, diakones. Tadi inang diakones permisi karena satabi ikon mergati pakaian Allah neng tugas jam pitu. Jadi minta izin tadi. Untuk itu Amangnya banyak kesalahan saya, banyak kesalahan diakones, kita tim. Tapi tidak itu yang kita lihat, tetap program jalan. Untuk itu sehat Amang teh. Nah, kesehatan kita itu lebih penting. Saya yakin Amang pasti bisa lebih baik lagi. Begitu juga kepada Amang Pendeta Erwin Marbun, inilah kami Amang. Amang, walaupun walaupun saya sama Inang Diakones kita paling intens nanti, Amang jangan ragukan. Perempuan, pendeta maupun diakones, apa saja bisa dia lakukan. Ini perempuan. Nah, sejauh ini Amang saya tidak pernah menolak pekerjaan. Mau jam berapa. Jadi saya yakin walaupun pendeta nanti perempuan di Cilegon, saya yakin itu akan menjadi mitra yang baik. Sudah baik selama ini, pasti baik selanjutnya. Amin. Ya, inilah kami timnya Amang. Lucu-lucu ada, imut-imut ada. Baru yang yang harus dimanja-manja ada. Baru yang ada, ya pokoknya ya seru lah Amangnya. Jadi untuk itu selamat datang buat Amang. Aku sudah dari tadi menahan air mata ini Amang.
Tapi ya aku harus, apalagi sama Amang Siagian. Iya Amang. Iya Amang, serius. Jangan ragukan kualitas perempuan ya Amang dalam pelayanan. Amangnya HKBP adalah pejuang perempuan yang pertama saya tahu dari MU Muhammadiyah yang sudah memberikan panggung kepada perempuan. Dan saya berharap tidak memandang sebelah mata pelayan perempuan. Saya yakin Amang pasti bisa seperti itu. Ya Amangnya, terima kasih Amang. Selamat jalan Bu Amang Siagian. Selamat bertugas yang baru. Gak ada lagi temanku ribut-ribut. Kadang kami ribut Amang. Lucu-lucu. Kadang kami tertawa. Ya macam-macam lah. Apalagi kalau bersama tim doa mana Amang Sianipar itu. Ya ada seru-seruannya Amang. Jadi terima kasih banyak. Mohon maaf ya Amang Siagian ya. Dah Mang dah. Imah atas ya kami mulai teh ditambahi. Ya. Hola mondok sonodo, Bang. Minta maaf ya kalau ada yang salah ya, yang kurang. Ate. Mengaju Bang Siate. Sekali lagi minta maaf, enggak usah dibawa ke sana, akan ada yang ganti mati Bang. Dengar, tadi Kak. Kakak juga enggak minta maaf ya. Untuk Abang juga yang datang sama Kakak, selamat datang, selamat melayani. Ido akka jemaat tabodo rap dot tamiin nada. Minotan dong Abang ate. Ya, jadi semoga kita bisa bersama Bang lah dan lebih banyak memaklumi nanti si Berry dan aku. Ya Bang, oke. Sama-sama tuh Bang. Ya mulai tema tarlumobi on makatay siyan ketuarisan Bang. Ketuarisan full timer do keluarga. Iya. Jadi Parjolo pinasahap ma selamat datang bagi Abang Niba. Padita Erwin Marbun dot kakak Borus Jabat. Selamat melayani. Rap mahitan nomor hobas di tonga-tonga ni resoton. Jala rade dohami. Sona didok ni Bang Lahmot Nakin. Gawe dongan parhobas tim. Iya. Jadi langsung masuk mah Bang secara otomatis. Gabe anggota arisan full timer. Dohot keluarga. Iya. Gabe anggota ada Bang? Audo ketuana. Iya. Tarlumobi di Abang Nami, Abang Padita Bibi Siagian, do kakak Borusyahaan. Ditiki arisan perpudi nunga tung gudang napasaton hata tu Abang do kakak neng donoko mau liate Bang di Salilingon setahun kurang lebih hitarap marhobas di tonga-tonga ni resoton. Ba datung dang adong salanami. Tama fami mulutung pe adong salanami tu Abang jalan nang buani tu Surabaya. Jalatang yang nami selamat marhobas mamang di Surabaya, rabdo kakak, rabdo sudi keluarga, tuhat tama nama masu-masu. Jaladong do dison di Patupa, songon anggaran, da unang bereng Abang jumlana, alesian lasni rohani, hami sudema papungosa. Ate Bang, mulai tema dihita salutna, butima hatasyak kami. Ya, jadi mulai tema di Tuhata, maka tayo mahita tutu. Perjulu tu Abang Nami mah, ang Padita Sok baru. Selamat datang Abang dan Inang dan seluruh keluarga. Kami yakin Abang sudah lebih bijaksana, pengalaman lebih baik, banyak, dan apalagi sebagai senior untuk kami. Kami yakin soalnya nedok munanakit do natwari sada do HKBP, sada do Padita ni HKBP. Soal keseriusan pengalaman di sini Bang dengan teman-teman pendeta, memang ya kita terbilang ya baiklah, cukup baik. Iya, apalagi yang dua ini Bang.
Bang, apalagi yang dua ini? Sedikit banyak, bisalah nanti abang apa? Diandalkan ini bang. Alena pasti memang pergumulan kita sama di resort ini. Apalagi kami hitan di Cilegon seperti itu. Mungkin banyak jemaat itu juga kecewa ya, atau enggak puas dengan pelayanan, itu wajar bang ya. Tapi memang kita harapkan benar-benar dari hati yang bersih lah. Yang bersih, hati yang tulus. Bagaimana jemaat kita ini kan seperti itu kan. Jadi, mulai tema di Parjupangata, mulutung pe tanggal 2 Borhat, masih ada teman-teman di sini bang. Doh di inang PT di akang nami di son. Ya, selamat bergabunglah kakak ya inang di Serang. Namang hiu matuang padita nami pada resort namang siagian mau lihat tema di Parsorata nasi lilingon nanti. Jadi sepanjang Parsorata Lasdoroha adong keterbukaan, adong kerjasama yang baik. Jala soalnya kadang ada kingan sedikit banyak pastilah ada persinggungan nanti. Alai molo prinsip pudang aruk pola rupani ketika ada yang tidak pas ya kita utarakan, enggak masalah. Tapi setelah itu clear. Saya coba bangun diri saya seperti itu. Jadi aku pikir songona taduk nakido besok kita marsirang di lain tempat mungkin bisa bertemu lagi. Apalagi di HKBP. Jadi saya mampu ditanami do inang merhobas di Surabaya. Tong song ini perdalan ni SK nya teh. Boy mepet waktu nah. Jadi bawa non. Song ini mah namasa. Jadi pos roha kerjasama kita Parjupangata dan Holland di Serangon. Ima molate horas mah dihita. Jadi ima tutu song nima hatanami kami pangulan lagok tiki perjolo dia Bang Marbun memahami siap diperintah, siap melaksanakan tugas dari pimpinan, kami siap diberdayakan bang. Masih terdamai tamu di sono lam takas, terutama akak adik tadi sono teh, kakak Sony nanti akan datang teh. Jadi tak bering mak, ahanda buta patupa di sono nanti ya bang. Sony mah di kakak. Mengaju manon bolo orang lebih aka parangin nami angki muna teh dia ka percandaan do aka percakapan ke depan. Saya yakin percaya masih tadi HKBP banyak harapan untuk Bang Erwin di kebersamaan kita di sini bang. Imara Nabuh Pasatami dan kami tetap mendukung abang untuk bisa melaksanakan tugas. Jadi songoni manang di amanami padita BBC Agiat Dohot Inang, ulahan nami musia madok, dangadong nasempurna tiamang, dia ka pakobasyota, kami secara pribadi Dohot Inang Diakones, manabai kadongan naking, songon anggota muna kami, hamu pimpinan nami, bisa saja ada perbedaan pendapat. Alai diulaudui, namanya juga di instansi teh. Jadi mengulutung ngadong akan nahurang amang, tading ma di Serangoni, bon amang ma akan ulina dengkani tu Surabaya. Sada dohita di HKBP on bisa jadi sonen dok muna dia ketikin dan engro rapi tamuse di sa distrik Manang Saresot ang binotoi hanya Tuhan yang tahu. Lasoni Madinang margogoma toktong menopang dalam doa kebetulan anakku BG beberapa bulan ini masih akan pisah, masih tinggal di sini karena anak-anak. Tetap semangat di sondo pehami aka dongam muna, jangan sungkanlah di sini masih semua teh. Jadi songoni marah selamat melangkah ma tu pelayanan baru amanami padita BBC Agian. Kita percaya sebagaimana kemampuan di sini melakukan semuanya pasti bisa di sana. Kami percaya itu. Halabokomi mamang sada nasubuhi tiniru teh luar biasa. Itulah kelebihanmu teh. Mungkin sian akahamina meledak meletup teh dia kapakatayon teh. Mudah-mudahan Bang Erwin juga nanti bisa paham dengan adik-adiknya ya.
Jadi dohon nami masong idokon ni hatan tua teh. Da kahadupang mainna tudakkan yarirang. Molo adong tiki pajupang. Adong do HP tiki marsirang. Napura tano-tano marangking masih ranggongan. Bolo tungpe badatta haduan pada udao. Alayang gotodita say hotma masih gom-gom. Selamat jalan ma, selamat melaksanakan tugas. Songonima hata siak kami. Jadi horasma dihamu pada nami. Asa hujalak kami nasida, baik kamu ma silas di rohanami. Butima. O marete do pinna hami hapejo sada lagu. Itu dia oh marbera waduhur lagu desa dari Saya itu Huta Surabaya. Saya itu Huta Surabaya. Iba kota pahlawan. Selamat ya Jer, masih di sini kan? Ya mau lihat tema dihamu amanami dohot inanami dohot keluarga Parhalado Nagok Tiki. Nah dong di resort HKBP Serang. Tokinai mak. Ya. Jadi mau lihat tema di saluhudna kedamang dohot dainang nang natading dopedi ingananon.
Jupang mati kina dapok mau basna. Di saluhut nah kata nauli hatana denggan. Naing apuon ni amata padita na dua. Macam gorang dona kihinga ka hatana uli hatana denggan gok dinamika. Nok pinasahat mulai siana karuas dohot akayana kota na poso bulung remaja. Didok na tua-tua nauk 10 pitu. Jumadi 10 alu. Hatana uli hatana denggan. Apu hamuma martonga gareja. Saunari na perjolo pinasahat ma tu amang padita na dijakod di huriaong. Ima amang padita marbun rap dohot inang nang dohot keluarga. Robongan. Tu jolo omah mamang dohot tamu inang pinasahat ma partegian tu amang padita marbun. Iya. Mau lihat di dongan sahuria, dongan parhalado di panitia acara on, otak kami majolo keluarga di son. On, omakku don, inang udaku, naro bapakku, abang, molo nati bona birongan, anak nami siakangan, on omakku musena mar baju biru, neoni botokku dot boruna, laikku, bapakku dot omakku. Bapaknya banyak. Kalau dihitung-hitung ada 17 orang ya. Alay nang doko kamu sian sada bapa da iman nang sada ina. Mau lihat emak, isi mahitap. Dison kami songon keluarga ni anak nami padita eru dison. Parjolo madok marate tuhatta disude acara bau jakon anak namion gai padita desa Tanggerangon song-songoni acara pelepasan ni amang padita siagian boy mardalan do denggan sude nai holan ala pase-pase tuhatta do. Song kami sekeluarga tung maselas rohanami di penyambutan ni hamuna sasudena dongan ruas di HKBP Resort Serangon cukup meriah. Odop ya hubereng sada acara pelepasan do penyambutan ni pendeta yang begitu meriah. Jadi sainari mulai tema di hamuna saluhutna ruas ni HKBP Resort Tanggerangon di Pajalomuna, di anak do parmen nami na bertugas di son. Song-songonima nang tuhamu amanami akapadita, sehingga ma boy anak namion mengkoordinasikan tugas-tugas muna di restoran do dengan jala di bahasa dame. Tuamang padita siagian moloh nilai kami amang cukup baik melayani di Resort Tangerang ini. Serang ini. Imana hubere kami molo siang godang ni jolma do sudia kapabenan di Batu Duro do naholong rohana tu amang do tuala inang. Jadi selamat jalan ma di amang do inang do sudia keluarga tu Surabaya asa totong bisa memberikan pelayanan terbaik. Tuhamu amang inang ang sotek si dohonokku taringot wanakon. Mulai berkamu terpadita nauni gon anakon. Nah hemat buktina nakyaw merjas. Odo pakaian nyon dinas nyon odo pakaian ni jabu. Jala boy kamu berguduli bana asa boy do tahat dulu bulan. Jadi nang pola hemat nang hemat. Atari dong kepadita namion. Jadi mungkin nanti agak sedikit ya berbeda mungkin dengan amang padita siagian dengan anak kon. Alana opor ni padita peraturan don. Jadi agak sedikit lain hati amang hati. Toh kan padita ni produk peraturan don nangi. Jadi agak
peraturan ini dison ketat do. Jadi saya ada mang do kami nang nang pesongoni sebagai orang tua kami tonggo doron nami. Boladong na hurang lubi paben yang padita namion paditaon boy do tong kusiponom muna. Nang salay nang peruas makusipot te padita boladong kana hurang. Asal gaboy ba na museng lebih baik melayani. Isan nadi tuha muna amanami nanami ruas ni HKIP Resort Serangon atas nama keluarga modate madihamuna isudi akapa bena muda do penyambutan muna di anak nami padita RB Dison. Jadi setelah bertugas madiho puang anakku, kamu pesan saya jangan berubah. Jadilah dirimu seperti selama ini. Dan kamu harus bisa melayani lebih baik lagi di hari akan datang. Itu saja pesan-pesan dari Bapak. Jangan berubah. Apa yang sudah kau tanamkan selama ini di pelayananmu, lakukanlah itu terus. Jangan karena melihat situasi dan kondisi di sini berbeda dengan di HKBP yang lama, terus kamu berubah pola pikirmu. Percayalah, kalau kamu berbuat yang terbaik di ruas ini, ruas pun akan sayang sama kamu. Tetapi begitu kamu berbuat tidak baik, ruas juga akan menjauh. Ruas HKBP itu sebenarnya orang baik semuanya. Kalau melihat pendeta itu bekerja dengan sungguh-sungguh, nggak usah kau minta apa-apa. Mereka akan datang sendiri itu. Itu yang saya lihat amangate. Tongonido ruasnya HKBP. Kalau diberikan pelayanan yang terbaik, biasanya mereka akan memperhatikan pendetanya. Jadi saya nari amangate, posor hakku diho, ulahom manong herani ulahom salengon, jangan kau berubah, berikan pelayanan yang terbaik di HKP Resort Serangon. Songonima Tuhan muna amanami do inanami syak kami pasal mat anak nami. Eksa mau ngomong sa? Mau bilang terima kasih? Oh nggak usah. Inang, silakan. Parjolo minta maaf, saya mungkin kalau acara resmi begini belum bisa bahasa Batak dengan sempurna. Jadi saya bahasa Indonesia. Terima kasih pribadi saya mengucapkan kepada Tuhan karena begitu baik kepada kami, kepada kita semua. Kita berkumpul di sini dalam acara pajak konon dengan Pak Borhaton, pendeta di Resort Serang ini. Terima kasih untuk semua jemaat Amang, Inang, Naposo Bulung, remaja, lansia, Parhalado yang sudah pensiun, terus sekolah minggu, dan semua Parhalado yang masih aktif, dan semua pendeta dan Pardihutani Padita, Inang Diakones, Inang Pendeta, yang menerima kami di sini apa adanya. Saya mungkin dari perkataan kami yang mulai dari kemarin sore sampai hari ini, ada tingkah laku, gerak badan kami atau gestur badan kami yang membuat Amang, Inang semua yang tidak berkenan, mohon dimaafkan. Tadi memang saya agak ketawa sedikit karena Inang Parhalado bilang saya mau supaya saya ngajar nyanyi. Maaf Inang, yang di samping kiri saya ini aja nggak percaya saya nyanyi, apalagi ibu-ibu semua. 'Ibu, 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 '
kepada yang punya talenta yang ngajar, silakanlah mengajar, yang memimpin apa saja yang menurut ibu-ibu dan ibu-ibu yang ada di sini atau para puan yang bagus silakan dilaksanakan. Kalau saya mungkin agak jarang di sini karena mungkin seperti Inang Siagian sementara gitu. Tapi kalau saya mungkin sampai pensiun, sayanya masih tetap di Tangerang Selatan. Mungkin kita masih satu distrik tinggalnya, tapi Amang di sini, saya di Tangerang Selatan. Kami tinggal di sebelah gereja HKBP Ciputat. Karena ada masih anak kami yang sekolah juga di situ, kelas 2 SMA. Anak kami ada 4, yang nomor 1 namanya Lukas X Saudi Marbun, itu masih kuliah, itu yang paling tinggi yang hitam, kayak amangnya, kayak bapaknya. Yang nomor 2 ada di Purwokerto, namanya Benedik Evan. Nomor 3 ada namanya Olivia Esther Fatmawati, ada di Lampung. Yang paling kecil masih ada di Tangsel atau di Ciputat. Nah disitulah saya tinggal berbarengan dengan anak yang nomor 1 dengan nomor 4. Jadi kami itu ya lumayan 4 tataring. Jadi doakanlah kami untuk melayani terutama Amang Pendeta di sini untuk melayani Tuhan melalui jemaat yang ada di Serang. Ini ada di Maranatha dan di Cikande, supaya Amang lebih kuat lagi dan lebih bersemangat dan menyerahkan hidupnya memang untuk Tuhan. Dan yakinlah Amang, Inang semuanya, Naposo Bulung, saya sudah menerima gelar dari Amang Pendeta ini bahwa saya itu istri kedua. Istri pertamanya jemaat atau gerejanya atau Tuhan. Jadi untuk pelayanan jangan diragukan karena Amang ini ada istilah di keluarga kami, keluarga kecil kami. Amang ini berangkat ke rumah, pulang ke gereja. Gitu. Jadi lebih lama waktunya di gereja. Iya. Jadi kalau ke rumah itu sekitar berapa jam doang gitu. Itu juga bisa dihitung dengan jari walaupun di depan rumahnya, di depan gereja itu rumahnya. Jadi doakan juga saya supaya bisa menjadi ibu yang baik, istri yang baik, mungkin istri pendeta yang baik, yang bisa mendukung pelayanan Amang di Serang ini. Karena memang status saya juga masih bekerja di Jakarta gitu. Itu saja dulu yang saya bisa sampaikan. Mohon bantuannya. Mungkin saya nggak bisa aktif di sini, tapi saya usahakan. Saya bisa doakan saya supaya saya bisa juga mengusahakan waktu saya. Mungkin sekali seminggu ke sini datang, karena saya kerja itu dari Senin sampai Jumat sore gitu. Terima kasih atas pengertiannya Amang, Inang, dan Naposo Bulung dan semua jemaat yang ada di HKBP Seserang ini, juga Amang Parhalado, Inang Parhalado, dan Pardihutani Parhalado, adik-adik kita semua pendeta itu ya. Adik-adik kami pendeta dan Pardihutani Padita. Kalaupun tadi ikut katanya arisan, mungkin Amang aja. Yakinlah, mungkin dia nggak bisa bayar, tapi saya akan bayar. Terima kasih, Moleate ditabai Amang. Moleate ma di Tuhan, moleate ma di hita sude.
buat saya panggil adik ya, gak apa-apa ya. Untuk adikku, selamat melayani di Surabaya, mendampingi Amang di sana. Emang gitulah keadaannya dulu kan, tapi yakinlah Tuhan akan memberikan yang terbaik untuk kita. Kita nggak tahu apa yang terbaik menurut kita, tapi Tuhan pasti tahu apa yang terbaik untuk kita. Semangat lagi melayani di Surabaya. Di sini kata jemaat itu, kata Parhala dan semua sudah bersaksi pelayanannya Amang dan Inang di sini baik. Berikanlah semua pelayanan itu karena Tuhan. Ya, Dek ya. Untuk Amang, selamat melayani juga di Surabaya. Semangat Amang, Tuhan berkati Amang di sana di dalam pelayanan Amang, dan lebih di sini udah baik, lebih baik lagi lah akan di sana kelak ya Amang ya. Dan untuk anak-anak juga ya, dukung Bapak, dukung mamanya dengan cara gitu, belajar yang baik, membantu mama, membantu Bapak ya. Ya Nak ya. Tuhan memberkati kalian semua, semua cita-cita dan harapan kalian Tuhan akan berkenan akan itu. Terima kasih ya, untuk adik kami dan Amang Yamang ya, selamat melayani, Tuhan berkati. Ala ngagudang akadonga tanong mulak, kupikir na parjulo di amanami dongan Parhalado, inanami dongan Parhalado, dongan Sintua di Resort Serang di Tuluhuria, satu Pandeglang nadong di son pasata binami tu akadongan mau liate di Panjakonom muna. Imana parjulo na makatai pe hitamuse alaira parjulo tu sermon majulo hamian non di sima tarang-rangnya kasau siobasata di bagasan sabulanon alama cepojo tu bering nakining tiktingi anggiat buita salpuhon jolo taonon tau duti museaka ulaun-ulaun nalaho siobasata saulak nari mau liate di hamu akamang do tamu akainang dongan Parhobas dongan Parhalado di HKBP Resort Serang dohot nang diaka natuluhuria mau liate diaka Parhalado non partohonan baik ama manang ina di haradio muna mangarau kami asa bekerja sama jala mau liate diaka tangyang muna asa margogo hami laho mamulusia ka pakobasioni jala tu dongan saulaon di kantor marhite amang nababan amang Josephon do tayo korna ya, amang Josephon nababan mau lihat emang hobas-hobas mahamutong tinggil-tinggil ala saminggon mungkin agak crowded di hita ate amang nababan mau lihat emang mulo di Parhalado Resort tong ma di Pangulube ma jolo telepon na ala songon padok muna ba bui hita makatai muse jadi dang pola hupa puas beson tuaka dongan napinar borhat ni pimpinan sian kantor pusat mau liate di haradio muna gabe dongan saulaon las dorohaku dison tung mangomo doau ala hamu aka master dawa doktor dangi apalagi doktoring sama dokon jangan remehkan kami perempuan. Oke siap bos. Ayo kita kerja. Mau lihat mak, makatai pe hitamu seate, mau lihat di sambutan muna, mau lihat di tangiang dohot pakiri momuna taringot tuhami. Ima jolo untuk keluarga pendeta Siagian dengan inang berusiaan dan anak-anak. Abang, kamu masih tinggal di Serang sama adek. Oke, titip mama jaga mama, ya. Terus buat si anak gadis, oh lagi les, titip pesan ya sama adik perempuan, kalau bapak nanti di Surabaya nggak pinter masak, jangan dimarah-marahi. Oh pinter ya? Ya siapa tahu nanti, siapa tahu ternyata pinter masak dia. Gitu, soalnya saya paling males masak sendiri. Kode keras ini. Ya,
Dan saya bahagia karena ternyata kantornya dekat sama kantin, sama mall. Jadi nggak payah-payah kali kan gitu. Saya sudah bilang sama Mama Eksa, kayaknya rumah yang di sana, rumah dinas terlalu gede, saya bakal tidur di sini aja lah. Ketimbang di sana sendirian, serem ngeliatnya. Baik, selamat jalan Inang dan Amang, Pendeta Nami, Pendeta Beni, Siagian, sehat-sehat di jalan. Ya, Tuhan tambah-tambahkan kebijaksanaan bagimu, supaya segala pekerjaanmu jadi Injil yang kudus, jadi Injil yang hidup buat banyak orang di Surabaya. Demikian pula dengan Inang, sabar-sabar Nang, begitulah jadi istri pendeta. Ya, seperti yang saya bilang sama Inang, sama Mama Eksa. Kalau saya buat Mama Eksa itu sebetulnya kutukan. Kalau Mama Eksa buat saya berkat. Kayak gitu. Jadi mungkin si taonon yak kay natani padita ma songonira. Bawa bayanon, bupa gogo hami pe martangyang. Asa toktong margogo hamu gabi parhidu tani padita. Songoni majolo pikir, saulak nari moladong na hurang lobi hatanami, magino maaf, tuhamu saluhutna. Dison akabapakon do tomakon, sasitong na nga say dipicang au terus taringot tu hadiryoku. Hatana palabok-labok ko do nakining. Naneng mamuruki do sasitong na tu awi. Alay di palabok na sida. Ima jolo kondisiku. Haduan pemarcerita bahwa sagabe songono nau. Nadong do tangyaku alay haduan mau cerita tuamu. Songoni majolo solak nari magido maaf molo songon na acak-acakan hatakon. Di pasu-pasu tuat tamahita, di kerja sama tatu julanon, gabe barita nauli, gabe pakorhon, gabe si horhon las niroha mahita di Serangon. Mau liate di panitia, mau liate di akapar hobas, unang marnaloja. Nah kini ngamang margado, tabu suaranya amang. Metuh bing, mulai emang, tabu mabige suara muna. Haduar pemusai tamarede. Soalnya majolo pikir saat pinasaat matu protokol. Ya, mundur mau Bang. Oke. Dipersilahkan ya. Mau lihat tema di Amang Pendeta Resort Nabaru di HKBP Resort Serang dohot keluarga. Sonari adorak sosangat Tuhan mata Pendeta Resort BBI Siagian. Ala disondo keluarga besar Siagian. Na adong di Banten Baraton. Parjolok mahu pasat hamu hami tu hamu partikian. Dohoton pasat hamu tu hamu namang. Mau lihat tema di hamu amang tobing protokolnya carata. Songonima dihita nomor dongo tubuh boru bere Siagian. Narong di Banten Baraton asa di Somma hita. Sudah hita saluhut na dong dope di bagas gedungon. Jadi adorakso tuhami di hamu hasuhuton ala digoit apala tulakta pangaribuan. Jadi dipanggil nasida tiki. Songoni menang dihamu amang inang satabi di leo kami maju partikia tu pangaribuan. Alai hurasa denggana sebelum taleo tu pangaribuan satabi amang tu sama hitara teh. Nomor dongo tubuh sudah hita baru bere. Tu sama hita. Jadi songoni masih aturan mamu tulang pangaribuan. Mau lihat ya, Mak. Di hita punguan Puraja Lagubuti, pangaribuan kutapia buru bere, alanunga di pasat cita tiki, asa di soma tapasahat, songon hata tangyang doa kah tanauli, laho borak-borak tu amang pendetata, jelas soma tapasa son cendera mata tu amang pendetata. Pinasama tu amang ketua nami. Kamu apa satuan? Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di
perpungata di Bakasat Tikion di amang siagian dot keluarga di son rodo kami sian horong ni tulang muna punguan puraja lagu boti pangaribuan putapea boru do bere nadong di Banten Barat. Jadi songon pasahaton parbuan ni holong nami marhite ulos tuamu asa anggiat neng uloson parahitian ni tangyakta tutuat pardengar basai asa di jatok kamu deramoti di inganam muna naik baru. Jadi songon hatane si tua madonokku napurat tano-tano rangging masih ranggoman tung dagik tape pada udau toditai masih gonggoman pinatik hujur mari topi ni tapian manang di dia pehamu pasahaton barita nauli saya totong mahamu di dongani Tuhan saat ni sulu masahat tugotian upasahat tame mau loson tuhamuna sesah mahita tu panggabian tu parhorasan jala luhu mahita diramoti Tuhan. Jadi di sana mang omaulos holos siap pungatda jaladunga di bawah di ronamang saat teman tu ingan muna baru ingat tamu ma arung pungatda puraja lagu buti di Banten Baraton. Bak kamu maju amang musika sa di pasat kami ulos. Jadi songon ima siakanya mang tung songon ipe nawi pasatami ima songot tada holong nami jada ima maritangnya nami anggiat diingan baru mang totok kamu di pas-pas tuata. Jadi mau lihat mah songon ima nabui terpasatami pepertekan pasatami atau muna keluarga segian. Mau lihat mah dihamu tulang nami pangaribuan. Songon ima dihamu hasuton dapat kamu mau hudulam muna muse. Jadi mau lihat tema sonari saha ma pertikian tuhami punguar raja siagian nadong di Banten Barat adorak sohu doko kami hata tu dongot tubunami amak padita do keluarga totu doho dohami makasuhuton acara pisah sambuton merhite dongot tubuh nami amak padita. Sadarion masai godak ku bagi hami sudia ka refleksi ni pangulangon ni dongot tubuh namion macelas rohanami dohot tami namar dongot tubuh teruli. Alani nakpe amang padita ngatabain acara tadi siagian. Alai dang makurangi HP. Tong dope akadongata nasoro natwari sada di jabu sihol rohana. Jadi dohoton upasa mapertikieno tu dongata na sia Cilegon. Di soon kebetulan ketua umum kita berhalangan, au mewakili sia pusat
Ketua Cilegon, do amata Ketua Serang hadir dodo sudehi tak nadong wang. Jadi pakateno kupasaha ma tua mata Ketua Cilegon atur homma alai bereng ma amang akan asim pelima tabain mau liate. Mulate sebelum usahat perjolo ma tu program kaburu bere na pasaton. Pakatayon. Jadi mulai ate ma di tuhatta, omma tutu mulai ate di hamu hulu-hula nami, namang letik itu hami boru doh bere, wah di bere, sangat mahita, mulai ate ma di tuhatta, di sok kami san perwakilan boru bere. Madokon selamat jalan ma di hala amang amak padita songinang di keluarga sanggia ma hata ni di tuhata nong di pasahatamu di ruas ni huriata apalagi di tikinong lewat marparbue mai taba maakahor siya nami ruas ni huriata narong di Resort Serangon. Di Surabaya penon saya lam taba itu hatta ma di amang bisuk mang pasahaton aka hatan itu hatta tu ruas narong di Serang, ada di Surabaya. Sanggia ma tuhata masuk kita. Selamat jalan ma sian hami butima. Pasatay ma tuh. Jadi mulai tema di hamu buru bere nami naik sa ma wah apa? Jadi mulai tema di Tuhan, mulai tema di perpungat tahun. Di so namang nang rodo hami sa pungon siegian narong di Banten Baraton. Ima na diari nauli ari ringganon di bay perpisahan di Huria di udang amuna manginang rodo hami di son tusong no piharo nami sa punguan siegian sa Banten Barat las marohani amang do inang no naima o sinakaning nerokon yak kadong anak ining hami punguan siegian bangga do hami punguan siegian narong di Banten Baraton di pangulihon ni amang di son so kaya marga siegian terlalu cepat do memang molo pikir hang berek kami antusiasnya kahuria mertugas amang di son alay songon ay panasa ni amang pesunan pendeta si Manukalit nakini nga bang Tuhan Yesus do na bayan amang do inang noang mertugas di Surabaya di parbisuki maabang di lemma gogo di abang laho pasaton barita na uli tuhuria kami pinabalgay di seluruh na humilang na Portibyon. Jadi memahami punguan siegian narong di Banten Barat napasaton selamat bertugas sama amang do inang di Surabaya selamat tinggal mahami na isoni kabar honang ma pungat na punguan nabalgay punguan raya siegian burubere narong di Banten Baraton ajuk pang musyan non do punguan siegian narong di Surabaya. Jadi soksongin no nami tuaka amang dot inang narong dope di Bagason tarlumuhi ma tu panitia na mabain ulaon sa darion. Mulate mo fatami di akka gogo muna do pabena muna buwe dengan taruli ulaon di Bagasan sa darion. Ima pangaposak kami siyan sigan buru beri narong di Banten Baraton. So ni mah hata sak kami tu amang do inang hunayang kuasa ma tu protokol. Mau lihat ma dia mata ketua. Sonari dak pos aku ikut dokonom mudu hatam bapak udah ate. Baik. Mau lihat ma di tu hatta. Mau lihat ma nang di kita saluhutna terlumobi ma di saluhutna
ruas ni HKBP Resort Serangon. Namang leon akahata nauli hatana denggan. Napasada tangiang dinalao pabor haton amak pedita. Tu perkarejuan na baru di HKBP Surabaya. Saya ditangi tuhat tama salu na tangiang nihitaon di parsaur homa tu keluarga ni amang pedita dinalao makubasi huria ni HKBP di Surabaya. Jadi amang pedita do ina pedita te padua lihon oma berdokata. Jadi di nama pertemuan pertama nunga tung masai gudang kata nauli atana denggan siap punguata. Nanti na pinasaha tu keluarga na pendeta do ina pendeta. Alai di Tikyope rodo hami punguan Raja Siagian Sebanten Barat. Sebenarnya songon naridok ni wakil ketua umum nakin do hami na makasuhuton. Jadi do hami madokon hata mole ate tu sude tu saluhut na makaholongi hita pala di Tikyon. Jadi holan sautik nama si dohonoku amang pedita do tu inang pedita. Sa itu hatta na mga liong gugo, mga ramoti, sahat tu Surabaya. Di perbisuhima amang pandita, dinalaho mabaritahon barita nauli di Surabaya. Oras majala gabi, muliate madihita salu na muliate manang dito hatta. Pinasa ma tuakil ketua umum. Muliate ma Bapak. Jadi songon ima, dihamu amang inang padita pangulan huria di Serang. Songoni sude aka perhalado do sude amang inang narong dope di ruangan on sahalinai pasahaton nami macai balga mauliate tuhamu saluhut dia carata sadarion lamu takas huberek kami songon dia holong muna tudongat tubuh nami uluata amata padita 3.000 kurang lebih nakin kesaksian ni asal samari hojo sawotik 3.000 kurang lebih keluargai 120 pangula ni huria parhalado tolu institusi sektor sude binege sadarion positif refleksi muna hami sebagai siagian dongat tubuh ni makpadita masai balga rohanami sada hamalaution na bolon di hami siagia Banten Barat merhiti acara sadarion hupar saksio kami dongat tubuh nami mabain na boy si bainon na diulaona di HKBP Resort Serang tangyang nami tujuan nyari terlumobi manon tua mata padita marbun na manggati akan nadenggan nang niula ni dongot tubuh nami na mata padita boy ulahomu tabomu dengan warna ni kepemimpinan muna na baru posrohaku anggua kamata padita saluhut taksi ajaran marlanga bisa ngodekke jadi tengang nami tuhamu tong amang margogo mahamu say sau ma akan nisakapan ni hurey marhite pangulo muna iman na boy hupasat tami mau liate godang ma dihamu songo pangapungon nami tuhamuna songo ni manang dihamu amat tabat dita do inang do sude keluarga do liho dias asahu sameriho tuho begeon ni hurion oman hu tangkap sadarion rangkuman ni pangulahon ni bapak na parjolo karakter ni bapakmu na huberek kami na dipersaksihon adong akar aktivisme di mana sude do jol mama persaksihon di hari koto ni mana sude dang maribar di hauli mana sude dang maribar Kristen dohot akan adison dari napa dua on husarion sian sadarion progresif do pikiran ni bapak dari di do aka ruas dison dibayan terobosan napa toluhon fleksibel do membumi bapak boy di mana mengadopi tekanan boy di mana mengadopi perubahan na mendadak otik godang interaksiku do amang padita sude akai pola hola rona jolo bapak tu so
kontak nami itor bicara soal dia statistik nih HPP itor itu di sharing amak berdita masih tidak kami. Sebegitu nah ternyata progresifnya ya. Itor dibotok dipelajari gap nih HKBP. Nah terakhir responsif do Bapak. Jadi dak kola di HKBP. Soal ini do honokku tuh kamu persaksi honokku amang di marga nami si GP amak berdita di waktu pertikion nana sopit. Dak kurak pabainan. On ikut ku persasio kami. Dang lobo isa 10-15 menit ngai torkol ama pedita tu hami ke pengurus mau lorong na masa. Dang lobi itorkol de nabuha ise nadia mau loro tikik boy tikik kuropia utorode. Di dalam situasi sopik ni partikia. Jadi perlu do persaksi honokon oma tong nahu bereng. Jadi sudah nahu bedoko sinak kenani confirm sian sudah akan nama dokata sadarion. Jadi merdikoni amang las rohanami, macai las rohanami. Uleho memuse ulomu song nabinemu di son, songoni manod di Serang. Di Surabaya. HKBP kedong-dong ate Surabaya. Ya. Jadi posdoro haku dang maribar kesuksesan ni alana hubereng. Nah terakhir lupau anggo pakata ko do amang agak gay to manukun alay manukun prinsip hidup ni mana. Baru amang tokenay mungkin gaya price nga boy dangi diaw. Mangulaw-nulawku 100% untuk Tuhan do. Jalai do na hubereng sadarion. Sianaka nama dokon refleksi di perpisahan. Jadi sahalinaya mangunutupi dangarong benau tabo sian na mardong tubu marsirang. Sian na terjadi sonari. Borhat tamu madabatun ulomu tadi kami taruli tuak kanani ulohomuna. Ina marah rasa teh tabori na mardong tubu. Jadi mau lihat ya mamang, mau lihat ya di Parsaurata, unak putus kontak kita soalnya nang ala inang Dias dan adik-adik sampai akhir tahun masih di sini ya. Gak apa-apa kontak. Amang kita udah ngomong kemarin, kita 24 jam kontak. Kalau ada apa-apa, nggak ada apa-apa, ada kita. Oke? Jadi songonima na boy pasahat, mau lihat ya di saluhut, na hurang lobi, songonima pencakon nami di hamu amang. Tuhat tama na pasi kopot. Jadi di hamu permusik nami, dan karong berate. Asa hupasa tami jalang-jalang nami tu amat tabadita baik kamu musik nahobar tusi botima Masran berlalu. Kemesraan ini ingin ku kenang selalu. Hatiku damai, jiwaku tentram di sampingmu. Kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Kemesraan ini ingin ku kenang selalu. Hatiku berlalu. Kemesraan ini
hatiku damai, jiwaku tentram di sampingmu. Hatiku damai, jiwaku tentram bersamamu. Mesraan ini janganlah cepat berlalu. Kemesraan ini ingin ku kenang selalu. Hatiku damai, Jiwaku tentram di sampingmu, hatiku damai, jiwaku tentram bersamamu. Hatiku damai, jiwaku tentram di sampingmu. hatiku damai, jiwaku tentram bersamamu. Jadi mau lihat tema di Tuhata, nunga sikop be ulauta, secara khusus ma sian panitia amang, oma naboi di acara temu pisah, naboi upatu pahami, na urang lubi, parulaun nami, mabain ulauta di bagasa sadarion, di pasu-pasu Tuhata ma, iparbisuki mahami tuak karina mangiut asaboy udenggan dobe sianon patupaun nami tuakka amanami amang padita nadi pudi muna. Jadi dohoton asa taba si kopna ada orang soi tahe di luar ni pikiran do sude perdalanan ni akan nama dokata nama rolong ni roha naking gabe martaba-taba gabe sa mahitan waing tupuk kulonom lewat saparopat di pareto kokiat do selesai jam 4. Alai dang taroranan dang tertutup aka nama rolong ni roha gabe sape mahitan waing tu pukulonom lewat saparopat. Alani menabai hatan nauli pasikopon naung pinasa ni keluarga siagian nakingani secara khusus upasa taima tuamu dungian non mengerade ma amang padita nami menutup ulat tahun dos marohamuna menutup ulat tasong lima pinasa ma pertikenon tuamang padita siagian. Permisi, panitia resort nami. Kasih waktu, Bang. Parjulu maju tu ala disodo abang dohot akang. Jadi anak ngami siap Bogor paru main boru pakpahan melu akangon boru gultom abangon nomor 2 ma abakku anggo abak siakangan nga jumolo diapo abang mak aka nolina dengan bang. Horas marita salhunya, mulai atma di Tuhata, lumubi mulai ate perjolu pasahata itu panitia, sudah petugas nang mangulahon ima na taulahon si sedarion temu pisah, malang na sertijab, alamat dalado dengan. Selanjutnya saya pahasaton nami do mulai tegulang turun atu nami Raja Segian di Banten Barat. Upaya itu nak kaningan masa jonok di bek kamu na tu amat dapat ditanggi nami, mulai mah pasat kami itu punguan Raja Segian Banten Barat. Mulai pertikem muna roh hamu tu Bogor di situ kami kebetulan tinggal. Di salinai sesatu hata ma jalo hamuna walas ni melipat geda.
di rombongan itu lang namin nakaningan, utapi pangaribuan lagu buti mungkin kalau mungkin nasida, melihat mereka rombongan itu lang, sanggi matinangi berbinege mata mertua di bata, diulus di tangin ngeka tulang nami. Di hamuna jemaat ni resort Serang, salinay pasat tami masay gulang melihat. Upaya itu kami acara mulai nasuk berdalan sangat denggan, jalan di luar dugaan nami. Upaya kami pabena muna luar biasa. Sehingga masude akatangiang, akadongan moral nang doakan nasihat sakamunai. Di pasatu hatta ibu diulahon amat perdita terlumubi no ditugas baru di Surabaya. Naksongoni ma dihamu aka amanami petugas ni parhalado do lumubi perdita. Saya hasihatum ma dihamuna amang asabu totong ulah muna la melayani jemaat di Serangon nang songoni kahami be bulutuk pajupak kita di Patikion Nasing. Sarinai atas nama keluarga besar Siagian, pasahaton mulai tegudang tuhamuna ruas ni resort Serang doh yang na. Saya satu hatama jalur muna balas ni balipat gada. Jadi di hamuna mang berdita resort yang baru, kami atas nama keluarga Siagian perjulu pasahaton mulai tegudang. Sianggep matutu hasil di hamuna bulan muna sesuai dohot perintah Tuhan melayani untuk masyarakat. Selenai mulai ati pasahat tami. Tinggal kami di Bogor do, ati tukarok partik kemuna rohamu tu Bogor. Jadi songoni mah mungkin dabu pasahat tami. Ba, anaha, aku tapamu bang? Tapamu? Udah? Oke, coba pasahat mah tu mata berdita. Si Dias ate behadong isonong ibereng berek kuhiana saya tortapasaha DP. Nah, undangan non Shalom untuk kita semua. Selamat malam. Jadi di sini saya nggak terlalu banyak ingin mengutarakan kata-kata lagi karena memang mungkin Mama juga udah kecapean jadi katanya mau cepat-cepat pulang. Jadi di sini kita banyak pengalaman, terkhusus saya juga banyak teman-teman yang saya dapatkan di sini dan saya juga senang melayani di gereja ini. Tapi apa boleh buat, tadinya saya udah ada rencana pengen off pelayanan di tahun ini karena ada yang harus dikejar dulu. Tapi alhasil SK Bapak datang yang mengatakan bahwa kami harus pindah ke Surabaya. Jadi ya kemungkinan ini tahun terakhir saya akan berada di HKBP Serang ini. Dan saya sangat berharap untuk Amang Inang dapat mendoakan keluarga yang ada di sini, terkhususnya Bapak yang akan melanjutkan tugasnya di Surabaya. Saya pribadi mohon doanya agar Bapak selalu diberi kesehatan, rezeki dan panjang umur untuk bisa melayani dengan baik di HKBP Surabaya nanti. Begitu juga dengan Bapak Tua Marbun yang akan melanjutkan tugas Bapak di HKBP Serang. Semoga Bapak Tua dan keluarga bisa memberikan yang terbaik juga untuk Tuhan. Dan saya berdoa agar keluarga diberi kesehatan, rezeki dan juga panjang umur. Doakan juga kami anak-anak dari Amang Pendeta Siagian agar cita-citanya bisa kecapai supaya bisa nanti di masa tuanya bisa ketawa-ketawa gara-gara kami sudah sukses begitu. Nah, kami juga sangat mendoakan keluarga dari Bapak Tua, khusus anak-anaknya agar bisa mencapai cita-citanya juga. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Saya mohon maaf untuk Amang dan Inang yang ada di sini apabila saya dan juga adik-adik saya memiliki kesalahan dalam berkata ataupun kurang pintar dalam partuturan, kita minta maaf. Doakan kami agar kami bisa selalu mensupport keluarga kami dan bisa mengharumkan nama keluarga Siagian dan keluarga Siagian yang ada di sini. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Terima kasih sebelumnya. Shalom. Puji syukur bagi Tuhan atas berkat dan rahmat-Nya
mulai kita tiba di gereja ini sampai saat ini masih diberikan kesehatan dalam sukacita, dalam pisah sambut dari kami. Kami keluarga mengucapkan terima kasih banyak buat seluruh jemaat HKBP Serang yang telah memberikan support, memberikan doa-doanya bagi pelayanan kami di tempat yang baru. Terima kasih Amang, Inang, jemaat HKBP Resort Serang. Kiranya doa-doa kita semua didengarkan oleh Tuhan dan pelayanan kami di Surabaya nantinya semakin heran lagi dibandingkan di Serang ini. Doakan kami agar sehat selalu, terlebih saya agar selalu semangat dalam mendampingi Amang, karena betul yang dibilang oleh Amang Marbun, kalau kami itu adalah istri keduanya. Istri pertamanya itu jemaat, karena lebih mengutamakan jemaatnya. Sipata, do keluarga dilupakan, jarang do didoakan. Jemaatnya itu yang didoakan ketika mereka sakit. Itulah nasib kami, Inang, sebagai istri pendeta. Tapi kami tetap mensupport, terlebih anak-anak ya. Selama kami melayani di Serang ini, mungkin ada kesedihan juga karena kegiatan yang begitu padat. Terkadang anak-anak sering kami tinggal, belajar pun tidak kami dampingi lagi. Tapi kami bersyukur kepada Tuhan, kami mempunyai anak-anak yang baik, anak-anak yang is the best. Walaupun kami tidak perhatikan, mereka tetap belajar dengan sungguh-sungguh, mereka anak-anak yang baik. Terima kasih bagi Tuhan. Kami juga berterima kasih buat Punguan Raja Siegian, Sebanten Barat, mulai di Hamu, mulai di Simatuaku, kakakku, Namboruku, Amang Boruku, Edaku, Amang Bao. Terima kasih atas supportnya kepada kami selama kami melayani di sini. Kalian adalah tempat kami curhat, kalian telah mensupport pelayanan kami. Terima kasih buat kebersamaan kita pada saat ini. Kiranya Punguan Raja Siegian Sebanten Barat semakin bersatu lagi dalam suka maupun duka. Sekali lagi dengan sangat-sangat berterima kasih buat Punguan Raja Siegian. Begitu juga dengan Bapak saya dari Pangaribuan. Terima kasih buat doanya yang telah diberikan tadi kepada kami. Doakan kami semakin meningkatkan pelayanan lagi kami di Surabaya nantinya. Dan terima kasih juga buat bingkisannya, buat jalang-jalangnya, kiranya buat amplopnya, kiranya semua itu dapat kami pergunakan dengan baik demi kerajaan Tuhan. Kepada tim multimedia juga ya yang sudah mulai pagi selalu setia ya Dek ya. Terima kasih. Tuhan memberkati kalian, Tuhan mewujudkan segala cita-cita kalian, diberkati dalam studi. Demikian juga buat Amang Marbun dan kakak, selamat melanjutkan estafet pelayanan kami ya Amang Inang. Saya yakin Amang mampu. Dilihat dari rambutnya memang ya Amang ya, Amang orang baik, kocak lagi mungkin. Pandangan pertama kemarin waktu Amang datang ke rumah, Amang ini memang pasti ya. Selamat melayani Amang, semoga Amang dimampukan, dikuatkan dengan jumlah jemaat Resort Serang yang begitu banyak, wilayah yang jauh, luas. Semoga Amang dikuatkan. Begitu juga dengan kakakku yang cantik, semoga kuat mendampingi Amang. Mungkin dengan kehadiran kakak di Resort Serang ini memberikan warna yang baru setelah saya. Baik-baik kok Kak, ini jemaat HKBP Serang. Selamat berkarya Kak ya. Yuk.
Begitu juga dengan full timer Seresot Serang. Terima kasih buat kebersamaan kita selama ini ya Dek ya. Jadilah istri pendeta yang baik. Jangan sempat istri pendeta itu membuat kericuhan di gereja ya. Jadilah teladan yang baik, selalu kompak dan bersatu. Mungkin di tempat pelayanan yang lain nanti kita bisa bertemu kembali. Selamat melayani, selamat mendampingi Amang di pelayanannya. Begitu juga dengan rekan kerja dari Pak Pendeta Siagian. Terima kasih buat kebersamaan kita selama ini. Terima kasih buat Enang Lucy, terima kasih buat Enang Diakones. Terima kasih buat kebersamaan kita selama ini. Jika ada kesalahan saya, mohon dimaafkan. Jadi akhir kata saya mengucapkan terima kasih buat semua yang telah menghadiri acara ini. Semoga Tuhan Yesus memberkati kita. Mau lihat tema Horas. Amak tobing. May biyaraw na mga po sotuk sala iko dilabuk ko do amang. Asati roya wanon sotungong natinggal ng gusada. Apalago da kian si hamulate honok ko namang ilabuk ko jo amang. Paingo mulong na sala. Anggo ibagya belakang nga ama be. Ama ni huruk. Amang paingo tanong da mulong na sala dah. Perjulo mulate godang madiamang. Ngadingganat sarod di panamang mulai nasugot. Sehat terus. Dah. Semakin berkarya untuk HKBP Resort Serang. Ya. Amin. Ya. Abang mani huruk mulate emang dah. Amin. Oke. Mau lihat di Tuhata, betul di Pangapuanon, mabiyaraw sa tungarong natinggal. Ala, on na maparpudi hape te maktuwingate. At sugari, dango parpudi, tinggal bodo pimarsugok mo sa udutan. Ala ni, molo tungadong anon na natading di Pangapuanon, ba mapo kamu hami sadok tu saluhu do hata maulation ko kudokon ala takas do mulubui sahatu ujung ni partikian nami di son anggodang ala ni hamu saluhu na dangadong nawui dengan ulaonon ala ni molo penon daku guari hamu sada kamanginang posmaro hamu anggo di ate-ateku huingok do jala husurat do sudiaka pabehena mona nadinggani tuhami di donga tubuku ma parjulo mau lihat gudang di hamuna memang salilingon holan masih tada kita nahujaga tonggo sahatu si sotung meila dongaku samarga aka pamuruoko alana buido molo sala au ay buaro hamuna tu au buido gabi apuna muna au na salai gabi siga ma ditonga-tonga ni huria jadi molo tu songoni penakaning do kamu mulati godang ma marsanga matu hatate di hamu saluhut na dong aku sapunguan di hula-hulaku hobar tu husip-husip tati kini ikon tutongani bagas ni hula-hulay do hami ro permisi dohot buru muna do akabire muna pahopuna ima pungwa sobade bata ate amangate ikorodo hami tutonga-tongani punguan asa pawor hatomu hami di bagasat tangiang ima tu hula-hulaku sobade bata di tulaku pangaribuan molati godang daku hirim songoni ulina dingganna diwek kamu pabor hatok kami diulosi hamuna hami ulos herbang ulos nagajang sitorop rabu ngadi sibe sudi hinakkamma gabi lampos marohanami lau mangula di tonga-tongani kuriata manang ni dibe hami mangula hiray na magtubing ate mulo siyan aka
sian ruhu ni parmargaon. Pengo mga mulo salah. On nama berpuditok pengo ton niya mga mulo salah. Iya. Di pegawai di bawah kendali ni amang Josefen mulai amang kebersamaan tada. Jadi udah ngadok kamu di son tertatih-tatih do pelayanan on. Alaya lebu do hita kerjasama itor leo kamu saya ada stempel bonok kumanak tu dia. Jala itor husipan tad datang aku di media muna gabi mobile hita salalengon. Ulo do lagi di Pandeglang doau iko keluar surat. Amang tinggal madok. Amang ini apakah bisa pakai scan? Tabereng tatibangi moloboi lanjut. Jadi memang dang dibatasi inga anak kita. Atek behadong akan hurang. Ala memang ganupari do hita pa Jupang salalengon. Masih salpua mahita amang dah. Songoni matong pasahatamon tu aka pegawai ta tu amang Bapak Gibson dohot tu sudima nang meredi dison mangurupi di sudima ruas na 47 sektor 10 sia mai di Serang 10 sia di Maranata sia mai di Cikande nak pedangi sobe sude marhiti akadongan dulu ma huha molete hokami sudia kana ulina dengkan na pinasa nasida doho aka pungwakor nadong di nasaresoton mauliante di sudia kapabahenan muna tu hami saliling di son nang di pangujung ini pakubasion nami di dong aku parhalado nasaresot maulo saresot kita memang sahali tulugulad do hita rap pajupang jala maulo khusus di Serang ganuk minggu do hita pajupang saihu sahahod do unang sape masa hagawaro di parsermonan. Ala niaha, ala memang ay budo hita padinggaton na hurang diga sopole konggawar. Holan itu sa sitong prinsipo. Jadi mau lihat tema di sudi parhalado na sare soton dohot dia kacalo situa nami. Mau lihat tema di parhalado resort. Di sudia kadukungan muna tu hami saliling rapita mangula di son. Alalau samudu nagabi panitia nani koordinir ni amang situa ina inggulan. Molati godang kuhilala hami uli sangap ta sambut amang paditata jala las rohanami borhat sian huriaon. Martabataba matong dihamu gogo dohot bisuk makubasi huriata. Di dongaku pangulan nagok tiki molate godang di kebersamaan nanti rap dohot di keluarga songon natadokoni ai sada do hakabipi nuaing au padita resort di son suatu saat bodoh hamu padita resort tua fungsional muna yan ang lusi kan bisa aja kan suatu ketika inang pendeta resort saya fungsional bisa inang jadi pareses saya masih fungsional sudi deh songon ido marsode itu teh abang ido kan ya iya jadi mau lihat di dukungan muna saluhutna mau lihat di seksi na adong di huriaon sikola minggu remaja na posobulung ama ina lansia aletar lumubima seksi paropuan na tulu huria na mendukung sudiaka pangaradion narikotu ulau tahun nak pedang di sobe pimpinat tamang preses tongma pinasahat melati gudang tunasida saluhutna di multimedia ya terima kasih di bawah koordinirnya amang situa Marco Manurung tetaplah mengudara melalui pelayanan multimedia kita akamanginang hu usaha kami pe dohot keluarga kalau bisa bang Selasa atau hari Rabu lah kami meninggalkan rumah dinas
paling lambat ya Bang ya, Selasa atau Rabu paling lambat kami meninggalkan rumah dinas. Dan segala fasilitas perlahan-lahan sampai di hari Rabu paling lambat hupasahat kami ma tu huriaon nial liling dupi hami tanggal lalu perencana borhat kami tu Surabaya jala merhite-hite ruasna burju amang huta barat tinang burhuta soit nungadong di paradina sida udung-udung inganan nami inganan ni keluarga sahatuna bukas kami siat-tonga-tonga ni luat Serangon molate siala haburju muna saluhutna amak tubing adong ngupena sohudok ko namang alaun nama berpudi iya jadi tutuna di tanggal 15 Oktober ikon tapatu pada ulau di son mengcover gudang akan narikot ala memang ido sipata ikon tahamola teho saya di batu butuhani do di hita molo sadaro hatta teh kamak perhala do resort do akalon ni huria di tonga-tonga ni ragami hamaolon tubuh mapikirat tikini tabay malam kasih peduli resort asabui sikop si pakeon ni hurion hape tong dak sikop jala moleate ma di amang hutapea amang gultom do disidi panitia malam kasih peduli resort bui ulau tau sir-sir sahatuson dak pola terbebani akka huria ay somal na ido kan asalo kebutuhan di resort begitu huria alai ala hamido maboto buas keadaan nikas ni Cikande keadaan nikas ni Maranata keadaan nikas Serang alai ala kerjasama ni panitia malam kasih peduli resort bui borhat tami denggar rapo padita budinggad di paborhat tami jalata tomu-tomu padita tadison bui tabanaka perlahan-lahan tanggung jawab ta tu sopo marpikir na parpudi nama au dakku boto mak tubing alay dok kamuna tu au adok kape panitia serep merhubah sinate jadi bang izin bang saya nggak tahu ini jujur bang saya nggak tahu ini alay dok nasida nak kaning adong ko hami manang piga-piga halak sia serep mirohanami marhubah sinan nasida berarti seksi ni panitia na resmi ommai jala biasa anak karena so resmi do si pata ulu lebih luar biasa mulai tema dihamuakan nama bain idei sienas nirohatta masaluhuna tapatupai inama maktubing inama teh oh iya tabudo adong ko amang tubing na burjupay ngoton abang dohot kakak natwari nga hudok pasti gudangan non na mga rasahiho dungi berek ko aka nahu tinggalhon kenapa begini imana huboto bang jadi akan nahurang dinggani pauli abang mabang dah pasroh aku tu abang saya kagum dengan abang dari dulu aku belum kenal abang di media sosial saya sudah kenal abang aja nggak lihat bahwa aku mengagumi abang Erwin Marbun itu dari dulu saya sudah tahu seperti apa terima kasih untuk abang jaladak kuboto puasa abang mengucap tahu sianon ada sesuatu misteri yang mau dinyatakan oleh Tuhan dan di sobiaka bapak tado akai boto tonak kaning akan buruta pas abang mau latihan roh aku tu nasi dah bang dah oke bang izinkan aku untuk beberapa hari masih di sini bang sebelum saya angkat barang inama saluhutna amak tubinga teh jadi asa songon melatih dia bang dok diakang dan juga anak paromain songo kata situ tu amat dok nauk 10 itu cuma di 10 lalu hata nauli tangiang pasu-pasu tupak doho nasubui hupan jojor nauk pinasaha muna tu hami sa keluarga di partikianon huapu hami mai hot martonga di jabu ima hata sia kami napurat tano-tano rangging masih ranggongan badata pada udau ala yang gotot dita toktong masih gonggoman horas ma di hami na borhat horas mana kamu natinggal di son Tuhan tama nama masu-masu ina mamang
hudul mah lamun. Mulai tema di hita saluhutna mulai teh di ruas dong parhalado suaksoni nang dihamu amak padita nami amak padita BB sekian nang borhat tu HKBP kedondong Surabaya do diamang padita Marbun nahor hita di tonga-tonga ni HKBP Resort Serangon. Songoni ma acara molorong na humurang di aka acara na hubo kami di bahasa Tikyon mangido maafami siya nias ni rohanami. Jadi sonari tatutup ma acara ta di bagasan tangiang ala nakingan tohodoi di dokon inang pendeta Lucy kekuatan ni sahalak ina di tonga nama kobasi huriaun ala nima upasatay ma inang pendeta Lucy na manutup di bagasan tangiang. Ya, oke, Hamanginang, semua sudah selesai. Selayaknya kita mengucap syukur kepada Tuhan dan menutupnya dalam doa. Martangyang mahita. Moliatiale Tuhan, macai basa doho di tikion. Dileako ruas naburju. Cuaca nadenggan. Boi ojak di Huriami di Resoton amang padita Erwin Marbun dohot keluarga suasongoni hupapor hatami dohot denggan amang padita Benny Bonaniaek siagian dohot keluarga tu inganan tugas naib baru ima HKBP Resort Surabaya asi maroham pasu-pasu manasida, lehon haguguon, hasehaton, habisukon, mangulahon sude akatohonan nasida, di huria naong di pasato aliamang, alani margogo manasida dohot keluarga, mace uli sude hata naong di pasahat tu nasida, asi maroham pasu-pasu manang ruasmi, napasahaton hata na denggan soang-songoni akka si bahenon di bagasan lasni roha di jalo amang keluarga amang padita siagian dot keluarga tabay mapasu-pasumi Tuhan tu sude ruasmu na adong di Resort Serangon Tuhan di Tikion hupasiduk kami maacaraon asi maroham dongani hami tiki mulak be hami tu inganan bagas nami be asa di bagasan las ni roha hujalo hami pasu-pasumi di tonga-tonga ni bagas nami be tarlumobi di tiki peak kami anon di podoman nami boy hami macalo pasu-pasumi di manugot nyari soang-songoni di keluarga amang padita Erwin Marbun dohot amang padita Benny Bonaniaek siagian asi maroham macelo jado panitia mempersiapkan sude acaraon asi maroham paso-paso nasida jala sumuang magogo nasida Tuhan ala mangula nasida di bagasan serep ni roha asi maroham di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Dot holong ni rohani de bata ama. Dot parsauran ni tot di parbadia ma. Nama masu-masu hita saluhutna. Amen. Mau lihat tema di ini. You have left me.
I keep telling myself